Iyẹ la, yọ na bọ mwẹ ni gualọ vbe mu rre. Otọ ne ọ gualọ esagiẹn. Wa gbe ukogbe ni nẹ. Esagiẹn ni ọ ye gualọ. Mẹ ne ọ lele atẹn mwẹ. A i fi ẹvbo rriẹ. Vbene I da ya ye. Ne u miẹn mwẹ ke mẹ ke ọmọ yi baba. Okuo ku mwẹ dee baba, I na bu wẹ a dee. Rhunmwuda vbe imina ne I wa mina, I ka gbe ọmọ na, ọkpa ne I wa mwẹ na. Baba, ọ ya mwẹ rhulẹ a dee. Na wo wo, miẹn mwẹ yi ke mẹ ke ọmọ baba. Ọ ya mwẹ sẹ gua wẹ ba. Izobo gbada. Do okhuo. Wa bọtẹ, wa bọtẹ vbe yera vbe ya. I gha mudia nuẹn rhunmwuda emwi ọkpa. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te o, e o. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te o, e o. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te. Vbe u wa miẹn, a gualọ vbe owa mwẹ. Eni gualọ owa wẹ. Mẹ ma kaka mu wẹ vbe dọ wẹ ni rhie egbe miẹn wẹ, u fi owẹ, owẹ eva nọ ma, owẹ eva nọ ma ma na, ne u fi la otọ ni, mẹ ma kaka mu wẹ vbe dọ. Otọ nọ ni hin, ma uwẹ gbajọ ẹki otọ ni gbe a. Ọdafẹn uwẹ ọ khian otọ ni mẹ, ẹ uwẹ ọ khian otọ mẹ. Ha? Ọdafẹn mẹ, ọ khian otọ ni wẹ. Ọ khian otọ mẹ. Imẹ kini wa wẹ gbadọ ne egbe. Ọ ma kan mẹ ne egbe ba lọ yeye. Sokpan ọkpa nọ, I ma rẹn ne I ghi miẹn wẹ vbe otọ ni yeye. I ma rẹn ne I ghi miẹn otọ ni ka tama vbe dọ. Ọ mwẹ emwi ne u gualọ vbe uwẹ. Ẹ ke wẹ zuọ. Ha? Uwẹ ghi a mwẹ mẹ a? Ọ wa rhie ma mwẹ ghẹ we nẹ we ghẹ we. Na me you dey curse. Ọsẹ mẹ ni wa ro vbe imẹ na. Da ẹwọ ọkpa ọnii vbe ne u ni na. U wa gode, u gole la bi idun ya de, idun ya a bẹrẹ iran gha ghe wẹ. Wa miẹn. Ha? Wa miẹn. Okhọ ne u ke gbe ovbi ọkhan khọ, ma gu ẹbọn. Ẹwu obi. Samẹdẹ, egbe vbọ na wẹ a gbe kẹ? Ẹ na wẹ rhie ẹvbo na, wẹ ma rẹn mẹ a? Egbe vbọ na wẹ a gbe kẹ na, Samẹdẹ? Samẹdẹ, ya si wẹ lele otọ. Ya si ọ lele otọ. Ọ sokpan ọkpa nọ ne imẹ rẹn vbọ. I tama wẹ nẹ, wa vbe gbe fi owẹ la otọ ni. Emwi ne a ya ne ẹrinmwi, ẹrinmwi khian mwẹ. Ọni uwẹ. Wa wo ghe nọ. Igbe rhọkpa. Igbe rhọkpa. Unu je kẹkan. Idogbere de. Ii. Ọma. A ma wẹ vbe ẹvbo na. Emwi ne uwẹ fi iwu wẹ a ti wu. Ya sara mwẹ yan ye wa o. Emwi ne uwẹ gu wa ru, ya wẹ. Ne I ya wẹ. A wẹ emwi ne uwa ru. Emwi ne ọ rre uwẹ koko du na, mẹ ne egbe balọ, mẹ a miẹn koko mẹ ọ vẹ, ya i vẹ, I rhie ne a sa vbe otọ ne iran rrie. Iran ghe ne u ta lọghọ ugbe ni rhọkpa. Igbe rhọkpa. Ugbe isan. Ọvbokhan mwẹ emwi ne ọ ye egbe kọ ẹgbe uko gie uwu. A rre egbe, a miẹn arọ nẹ, a rẹn eke ne u ke sila. Ẹghẹ ne u ya yan wọ ọmwa ne imẹ vbe gu, egbe a vbe wọ wẹ. Ẹwu obi ne ọ ma ma. Ọni mẹ. Danmwẹ egbe. Ẹvbo ne u ya rre vbe na, erha ya kpa. I wa rre egbe. Ẹgbẹ a dee. A rre egbe. Ẹkẹkẹrẹ. Ijiri. Mẹ ọsọ mẹ ni wa mu rre ovbiẹ. A rre egbe gba nọ wẹ o. Ijiri. Wa lẹgian, wa lẹgian, wa lẹgian, wa lẹgian, wa lẹgian. Ẹ la wa na o. Ya la o. Vbene wa lẹgian, wa lẹgian sẹ, lẹgbẹ yi, wa lẹgian. Ugu mẹ wa mẹ rhie ukpo ye otọ, wa na, mọ kpa ka rre owa na, mọ kpa rre owa na. Eh? Ulẹ agbe yi, ulẹ agbe yi sọkẹn. Mẹ ya ku wẹ guan, wẹ sẹ vbe yi mẹ bọ sọkẹn. Mẹ. Go, ẹ mẹ wa ta na. Kemwi kemwi ya ni rhirhi ọvbo owa na, obọ wẹ na rhie ọvbo biẹ. Ẹ, imẹ kemwi, imẹ kemwi. Wa lẹgian, ulẹ agbe yi, wa lẹgian. Wẹ ko da na de tuma bẹghe mẹ ghi la owa ni. Sọkẹn wẹ. Wọ gu mẹ wẹ sọkẹn. Wẹ la owa na de tuma bẹghe de ti mẹ ma lele uwẹ. Ẹ la wa sọkẹn. Ti mẹ khian la owa na. Owa erha mwẹ na hin na. Owa erha mwẹ na, imẹ kemwi. Mẹ. Isọkẹn. Wa sunu. Mẹ sọkẹn, mẹ a gbọn wa sẹ vbe yi mẹ bọ sọkẹn. Sọkẹn. Nọ da fo wẹ, nọ miẹn nọ. Wẹ, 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 wẹ. Wẹ hu na yi, de mo sẹ sọ ni mẹ wẹ na. Ẹ wọ ye ike. Ẹ wọ ye ike. Wẹ hu. Ẹ mẹ nọ wẹ, wẹ nọ wẹ. Wẹ nọ wẹ. Wẹ nọ wẹ. Ghe ibala mu ẹ, sẹsi mama ẹ nọ, ghe ibala mu ẹ, mẹ wẹ gugu gu mẹ. Ulẹ, wa, wa, ulẹ, wa, ulẹ, ulẹ, wa, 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 mi. Wẹ ghe wọ kana, wọ, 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 wọ. Uwẹ. Wọ bọ uwẹ. Ẹ, ọ, nọ, mọ, mọ, ẹ, mọ, mọ. Ọ wẹ ma hian. Ẹ, ẹ, ma wẹ. Mọ, mọ, ẹ, mọ, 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 na yan. Wọ kpokpo bọ wẹ, wọ kpokpo nẹ. Wa, wa, eva, wa, la, wa, wa, la. Ti mẹ hian la o. Wẹ mọ kpokpo. Wẹ ko da o, ẹ, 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 wẹ ko da o. Si ẹ, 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 wẹ ko da o. Ti mẹ hian la o. Wẹ ma. Jese mi ẹ, wẹ mọ. Jese mi ẹ, ti hian la. Je, je, je. Iye, ya wẹ ne I gbe eto na, eto na wa kan mwẹ, ya gbe kua. Gbe, gbe, mudia, mudia ni ẹko mọ, mudia. Ugbẹ, wẹ enu ẹvbo ne ọ gbọ ve to wẹ na vbe na. Ẹko wẹ ẹ, a shi. Ya, eto kan gbe. Ya wẹ I do gbo iyọ, wa kan mwẹ. Kọ. Kọ. Ọdiọn. Wẹ sunu iwẹ ẹghẹ sukua ro yan ru. Ovbi ọkan na nọ. Ighẹ ne ovbi ọmwa ma ni ighẹ ota. Ota. I wa khian mwẹ dee, I ma gọ ota guan o. Mẹ wa bẹghe ota, ota wa suẹn. Ọ wa rhie emwa na so, ọdiọn, ọdiọn were, ọdiọn, ẹko fi kpọ, ọdiọn, ne unu ọkhua. Ọvọ nọ, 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 wa tobọ mẹ. Ẹdẹ ni a mu ẹ. Mẹ wa khian. Iye wẹ gu giẹ, ọ wẹ ota ro vbe irẹn wẹ na giẹ. Ọna ma sẹ na giẹ yi mwẹ. Ọ sẹ na giẹ yi. Wẹ la ọdiọn ma ka vbe wọ. Ẹ? Wẹ ma ka wọ ọvbokhan wẹ, wẹ ma wẹ ne ọ sọ na. Ọdiọn, la mwẹ. Ghẹ gbe lahọ, I tama wẹ nẹ la mwẹ, ghẹ gbe, ghẹ gbe mwẹ lahọ, ghẹ gbe. Mẹ, mẹ lẹ kun ta ke gbe mwẹ na na. Iye. Ovbi amimi, ovbi amimi na mẹ ma ka mwẹ. Ọ mu okpia, okpia ro vbiẹ, uwẹ nẹ gbe. Ọni sẹ, wẹ ma ka vbe wọ ọvbokhan. I tama wẹ nẹ, ghẹ gbe mwẹ, I tama wẹ nẹ. I tama wẹ nẹ, I tama wẹ nẹ, I tama wẹ nẹ. I gualọ okhuo iya vbe egbe, ghẹ gbe, uwẹ vbene I jeje vbe ẹvbo na, wẹ a suọ gẹga ye ọtuẹn ẹre, u ma he gu ẹre guan. Iye, iye, enokhuo a ru rrọọ orhiọn. Te imẹ ovbi amimi ni tie ẹbọ na, vbene a ya tie ẹbọ ne ọdiọn. Emwi ne u ya guan sẹ. Ọni sẹ, emwi ne u ya guan sẹ, ọni sẹ. Iwẹ ne uwa ru ẹwaẹn. Mẹ a yan lahọ, ota. Wa jẹ vbe I ka khama wẹ. Ọ gha vbe a mu mwẹ tila. Ọ ma fu gbe, ẹ ọ zuọ. Ota ne ovbi amimi. Ọ miẹn ọtẹn mwẹ ne ọ tie ẹbọ nẹ. Ọni sẹ. Ẹhẹn, kọ. Ota, ota, lare. Lare. Ota. Wẹ ne ovbi amimi na mẹ ma ka vbe. Da wẹ rẹ ẹtin unu mwẹ ne u ya tie ẹbọ ne ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. Sister, I ma tie ẹbọ nẹ, I ma tie ẹbọ nẹ, I ma wẹ emwi rhọkpa, yo gha tie ẹbọ mẹ, mẹ vbe a nọ ẹre wẹ, vbe ọ khin, vbe ọ khin, ọ ma gu mwẹ guan, sister, I ma tie ẹbọ nẹ. I ma tie ẹbọ nẹ, typewriter. U ma tie ẹbọ ne ọtẹn mwẹ ne ọdiọn, ọ i mu oghe yan wọ unu. Eh? I nọ wọ ta? Eh? I ma rẹn o, I ma rẹn. U ma tie ẹbọ ne ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. Ọ ma, I gha miẹn ọtẹn mwẹ ya nọ ẹn, do gele tie ẹbọ nẹ. Ọ na hama ru tie ẹbọ ni, wa miẹn nian wẹ ẹre. Ah ah, ọ na huẹn emwi yi. Sister, ka ya nọ ẹn nẹ, because I ma tie ẹbọ nẹ. Gu wẹ nọ guan. Wẹ titi gbe mwẹ ne ota, u sẹtin gbe mwẹ, mẹ mu ọdọ ma ru wẹ, akpa bobo, ọkọ ti gbọ, vbe emwi ne ọmọ ye. Ẹghẹ ne iran ya biẹ ọse ne iran ya mu igbiga yi. Ota! Mẹ wẹ rre ovbiẹ. Ọzuọ. Uwẹ ekhue dẹ muẹn, ekhue muẹn, ekhue dẹ muẹn. I mu a wẹ, ne I tama wẹ, I mu a wẹ. Ota! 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 Mudia hẹ! Mudia hẹ! Ota! Mudia hẹ! Ovbuẹ ne ọ ma plaster, ovbuẹ ne ọ ma suki, ovbuẹ ma mu oriri ma gbe kuọ, ọ na tie ẹbọ mẹ, ẹ o, a ma biẹ sẹrriọ, a ma biẹ ovbuẹ sẹrriọ. Ọ na tie ẹbọ nuẹn, rhunmwuda tie ẹbọ nuẹn, wẹ na wẹ ya do gbe ginna owa. Ọ ma tie ẹbọ nọ mwa, a ya bu ẹna ni biẹ ọre na do talọ ma ẹvbo owa. Ẹ wẹ wa na do, wa wa do gbe ọmọ vbe mẹ, wa wa do gbe ginna owa. A biẹ ọdọ bọ na biẹ ọ na tọ na mọgu. Ẹ, uwẹ mianmian, mọ egbe ma lọ, ovbi ẹgbẹ ka, ẹ wẹ a gbe ka. Lẹ ọgbọgbọ, silẹ ghe otọ, ọ bun gbe tian o. Iran wẹ 7 months ya biẹ, vbọzẹ ọmọ na train nẹ, gẹdẹ wẹ ko hama, I gha miẹn ọmọ ni vbo, I gha miẹn vbo, ya izẹ gbẹfo, I gọ họhọ ya nọ na mẹ yọ nu. Udo nọ mẹ, I hama wẹ. Ẹvbo, wa vbe do da vbe ra nian, a zẹkpẹ wa vbe gbe ba lọ vbe suẹn. Iran vbe gbe ka na gbe ka nian. Vbọkhan, wẹ a gbe ka mẹ, mẹ ne gbe ba lọ. Ikian na da vbe rre ẹjọ wa. Ya lu wa. Ida ili ba na wa yo ko wa ladian. Ẹyan alẹ, ọgbẹ yan alẹ. Wẹ a ho amu wẹ, wẹ yo bọ ka mọmọ. Ki mẹ ku wẹ nọ dia vbọ na ya. A miẹn. Ẹ, ne gbe ba lọ. Ibiẹka gua ku. Ẹfe. Ẹfe. Vbọ sunu na, ah, Ẹfe, Ẹfe, Ẹfe. Vbọ sunu na? Ẹfe, vbọ sunu? Ẹfe, wẹ vbọ sunu? Ẹ o, uhunmwu ne imẹ gie ọe ne ovbi Adesi, u yo rre nẹ. Di unu khin? Uhunmwu ne imẹ gie ọe ne ovbi Adesi, Ẹfe o, u yo rre nẹ. Ijo. Ita ni ijo. U yo. Ijo. U yo. Ijo. Ah, mọ kpa rre owa na, mọ kpa rre owa na. Ẹ wẹ ọkpa rre owa, inu wa rre owa na. Ọkpẹ ne imẹ kevbe wu wẹ, ẹ wẹ ọkpa rre owa na, I ma yayi wẹ mẹ ọ biẹ ọ. I ma yayi wẹ mẹ ọ biẹ ọ, Ẹfe, te ọmọ ne imẹ biẹ wẹ khin, I ra gu ẹre guan khẹke ne ọ gha rrie. I te tọkpa, u te eva yan mwẹ. Ẹfe, ma miẹn, ẹdẹ ne I miẹn kue, I na ru emwi ne egbe wua. U mianmian mwẹ, I ju ama ne Osa ye ure. Baba, I ta nẹ, ijo, I ta nẹ. Ama wẹ a khian. Ẹfe, u yo. Iye Ẹfe. Iye Ẹfe rre evba. Erha Ẹfe. Wọn wẹ guan. Erha Ẹfe. I gie owẹ unu ovbi Adesi, ọ wẹ irẹn yo. I na ye vbe tie ẹbọ, u yo rre nẹ, a wẹ irẹn yo. Ọ na ye obọ bọn vbe ọma mwẹ. Ẹhẹn, wa wẹ ni do. Emwi ne ọ khẹke ne u do. Ẹ, wẹ rre owa, u ya kha mẹ wẹ, u ma ẹmwẹ ne ọ ta sin. Wẹ ma ẹmwẹ ne Ẹfe gu mẹ guan sin. Wa wẹ ni do nẹ. Uwa i wẹ ni do ru vbọ. Erhunmwuda vbe imẹ do khama uwẹ emwi ne odẹ wẹ, ẹhiẹn eha mwẹ, I na wẹ ne Ẹfe sa mẹ mẹ. Uwu mwẹ oke vbe owa, ghẹ ọmwa ne owẹ khia rre owa, owẹ khia vbe ima na tobọ mwẹ ya sa. A vbe gbe, wa i wẹ ni do ru na. Ne imẹ je vbe egbe Ẹfe vbe owa na ke do a dee, a wẹ sẹ. Mẹ ma rẹn ne u ye, eni mẹ tama uwẹ na, eke ne u ke mu ọmọ na rre, wẹ ne u mu werriegbe. Rhunmwuda ọtiọnrẹn ne kherhe ne okhuo, ẹ ye vberriọ. Ọmwa ne u rẹn vbe ubiẹ Ẹfe na, vbene ọ ye na, u mu giẹ. Ẹ wọ ira. Ọni mẹ vbe gualọ vbe ọ ke do a dee. Ugbẹn ma ghi miẹn ighẹ uwẹ ọ biẹ ọe, ẹ wẹ mẹ biẹ ọe na. Ọ ke gbe wẹ biẹ ọe na. Ọ ke gbe wẹ biẹ ọe. Ẹ biẹ ọe na. U mu giẹ nia. Ẹhẹn. Ugbẹn vbe ghi ọwọ biẹ, ọwọ na mwẹ ẹko ne iran biẹ. Wẹ gu mu mẹ mu ẹko gha rrie ẹgodo ọkaegbe wẹ ne iran fẹ ẹbọ, ẹko ne u ma yan, ọ wa ya fẹ ẹbọ. Ugbẹn vbe uwẹ ghi yan ọkaegbe vbe ọ yan. Iyẹfẹ. Wẹ mẹ wẹ wẹ gbe sẹ mẹ. U ya khuẹ yan irẹn ra? U ya khuẹ mu yan ọmọ na, wa mu werriegbe. Wa mu ọmọ na werriegbe, wa mu arrie. Ugbẹn vbe miẹn ẹgodo ọkaegbe uwẹ mẹ na sa mẹ ẹgbẹ din mẹ a khuẹ yan, uwẹ mu mẹ arrie evba. Wẹ ọkaegbe, ọkaegbe ọ ya wẹ fẹ ẹbọ. Ọ gha tobọ ke moto evba ni bọ wẹ, that is my son, that is my son. Vbene uwa vbe ye, erriọ ẹfe wa vbe ye. Erha uvbi a ye vbe egbe ọvbokhan. Awa. Esagiẹn vbe ọ guẹ, uyinmwẹ vbe ọ guẹ, emwi ne u guẹ guẹ. I wa họn ẹmwẹ ne erha mwẹ vbe iye mẹ. U gha họn. I okhuo, ọ viẹn ye ọmọ. Wẹ ke oke momo na rre, wẹ u vbe emwi ne uwa ku ya mu ẹkpa ẹvbo ọsẹ. Ẹmwata. Ọ gha vẹ ne ima, Iyẹfe, ya gbe emwi kuọ wẹ. Ibiẹ nuẹn nẹ, ibiẹ nuẹn nẹ, okhuo nọ, uyinmwẹ vbe ọ guẹ. U gha wegbe ta, erha mwẹ ma biẹ unu gọ, uwẹ wẹ mẹ. Ẹ mu mu mẹ biẹ nuẹn. Emwi da u khian, emwi da wẹ biẹ. Ẹ vbe biẹ, emwi da ra vbe khin. Wẹ. Ighe wẹ, ẹghẹ a sẹ ban, a rẹn kene uke kọla. Vbe ọ sunu? Ẹ o, uwẹ, wa kha wẹ, u ma emwi ne ọ sunu vbe owa na. Baba. Ẹ ma vbe fe nọ. Baba. De u ma emwi ne ọ sunu ma vbe fe nọ. Ẹdẹgbe, dẹgbe, vbe emwi ne ẹvbo na wa kpọlọ sẹ, a nọ, ẹfe vberriọ nọ, a nọ, ẹfe vberriọ nọ. Ọ khẹke vberriọ a? But wẹ kpọlọ winna nọ, wọ nana na. Ma kẹkẹ ne a van nọ. Ọsẹ nẹ, ọsẹ. Ẹhẹn. Igiọmọ ne imẹ biẹ ọmọ ne owiẹ a dee. Ẹ yo. I sẹtin vbe van muẹn. Ọsẹ. Egbe ne u van nọ na na, iran ne ọ gberra kẹkẹ ne ọ dee a guẹ iran wẹ ẹhẹn iran vbe suẹn. Ọ ma kẹkẹ vberriọ baba, ọsẹ, ẹ i talọ. Iran mẹ gbe nẹ. Ama, ihọn. Ihọn. Ẹ o, ẹ o, ẹ tu wẹ fẹko gu mẹ guan khuẹrhẹkhuẹrhẹ na ni. Vbe ọ ghẹ fia na lugha ẹ? Ha? I wa, ọmọ ne imẹ biẹ, I tie ẹre gie ohu. Ọ wa va yan mwẹ ko. Ọ khẹke vberriọ a? Ọ ma khẹke. I wa gui ẹzọ wẹ ọse mwẹ. Deghẹ emwi rhọkpa. Wẹ wa ya rọnmwẹ ọdọ wẹ, mẹ degbe vbene emwi mẹ, erriọ, erriọ ima te kha. Ọse mwẹ, ọnii nọ a, ẹ gia gu ẹzọ yi, wẹ ma emwi hia, ne ọ ke iran ma gia bẹghe ne ọ ke odọ. Erriọ nọ, wẹ emwi ne emwi ya ye. Ọvbokhan mwẹ ọtẹn ne emwi ya ye vbe dia. Owẹ na sẹ. Ọdọ ni ya vbe ye. Ọ. Avbe kpọnmwẹ Osa. Ọtẹn, mẹ a, ọtẹn na wẹ ya sẹ ẹmwẹ vbe odọ ni. Ọ ma na ẹmwẹ. Wa gha rhie ibota vba ni o. Kọ. Dọmọ na ẹmwẹ, u rere o. Àwọn mi na ghi ma. Yo. Iye mwẹ, a i si amwa tie amwa. Vberriọ, iran wa tian ẹvbo da wẹ ne ọ rẹn wẹ, imẹ vbene iran ya gie, ọ ma mẹ gbe. Ọdafẹn mwẹ na. Ọ ye na mẹ wẹ Osanobua ko iso ma rhunmwuda mwẹ ra dee. Yi, ẹ gi khian ti ma mwẹ. Ẹ gi emwi rhọkpa de kan mwẹ. Ọ wa, de ọ ghi na wa dada mwẹ mu khian, ọ gha dada mwẹ. Sẹ ne ọ vbe wọ wẹ ne ọ vbe wọ ọghomwẹ mẹ o. Isẹ o. Nọkpa na i ta, emwa dan iran miẹn obọ ya la wẹ kpe uwa. Ah, Osanobua kue. Emwa dan miẹn obọ ya zagha ima. Osanobua kue, Jesu wa vbe dan. Vbene wa ma mẹ na, ne wa ma mẹ khian vberriọ ni. Atọghi mẹ avbe a je vberriọ. Osanobua wa vbe ghẹ vbe sẹ vberriọ, mẹ rhie khama a je. Ẹ wọrri, Osanobua ne ọ wọ ọghomwẹ iran vbe wọ guẹ. Isẹ o, isẹ. Ẹ ma ladian ladian ya ije gbe vbe na. Ovbi odẹ na ọ mobọ la ye owa. I gha mu ẹvbo na, I na zẹ gbe fo. Ọmọ na wọ mi ne ọ wu vbe odẹ. Ọ ya khama iye ne ọ ma ma ni ne ọ do gbe mwẹ vbe owa. Iran wọrriẹ vbe agbọn. Ọmwa ma mu mwẹ họn, iran tie ebo vbene imẹ vbe gba sẹ vbe ẹvbo na. Hey, I deghẹ wẹ nẹ. U gẹdẹgbe, I deghẹ wẹ nẹ. Okay, tu e mudia kẹ mẹ ke na gbe mwẹ. U sẹtin, u sẹtin. Uwẹ na sẹlẹ, uwẹ kpọlọ gbe. Uwẹ nọ kevbe ẹna ẹdẹ ne ya gbe, ẹdẹ ne ya gbe. Ya gbe nẹ si. Ye ne ọmọ ye. Ye ne ọmọ ye, ghe ọmọ. U ye tie ebo mẹ. Ovbi ọhan na, ọmwa ma muẹn. Ẹ? Iran muẹn ke. otọ ni. Wa ya ru otọ ni. Wa miẹn. Ma kẹ wẹ wẹ la otọ ni. Otọ nọ ni hin. Unu otọ nọ ni hin. U ma otọ ni wa vbe ọdafẹn na ya mu ugbo. Ẹmwẹ otọ gbe uwẹ. Ọ khian gbe uwa vbe ọdafẹn. Ẹzọ otọ khian gbe uwẹ. Ọ khian gbe uwa vbe ọdafẹn. Ọ khian gbe uwẹ. Ẹzọ otọ khian gbe uwẹ. Ẹmwẹ otọ khian gbe uwẹ. Ẹmwẹ otọ khian gbe uwẹ. Ẹmwẹ otọ khian gbe uwẹ. Uwẹ. I na gu ẹmwẹ otọ na. Mẹ wẹ nọ. Mẹ wẹ nọ. Ọmọ tama wẹ. Ọmọ tama wẹ. Jesus, imọto gẹdẹ vbe kẹkẹ na. I khian piọn wẹ. I khian piọn wẹ. I khian piọn wẹ. Aragbe. I khian piọn wẹ. Babala. Bọsọ nọ na. Si ẹ, ya gbe wa. Okay, wẹ di. Kẹkẹ na bẹ. Kẹkẹ na bẹ. Ọ guọghọ wẹ. Iji, iji mi. Uwẹ di mẹ yi. Uwẹ di mẹ yi. Uwẹ di mẹ yi. Uwẹ di mẹ yi. Si ẹ, madam, wẹ vbe tua gbe tẹn mwẹ. Uwẹ di mẹ yi. Wẹ. Wẹ. Kẹkẹ na bẹ na. Kẹkẹ na bẹ. Wa guọghọ. Ọmọ du ẹ fua. Madam, si ẹ. Ọnise, ọnise. Baba dọmọ. Ẹ, ọtẹn mwẹ wo. I wa do do. Wẹsi, wẹsi. Gu mwẹ lagha ni. Ah! Ọna gha yọn ye, ọna gha yọn ye. Tẹ mwẹ. Rhunmwuda ọvbokhan na wẹ, ẹ na rre. Rhunmwuda ọvbokhan na rre. Gbe ne ọvbokhan o. Wa gbe ne ọvbokhan. Ọ khian fibọ, fibọ ye ọmọ nu o. Kẹ o na kpa gun, o ghi miẹn do, do khama wẹ, ẹvbo otọ ni. Ọ na mu ne o ghi miẹn ba ẹvbo otọ. Ọ ni ma vbe da mwẹ. Ọ na vbe kpa ya, o na kpa ya, o ghi miẹn kpina odẹ ki. Mẹ uwẹ ẹse wẹ otọ na khan na wẹ, mẹ oyan otọ ni wẹ, u ya mu mi obọ mwẹ. Otọ ni gbe yi. Uwẹ mẹ nọ. Ohan guan o. Ah, ẹyẹ iwẹ vberriọ. Ẹmwata nọ. Bu nẹ o. La wo wo. Imẹ hia imẹ a. Bu nẹ o. Ọ dẹgbe sunu ya, ya wẹ ni gbe wa o. Imẹ hia ye. I ma vbe na, ma vbe tama mwẹ vbe owa nọ sẹ owa. U ya gbu nẹ o, ẹ wa rre, ẹ wa rre, baba. Baba. Ẹ baba wọn. Iyoghodua. Vbe ọ ghe mwẹ ẹmwata, ẹse, ẹ ru mwẹ. Ẹ ya mwẹ khian oghian, igho rhie mẹ ghẹ ni, I ma te ya sa werriegbe. Otọ ni, I na si ẹre nẹ. Otọ ya kpọ nẹ, ọ ya mu igbo. Ọvbokhan mwẹ si otọ na, I yo ta wẹ irẹn si ẹre, I ma emwi ne ọ wan mẹ yan vbe okhuo na, I ma emwi ne ọ rẹn. Mẹ a guan vbe owa, ẹ ghi rhie mwẹ ne ọ ta. Ha? Ẹ ya mwẹ khian oghian wo, ẹ ya mwẹ khian oghian gbe mwẹ. Ha? Si otọ ẹre ne u gie mu a khian. Eyan ni zẹ ebo wẹ, you cannot eat your cake and have it back. Ọ ghi mẹ na khian vbe. I yo ta na ya, I ye iran bun de bun vbe egbe. Vbene ọ ye ku ẹkẹ na, erriọ emwi ye ku ẹkẹ. Wa gha bi ne uwa gha ghọghọ, wa gha suẹn, rhunmwuda emwi hia ni gualọ ẹre, e ya ba mẹ vbene I gualọ ẹre. Vbene I ho nene na vbe ọ gha ye, emwi hia gha rre ọmọkpọ vberriọ. Isagiẹn, ẹwẹ ọkpọlọ gualọ, emwi hia ni gualọ ya vbe kẹkẹ na, e ya sẹ ọmọkpọ nẹ. Wa ghi gha ku, wa gha gbe ne uwa gha si wan, rhunmwuda ẹdẹ nẹ uki nọkhua ẹre nọ ru. Wa gha gbe ne uwa gha si wan, rhunmwuda uki na gha khian tuẹ. Ẹwẹ ọkpọlọ gualọ. Wa siẹ ne ẹdẹ na rre emwa vbe ẹdẹ nẹ. A, I ma wẹ ẹdẹ nẹ na, a diguẹ ọnrẹn ne ọ ma na rhie iko. Ima o. Vbọsiẹ ne ọ ma na rhie iko vbe ẹdẹ nẹ. Uwu uwẹ ne u bu ẹre, u ya nọ ẹn, vbọsiẹ ne ọ ma na rhie iko vbe ẹdẹ nẹ. Ọ gha gbe ne uwa gha si wọ, rhunmwuda ogie na gha khian gbe. Gbe balọ ne ọ sẹ mwẹ. Wa ghi ye, eh? I rre owa. Vbọ sunu? Ẹ, rhunmwuda ne ọ rhie mwẹ ye owa nẹ. Ma wẹ I wa la owa nẹ, ọ wa khian oghian mwẹ kọ. Ẹ i gue ne I ghi ladian. Ọnii ọdọ bibi. Ọ wa khian kọ lele oghian. Ee, u miẹn amwẹ ne iran mu rre vbe ẹre na. Te ọ ye yẹnyẹnyẹn. Eu, iwulu. Gbe ọta yọ mwẹ ọ. U miẹn emwi ne ọ la ẹbọ. Ira mwẹ iwulu. Ẹ, sokpan, I ye vberriọ wẹ kẹ wẹ. U ma rẹn mwẹ? Ọna ya tẹ mwẹ wẹ, wẹ te sẹ mwẹ a ye da mwẹ. Sokpan emwi ne u ru ẹ ye mwẹ o. U miẹn ọvbokhan kherhe, u miẹn ọgba agbọn. Wẹ vbiẹ. Ivọ sẹ wan ne mẹ. I wa vbiẹ vbiẹ nẹ, wa do wu. Abi egbe mọ gun egbe ra, igba ne ebu ebu. Wọ́n pọ̀ wá do tún táwọn náà wá ẹ̀kọ́ wá do ha. Zero. Ẹdẹ a wa mu ne ọ wa khian okhian wẹ, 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 italọ, ẹ wa de gbe italọ. Ẹ ne iran wa wo khin ne ọ gba agbọn mẹ. Hẹn? Ghi Osanobua mwẹ. Iran ghi a fi ẹre vbe tota, okhian ne u khian vbe owa na ghẹghẹghẹ. Awolighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te o, e o. Awolighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te. Awolighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te o, e o. Awolighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo. Kọye, kọye, kọye. Wa ko yọ, e ma gbọn, emọ na sẹ uki biẹ, iye uwa ni, ọ biẹ uwa gbe, ghẹ. Ya wa dẹ vbe uwa ẹko ya wa rhiẹnrhiẹn. Ọ wa sẹ to dan koko, wa vbe na koko. Na wa fi obọ werriẹ. Uyinmwẹ ne ọ ma ne uwa wa yin ni. Wa wa ya yin. Ko yọ. Isẹ, eke ne ijuẹ na khian emwi nodẹ. Ọ ma rre evba. Okay, nodẹ. Te ọ gha rrie ọse ọre, ovbi ẹre na wu, so te ọ ya tuẹ. Ko yọ. U ma mẹ to wẹ. Wẹ na wẹ wa gbalẹ okuku yẹn kẹ. Kọ, wa tuẹ mẹ o. Wa kọ. Ima na gbọn uwa, ẹdẹlẹ na kpa, a te tabọ mwẹ, eve eva ghi si. Emwi ne ọ ma wa te khin ne emwi biẹ uwa, ẹdẹlẹ na kpa, ọmọ ne ọ yin ọ wa khian gha khin. Vbene ọ ta ẹre, ọ khian gha ye. Laide, ne ọ ya deba mwẹ, wa khin mẹ, mẹ vbe khua. Na wẹ, orhiọn rhi wu. Uwẹ sua. Uwẹ sua. Eo, eo, Larry. Uwẹ sua. Mẹ sua. Wẹ miẹn wẹ, mẹ ne fine girl. Imudia. Wa ye do azu ọmwa na. Ọmọ bleaching. Mama, I dey dig ẹsẹ. Wa ye fe no ma wo. Wa rẹ bẹ. Ah, ya fi wọ bi ọghọ. Wa ghe ri gẹ no ma biẹ. Iye ro mi wẹ, iye ro mi wẹ. Baba! Iye! Baba! Ade! Ade, di ma gbuẹ! Ade! Usuo! Ẹni ka ino ma gbuo! Mẹ kẹ mẹ ko fẹ na o! Mẹ na de ya mẹ! Jakpa no sẹ ya. Wa lọri o! Wẹ mi nu, wẹ mi nu, na kpa emwa rre. Ao wẹ. Awa, wẹ wa kpa, u wa si mẹ a ye dian. Hàn? Ẹrriọ. Hàn? Ọrọ ọtẹn mwẹ gbe wọ mwẹ. Kọ. Wa ma ni vbe ladian vbe do miẹn emwi ne I vbe ta. Ẹni. Ọtẹn mwẹ, emwi ne I rre ba. Ọse mwẹ go titi na ye owa ẹban, ne ọ gha khama mwẹ ban wẹ a wu irẹn. Wẹ wẹ ne irẹn gbe ẹgi khian dekan irẹn. Ena Osanobua vbe rhie, ena Osanobua vbe rhie egbe ọdọ ni mẹ. Yo, Osanobua ne ọ wọ ọghẹ, ọ gha vbe wọ ọghe ima. Osanobua ne ọ wọ ọghe otiti, ọ wọ ọghe ima, a ghi vbe mwẹ ya vuọn owa. Ẹghẹ ya tuti ẹre, asọn gha gbọdọ. Erhunmwu ma khian gha na. Osanobua ma gui na. Ẹ nọ o. Ẹghẹ vbe ruẹ, Osanobua gha ru emwi ya. Mẹ Osanobua sẹtin o. Vbene ọ vbe ya vbe wọ ọghẹ nẹ, ne ọ vbe do wọ ọghe ima ni ima. Mẹ mẹ gha mẹ gbe okpia vberriọ. Lọkẹ nọ. Nọ, lọkẹ nọ, mẹ. Nọ. Iran do vbe odọ. Ee. Wẹ pa do. Otiti. Mọki. Mọki. Otiti azẹn, ọ do wa pi mẹ ghi vbe otọ. Ii, Osanobua kọ dudu, ọ gbe obọ gbunu na khin o. Otiti, otiti. Irẹn emwi ne iran ru. Avbe a saka na, ne wa sa nọ yọ ọmọ odaro na. Gọgie, ovbi azẹ na wa ye. Gọgie. Ọ ma te wẹ azọ biẹ, ovbi azẹ nọ na. Azẹ nọ na. A te te wẹ gele te ni iye nọ na, ne ghi hiọn ni san. Wẹ ghi hiọn ni san. Ma ghi hiọn ni san. Eh? Boy. Ẹre na I miẹn wẹ ma i ru uwa vbe ẹvbo na na. Uwa na dọlegbe mudia ye odaro mẹ. Ọ na gha imẹ na o, ọ na gha ọdọ wa gbọn o. I na miẹn uwa, uwa na mudia odaro mẹ. Eni khian wẹ ye iziọn be eva lele uwa eva na o. Uwẹ emwi rhọkpa, wẹ gberra na. Te imẹ khian gberra. Wẹ gberra na. Wẹ ti wẹ mẹ. Gberra. Wẹ ye. Oya, gie wẹ nẹ. Gọgie. Lamogun. Nẹmwẹ, I wẹ Lamogun. Nẹmwẹ. Mudia, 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 mudia. Mudia. Iyẹnrẹ gbe, wa wa gbẹn, wa gbẹn mu nẹ. Eni wa ya ni iyẹnrẹ vbe ẹvbo na. Ni ọ mwẹ rọ. Iyẹnrẹ ma ghi wa na ẹwẹ ẹvbo na. Tare mẹ wẹ gu guan. Ẹ o, iyuẹ ne ọ wa gu guan. Iyuẹ ne ọ wa gu guan. Wa ma muẹn, orhirhi ma gbe kuo wẹ. U na mu mwẹ mudia vbe odugbo. U na do a ta ẹmwẹ ne ọ ma ne egbe na ma mwẹ. Eh? Ẹwobi. Igho, ya wa gbuẹ, wa gbuẹ, wa gbuẹ, wa gbuẹ. U dey craze. Hey. Iyẹnrẹ gbe uwa wa gbọn. Emwi ne uwa ta. Emwi ya. Ẹmwẹ wẹ, ẹnu na miẹn imẹ ọkpa dee nọ. Te ima vbe ọse mwẹ nọ ban, ma mu wẹ la, ma ya de wẹ ye erhan, wa rre evba. Wa de mwẹ ye erhan. I do wi evba. Ọ gbọn ne uwa. Ọ gbọn ne uwa, ne uwa ya gbe ẹki na ye ne ogiobọ. Vbe iran kevbe mwẹ na. Lao, lao, lao. Wa ọ wẹ ghe odọ. Ẹwobi wọ rhie dede. Wa gie, mudia. Wa gie, mudia. Wa gie. Ẹ miẹn emwi ne miẹn vbe. Te unu gie. Yẹrẹ ọgbo. Ejele wa ni yi mwẹ. Ejele wa wu. Wọn no ni yi mwẹ, ọ si edu wọ vbe kọtọ. Ẹ ni yi mwẹ. Ọmọ no ni yi mwẹ, ẹ tọ. Ọmọ no ni yi mwẹ rẹ, ọ ni agbọn fo. Agbọn ẹ fo nẹ. Yota! Yota so wiẹ! Lare, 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 lare ghẹ. Odọ sin wọ wi. Eto wẹ vbe uwu, wẹ ma wẹ a wu ni a ni a settle na. Egbe wọ mwẹ sẹ ugbo nọ. Ah, I gha re amẹ sin. Egbe ya wọ mwẹ. Ivẹ wo? Iran ru owa. Na tie wẹ. Ena ya sẹ ena tama na wẹ, wa wa miẹn vbene ẹvbo na kpọlọ sẹ na, na ta yu egbe kpọlọ na wẹ ọ. Zẹ vbe uyinmwẹ, ọ ya mwẹ kha wẹ ne I tie wẹ. Emwi ne ẹ de na mwẹ otọ nọ, ọ de na mwẹ otọ nọ. Ọ yi ma bu iran rrie owa, rrie na ya mu ọmọ igho ni. Ẹre nọ, ọvbokhan mwẹ igho ni lọ na khama wẹ wẹ otọ ni, rẹn khuẹrhe, na si a ne iran. Rhunmwuda ẹghẹ ne iran ya rhie igho na vbe ne ima ẹghẹ ni, emwi ima ya ẹre ru. Ne a na ghi miẹn wẹ otọ, ẹ i ghi ya sẹ vbiyọ. Banbanna na, I wa ye gualọ nẹ, I gho rrie yo. Otọ gbe, igho iran mẹ vbe ya dọlegbe yi vbe ya wẹ ne ọ vbe rrọọ mwẹ orhiọn nẹ, u gha mwẹ la. A gha sẹ otọ nẹ, na si a ne iran. Ne ima vbe a vbe gbe ọkhọ nọ, emwa ni vbe ghi ima vbe ẹvbo, ne iran vbe lọghe ima vbe sun. Lahọ, wẹ ba. Ọni wẹ tie mẹ ba? Iyẹn uwi ẹghẹ na, ẹ wẹ wa tie mẹ ba. Lare o, ẹ wẹ ọdafẹn ne ọ yan wa. Ẹ nọ nọ. Ẹhẹn, ọ ya gualọ ghi iran rhie iran. Ọghe otọ ni, ẹ sẹtin gba. Otọ mẹ ya gbogbo, ẹ ya mọ mi igho. Utọ ghe, otọ ni wẹ ya oyi. Ọ wẹ ya mọ mi igho obian. Iwu tọ ghe, ẹ gba nọ yeye. Iwẹ gba. Danmwehọ mwẹ, wẹ danmwehọ imẹ. Iye mẹ ne u ta. Emwi ọkpa i rrọọ ne ọ ye ukhunmwu na, ne ọ ma he sẹ otọ dẹ. Iran ni zẹ ebo wẹ, you can never eat your cake and have it back. Ya sẹ otọ na ẹre ne iran. Ẹ ma ta. Otọ ọ si mwẹ ọma. Iran vbe a rhie ẹre ẹghẹ ni, vbe je rre ma vbe ya rhie evbare vbe do mu. Ọ ma ka mẹ, ẹ wẹ ọdafẹn ne ọ yan wa. Mẹ nọ. Ẹhẹn, ọ ya gualọ ghi iran rhie ne iran na. Ọ gha otọ ni, ẹ wẹ ya, ẹ wẹ ne ya mọ mi igho ni. Mẹ gu wẹ rrọọ, ya gualọ ghi iran rhie gi iran. Ihi! Ya gualọ ghi iran rhie gi iran. Otọ, ọghomwẹ nọ, gualọ igho ne u ya mu gi iran. Wẹ mu na mu ọma ka nọ. Yota! Yota! Emwi ne u wan mẹ yan na, I ma rẹn. Wẹ ne imẹ vbe mu ba nuan. Iran ọghe odua vbe ọmiọnmwẹ fan erriọ dia ghẹ vbo. Ha? Atake wa kpọ vbe ẹvbo rhunmwuda wẹ. A rhie okhuo dan, I ma rẹn wẹ erriọ ye. Mẹ ne ọdafẹn wẹ, si emwi ni ẹ nian, ẹ u wọ yan, ẹ ẹgbẹ wọ yan, ẹ ti rhie ẹvbo ukhunmwu obọ ẹgbẹ wẹ. Mẹ tobọ imẹ yan, I ye ziengbe, I na wọ ma, wẹ ne iran mu a khian, Osarọ. Akhuẹ gha rre na, emọ na ya fẹ na I miẹn wẹ, igho ne imẹ miẹn iran re, mẹ ya rhie evbare ye unu, wẹ ya rhie, ọ do a lọghe ima ẹko, ọ lọghe mẹ ẹko. U rre emwi, u kpa. Abọ ọghọ mwẹ na kue khin. Ẹ o, wẹ vbe khuẹn ni mẹ. Ọ vbe wẹ gba wa rre owa, ye na miẹn wẹ, ma vbe eghian mwẹ gba rre owa. Na wo wo, igho hia nọ wẹ, enu na ọ. Igho hia te nọ re, ọ wa yọ dirri ovan. Hey, ẹ o, do mu nọ igho na wa rhie mẹ vbe na. Eh? Lare, wa do ni ko, la, lare. Lare ghẹ, a ma yi ku tae, a i ye zọ tae. Vbe na khin na? Eh? Na, inu gbe do ye na do ni ko mẹ sẹ. Ọkọ na vbe khuẹ wa, ọ ma gho khuo ni a rhie evbare, ọ ma gho re ọgada. Koko wẹ, wo, mẹ do khuo ni wa. Ẹ, ku wẹ di mẹ di. U mẹ nu rhie, ọ ya mẹ ya da ẹse. Wẹ i na ka si igba va igba, igba ne u ma na rhie obọ ye ẹkun rre, wa miẹn mẹ a ru wẹ. Wẹ ne mẹ ya rhie ke iyoko ruẹ, ọ vbe do a di mẹ. Wẹ ma suẹn, wẹ suẹn gha de koko iyoko ruẹ ọmọ rre a. Ka! Mẹ wa da ẹkun yi. Yi? Bọra. Ki ma a gbe yo wa mẹ, a mọ rre wẹ yo. I gha ka si igba. Owo. Eva. Ka! Wa rhie mẹ, ka! Ka ne u ka vbe ne uwa ka. Ighi wẹ da vbe. Lare, mẹ ọ try. Wa lele, wa lele. U gha tie ẹbọ mẹ, u ma wu. Wa gbe ojo. Wa ma vbe vbe na sha, eh? Ibe ya gbe, I gha gbe fo. Iyu ẹmwẹ ne ọ khọn, u ya khama iyu ẹmwẹ ne ọ do ru. Na never know me, na ọ ye word. abọ ghogho. Ọdiọn ọ suẹn abọ ghogho. Ọmọ ne ọ suẹn abọ ghogho, esagiẹn ọ ya sa. Ọnise, ọnise. Ẹ i viẹ. Ọsẹ, lawa, lawa, lawa. Ẹ i viẹ. Ọ wa ya wọ ẹ. Erha mẹ, Ugrima. Ọdiọn a gbe kan ẹre na. Ọvbokhan, wẹ a Jesu ne I ke gualọ wẹ. Iye gie mwẹ, wẹ ne I gu iran ya de mwẹ. Ne I ke gualọ wẹ sin. Wọ hin wẹ a gu gẹrẹ wọ sunu. Ọ viọ ọkhan ni ghẹ ota. Ota? Ẹhẹn. Wọ sunu da ẹre? I muẹn na. U muẹn? Obọ wẹ ye vbe ẹre? Obọ mẹ vbe ẹre. Wẹ i gu mẹ khama wẹ mẹ a gu ọmwa. Mẹ gualọ a tu lẹ gragra ni, mẹ wẹ fẹko mu a muẹn muẹn. I na wa gba khẹ vbe odugbo, ọ de mẹ wẹ ọ ye ugbo. I na wa gba khẹ. Mẹ wa ghe ota wa dee, ọ de, I na wa da gie obọ. Ẹmwata. Mẹ ma wẹ ota gua wa vbe rinmwian, ọ na do wa mu mẹ, brother, la, la. Ẹ na ogun gbisua. Ẹhẹn! Obọ wẹ ye vbe ẹre, erriọ ọmọ gbela. Igbegbe. Ọni mẹ ya trust wẹ. Ghe ẹdẹ ne ọ bi mẹ vbe ẹre, ya zẹ gbe ọvbokhan ni zẹ, ya zẹ gbe, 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 gbe. Ọmọ na wọ miẹn ne ọ gu odẹ. Ugbo. Enu ugbo. Iran wẹ ne ima do gbe 2500. Ọmọ, ugbo, ugbo. Ọdiọn. Ma. Ọvbokhan. Ma. Vbene I ye vbe gu uwa guan sẹ. I na ye obọ si ehọ ma uwa. I na wẹ ne uwa ghẹ gbe ọvbokhan ni. Uwa ghi a si mwẹ ladian. Vbene uwa na rẹn, vbene I ye ye hẹ vbe ẹvbo na, I gha kpakpa ẹre nọ. I ma gbe o. Eh? Iran dia rre owa na. Lare mẹ ne egbe ba nọ nọ. Iran, emẹva ne ọ ma ma ne uwu biẹlẹ ya agbọn na. U gu iran guan, u bu iran dee, ọ ma mu ọdiọn, orhirhi ma gbe ko ẹre ye. Ọ na gbe imọmọ. Ọ wẹ te ọ gha tie ẹbọ ne irẹn. Ọ wẹ iran vbe gbe, ọ wẹ imẹ ne egbe balọ, ọ wẹ imẹ rhọkpa wẹ irẹn, wẹ iran re. Ya tama wẹ, odukhun, a tọlọ egbe re. De ọ na mẹ emwi ne ọ ru wẹ, u do gu wẹ ko gu mwẹ guan wẹrẹwẹrẹ. Ọmọmọ ẹgbo ya so. Uhan. Wẹ vbe biẹ, mẹ vbe biẹ, u wẹ ko tama mwẹ, I wẹ la ọvbọ khin, vbọ o. La ọvbọ. Ọmọ ẹdẹ kan mwẹ yeye, I do talọ ma wẹ nẹ, u wẹ ko bu wọ dee. Vbene ọ ma na bu wọ dee, iran fian wu yọ wa o. Aguaguọ, aguẹ, igua, aguaguọ, ọmọ fian wu yọ ma agua. Uviẹ, I tama wẹ ma, I wa ọmọmọ ẹgbo ya sọn. Vbene uwẹ na biẹ, u do a tama mwẹ vberriọ vbe owa. Aguaguọ, ẹko wa rre ne u do ya bọ sutu ma, do ya ma mwẹ wẹ. Erriọ ọmọ, erriọ ọmọ, erriọ ọmọ. Osanobua wẹ khian, Osanobua khian. Uwẹ yẹn yan ọmọ imẹ. Te uwẹ yẹn yan ọmọ imẹ. Wẹ ko, wẹ ko. A vbe gbe, enu ma na gun iran guan. A vbe gbe, uwẹ Osanobua, uwẹ emwi rhọkpa, uwẹ emwi rhọkpa ne ọ dia. A vbe gbe. Okay. Ikun ọmọ, u miẹn emwi ru, u miẹn emwi ru yeye. Ọ je, ọ do ayọbọ sẹ khama khian mwẹ vbe owa vbe emwa na. Vbene uwẹ na mwẹ ọmọ, emwikemwi ne u rhirhi ma mwẹ da imẹ. Back to sender, uwẹ vbe uwẹ vbe uwa ya muẹn. Wa yan yan mu. I ma emwi ne ọ vbe si ọghọ vbe na sẹ mwẹ. A wa vbene ọ te wa mu ye obọ khẹkhẹkhẹ ya mu mẹ. Ọ khin ne ọ ghi dọmọ. A wa vbene ọ te mu mẹ, mẹ na ghi kọkọ. Ọ khin ne ọ ghi dọmọ sẹ mwẹ. I ma emwi ne ọ sunu. Eriri ọ yo, eriri ọ yo, gbẹmwẹ gbẹmwẹ ọ ghi gbe mwẹ, ọ sacrifice uwa re. Uwẹ miẹn emwi okhuo. I ma emwi ne ọ sunu, ọ hẹ ma vbe mẹ. I ma ne ọ sẹ ne ọ ya rre. Abi tọ mwẹ emwi ne uwẹ wẹ ne uwẹ ma rẹn ne u tie ne u rinmwian? A miẹn emwi ọkpa vbe agbọn na ne I ma i tama ẹn. A miẹn emwi ọkpa ne I ma i ya rinmwian. A wu sẹ diko rinmwian. Ọ wẹ sẹ ọkpẹkpa. Ọ khin ne ọ ghi daba, ne ọ ghi soso vbe usẹ mwẹ. I ma vbe ghe ne ọ vbe dọ si mẹ. I ma miẹn ẹbọ na dee o. Ma vbe tie ogun mẹ na. gbuẹ, wẹ ma emwi ne ọ dọgọ. Wẹ kpẹkpẹ gbuẹ. Ra azẹn. Iju azẹn. Wẹ. Ovbi azẹn. Wẹ ni mẹ ye ko ne wọ re. Ẹhẹ, wọ jare a. Azẹn ma zẹ yi. I mẹ kẹni rhie, ovbi azẹn, ovbi azẹn ne ọ tie ọmwa azẹn. I wẹ mẹ kẹni rhie. Iju azẹn. I get you. Ẹ, wọ azẹn. Iva hẹ du wẹ. Iju azẹn. Iva hẹ du, iva inu. Ẹ. Usagha. Gbẹ o. Wẹ no wẹ akpa wa na. Ẹ. Azẹn ma zẹ. I mẹ kẹni rhie. Iju na zẹ gba zẹ yi. Ovbi azẹn. U miẹn emwi ru. Ọni mẹ. U miẹn emwi ru. Ọni mẹ. U miẹn emwi ru. Ovbi azẹn. Wu, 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 wu. Ẹvbo wa bu mẹ rre o. Wa nọ mẹ jọ ni o. Wa bu mẹ rre o. Ẹvbo wa bu mẹ rre. Wa bu mẹ rre o. Ekhue mu. Iwẹ na wẹ vbe gbe. Okpia da. Na wa lala o. Wu, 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 wu. Wa wẹ wẹ. Wu, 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 wu. Ovbi azẹn. Azẹn gba zẹ yi. Sẹmia o, Johnny, sẹmia o, sẹmia o, Johnny, I mẹ kẹni rhie, I mẹ kẹni rhie. I mẹ kẹni rhie o, I mẹ kẹni rhie o. Nọ mu igbinna ka mo zọ o, nọ mu igbinna ka mo zọ o, nọ mu igbinna ka mo zọ o. Ọmọ sẹ, I mẹ kẹni rhie o. I mẹ kẹni rhie o. I mẹ kẹni rhie o. I mẹ kẹni rhie. Ẹvbo wa lala rẹ o. E Johnny mẹ suẹ o. E Johnny mẹ suẹ, wa lala o. E Johnny mẹ suẹ o. E Johnny mẹ suẹ, gọ mẹ mẹ o. Ọ mẹ suẹ o. Ọ mẹ suẹ. Ọ mẹ suẹ, wa bu mẹ rre. Wa bu mẹ rre. Wa bu mẹ rre. Ọ mẹ suẹ. Ẹ, ọkọ na. Ẹ ma. Wa khin. To de mi go, ẹ sẹ gẹ. Vbe igho na ya de pure water gu mwẹ? Ne imẹ rhie igho na ne I ya de pure water guẹ. U ma mu egbe iyo. Ah? Ẹ, I sẹtin. Ọ kuọrọ wẹ na. Ogun gbuẹ a? Wẹ ogun gbe mẹ. Mẹ mẹ. Ẹ. Mẹ mẹ. Ẹ? Jẹbọ mẹ abi. Jẹbọ mẹ abi. Iyo mẹ, iyo mẹ, iyo. Iyo, iyo, ta mi mẹ. Ya ta mi juẹ. Ya ta mi mẹ. Ya ta mi. Ya ta mi juẹ. Iyo mẹ gbe mẹ. Iye. Ẹsẹ wa na gu ẹmwẹ na. Daghe mọ na wẹ iyo ẹsẹ ọ na gbe mẹ. Ẹfẹ na gu mọmọ, ọ ma wẹ fẹ. Àwọn ẹgbọn na vbe ẹvbo na. Mẹ, ẹgbọn na nọ. Ẹfẹ na gu mọmọ. Iye mẹ, ibu ya ye wa. Ibu ya ye wa, ẹ i viẹ imẹ. Erhẹ, ẹ i ye uwu egbe vbe owa na. Uwu erhẹ wa ye. Ovbi mẹ ghẹ fe. Ẹ ya mẹ yọ mwẹ to zẹ. A vbe miẹn emwi ọkpa ni tama, a miẹn emwi ọkpa ni gie ne u na ye. Ekherhe ọ kẹ ne ẹfe gha gbe ihiẹn yan mẹ vbe owa na ne ọ suẹn a gbe mwẹ. Ẹ i na tie iye ẹdẹ rọ. Na wẹ iye ẹfe vbene ọmọ na ya yin. Na wẹ ma ya ye mẹ biẹ. Vbe ọ ya mwẹ te ẹmwẹ na ma wẹ, u da ma wẹ ma sikẹ egbe gbe. A rẹn de u na họn wẹ ẹdẹ ọkpa, ikhuo ọmọ na ku iye ẹre owa rre. Wa ka ghi ru emwi dan, ọ ya mwẹ tie wẹ. Ọse mwẹ, mẹ ka vbe, ifa wẹ, ifa wẹ ma ka vbe bi mẹ. Ọmọ ne uwẹ tie ẹfe ni, uyinmwẹ ma vbe guọ wẹ o. Ọ ma kọ mwẹ hiehie. Ọmọ ni ọ bu wẹ. Ẹ mu biẹ ọre. Mẹ kere ye ke ya mu ọmọ ni rre. Ah, ah. Ha, ma o. Dani, kpobọ ne gbuẹ. Kpobọ ne gbuẹ ni gbunu ẹsu ẹ vbe agbọn. Ni gbunu ẹsu ẹ Johnny, vbe a ghi miẹn wẹ irẹn yan ọmọ ni. Wọ yan. Ọ wọ yan, de wọ yan ọka gbọ wa yan. Ẹ Johnny wẹ ro vbiẹ. Ai Johnny, wọ je. Okay, ẹmwẹ ne ọ sẹ na. Johnny, ugbẹn vbe a ghi miẹn ghẹ ẹyọn biẹ ọe, wẹ mẹ biẹ ọe na. Wẹ ghẹ u mu ọpia, u fian, u fian ye a. Wẹ mu obọ ọkpa, e Johnny mu obọ ọkpa, ọ ka gbe wẹ mu obọ ọkpa. Ne ọ wẹ vbọ. Iya, emọ yan. Ọ wẹ mu obọ ọmọ. Ọ wẹ wọ yan ọmọ. Ọ na do miẹn emwi ne irẹn rre ni, vbe uwẹ suo kokoko suo emwi ẹdẹ ni. Ẹ họhọ khẹke ne ọ tama wẹ. Ọ na do a rhie jọ, ọ na rhie curry jọ, ọ na rhie Maggi jọ, wẹ na na miẹn gu ku ima ọmọ ye owa rre, ogie ọmwa gie oghọghọ, ọmwa wa die owa, ọmwa do mu ọmwa guaria, ẹre ọ gha mu owa rria rre Johnny. Ya fe! Awe, Johnny. Johnny, wẹ mẹ, wẹ, wẹ, wẹ mu oriri ma gbe ko wẹ, u wa gbe iyan Johnny. Ae Johnny. Ye fe gọ. Ọ kẹ yi ọvbe, ẹmwẹ ne ọ sẹ na. Johnny la wo wo, owu le ma khọkhẹn. Ne u rhie mwẹ a rhie na gbe igbẹgẹ ne I ke mu ẹko ẹre, wẹ ne ọ ma wẹ ẹre. Gbe wa miẹn ghẹ ẹmwata tae. Wọ yan ye wẹ, wọ tobọ wọ te yan. Ejọ nọ kha mu ye ni. Wọ muẹn. Tama wẹ ni. Wẹ, oke ma na la gbogbo dọ fia. Rẹfe, ọ kha ro ye mẹ. Ya, mẹ ma ka tama uwẹ sin. I wẹ Iyẹfe ye gbe imẹ ma wọ si mwẹ. Ah, Iyẹfe ka gbe imẹ ma wọ si mwẹ. Ọna nene keda gbọ. A vbe gie ma wa. Wẹ ma bẹghe ọyobọ tẹn ukpọn mu yẹn wẹre, na nu bẹghe, na miẹn unu ghe vbene wẹ vbe sẹ. Iyẹfe, Iyẹfe, ẹhẹn. Epa dọmọ. Dọmọ. Ọ ma mu wẹ, oriri ma gbe kuẹ, ọ na gbe imọmọ bu imẹ a die owa na kota nọ dẹ. Ovbi Efe. Epa, khama ovbi uwẹ ne ghẹ gbe kan mwẹ, ne ghẹ gbe kan mwẹ rhunmwuda ọ gha gbe kan mwẹ, iyeke ẹre khian ma yeye, wa wa tama rẹn. Ọ vbe rre na o. Iyẹfe. Do ghe vbe owẹ vbe gbe ọvbe, owẹ vbe gbe ọvbe kẹ. Na kota, ọ wọ gbo miẹn. Owẹ na gbe imọmọ, owẹ Efe, ọ na gbe imọmọ, ọmọ ne imẹ gie ọhun, ọ na gbe bu imẹ a die owa na kota nọ dẹ, ọ ma mu uhunmwu viọ uwa. Hehe. Ẹgui, ẹgui ghẹ ne ọ ghẹ ma sẹ, ẹre a gbẹn bun, ẹgui la vbe uwu. Wa sẹ wa wẹ nene ọmọ do kọ. Ọmọ, ọ gha gbe ya nọ. Iran, wa wẹ ẹse, wa khian wiẹ. Wẹ nene ọmọ do. Ẹhẹn. Abiọma biẹ ekhọe. Abiọma biẹ ekhọe Iyẹfe. Reverend. Okori wẹ okhuo a tie akẹ ne kherhe, ọ wẹ usikọ ẹre. Wa tie ne okokoko usikọ, tie ne kherhe, ọ wẹ ne u lẹlẹ. Ọmọ a Iyẹfe. Ọmọ a bu Iyẹfe. Reverend, ya o. Vbe Isọkẹn, a mobọ wa rhie uwẹ ne uwẹ ne ọ wa go lele mwẹ de sin. Ya rhie wẹ, u ma na gu mwẹ wẹ wa hin. I wa like wẹ wa ni wa friend wẹ. Wa boyfriend and girlfriend. Ẹmwata nọ. Heu! Mẹ ka tẹ, I na wẹ ẹmwẹ ne Isọkẹn khian miẹn vbe ẹvbo na. Kọmọ obọ, kọmọ owẹ, ke ne ọ gban nọ, ke ne aro ma gban nọ, ke ne ọ si igbo, ke ne ọ si Morocco, eya. Eya khian lele Isọkẹn. Ẹre uwẹ ye a? So, wẹ mẹ miẹn ma ghi lele vbe ẹvbo na. Ọ na wẹ mẹ ne ọ vbe sexy mama. Ọ khian do lele. Aro gban nọ wẹ a? Eh? Aro gban nọ wẹ ne ọ wẹ ta? Lẹ wẹ tie ẹbọ na. Dọni te gu. Ojo. Eh, to khian gbe mọ bi. I ka tẹ. I ka tẹ wẹ iran gbe mwẹ ba vbe emwi mwẹ vbe ẹvbo na o. Mọ yan emwi mwẹ. Mọ Isọkẹn. Mọ yan wẹ vbe ọmwa mwẹ. To khian gbe mọ bi. Mẹ ka tẹ. I wẹ nene iran mu nuẹn ni ẹwaẹn, u gele mwẹ ẹwaẹn, I bẹghe ne u sẹ iran na mu nene nuẹn. Okhuo, ovbi ọkhan kherhe wẹ a do lele egbe na. Ah, ọ mwẹ ẹtin nene ẹwaẹn, ọ khin. Wẹ, u ma ru ọmwa ni hin vbe ẹvbo na, u na ru ọmwa ne Isọkẹn hin ovbi sexy mama. Ọmwa gu wẹ tobọ mu, a ma wẹ te u khian gbe mọ bi. U na try, ne u danmwẹ ne ọ na dẹgbe danmwẹ vbe ẹdẹ ọvbehe. Ya iziọn obọ yua o, ọ la wẹ ye ke ladian. Ẹghẹ ni, a ghi gie ovbi sexy mama ma wẹ. Nonsense. A khian, vbe a te ja wẹ ya vbe usẹ, get out! Wa na miẹn yi. Wa miẹn ne u ma gbe na, wa miẹn. I gu wẹ guan. Mẹ rẹn. I gu wẹ guan, u ye ugbo. U ma dẹdẹ emwi ne u ta, mẹ ya ru ugbo. Okay, ẹghẹ ya kpa o, ya rre ugbo. Iye iye baba ne u gu guan, ya rre ugbo. U ma emwi ne u ta. Uwu kpa wẹ na. Ya gbuẹ. Ọ na miẹn na. Ya tama iye. Ọ gbọdọ na. Mẹ. ni. Uzuọ, I wẹ hin. Mose nọ wẹ. Mose nọ wẹ. Ọ ghe de nọ hin vbọ. Wẹ fo nọ kparo. Ọmọ mẹ a gu ẹgbọn ke gu ya ghọghọ. Ẹmwata nọ heke ni gele aghọghọ. A rra lele ẹbọ ne ọ to, wa to. Mẹ nọ. Uhian ne ọ to sẹ eke ni ye, abi? Eh? Wa, mẹ, vbene I ghi rre na, agbọnmwẹ mẹ. Wẹ a lele mẹ, ya ke gu ya ghọghọ. A rra lele vbọ khin, vbọ sunu? Ee, okpẹn ke ori to nẹ emwi ma wẹ. Iyo ni mẹ wẹ ne ima gba si ọkpa. Ẹmwata. Ne imẹ ke na rhie lele uẹ. A rra le. A rra le ne ẹbọ ne ọ to, wa to. Ehe. Iyo ni ima gba si ọkpa. Irẹn gu aghọghọ ya khama wẹ. Ma si ọkpa ni. Wa vbe sẹ owa mwẹ ugbẹn so, a vbe do miẹn vbe a rhie la, I go dey put am. Eh? Yeah. Eh? Ya rhie lele wẹ, you go dey benefit, ya kin yẹn. Eh? You dey knack there. A rra le. You no dey understand. Wa to, wo nu do to sẹ eke ni mẹ ne ovbi sexy mama ye. So, uzuọ wa ghọghọ yọ. Ọ ma wa lẹ ẹvbo na fo. Ọ ma miẹn ọmwa vbe ghi guguan, ọ na wẹ imẹ ne ovbi sexy mama, mẹ ni sọkẹn wẹ, mẹ wẹ khian do guguan. Ẹrerẹ wẹ kue gba. Eh? A wẹ ni na wẹ, wẹ fo san ju. Ọ wẹ rhọkpa ne u gu nuẹn. Wẹ ne wẹ ne ezuọzuọ na. Eh? A na hama uwẹ vbe imina wẹ mẹ ni sọkẹn ovbi sexy mama a kue ye uwẹ. Wẹ do legbe a rre imina ni, ne u ya nẹ emwi ne ọ rre vbọ. Ah, I nọ vbọ ta. Wẹ, eke ne u dobọ na rhie obọ kan, wẹ de gbe try, ẹ de gbe dààmú, u gha dààmú, emwi a wẹ, emwi a wẹ, u khian like. Ẹ nọ ma gie. Mẹ ne ovbi sexy mama, vbene Mose sẹ na. Ẹ ko. Ọmọ mẹ rre ugbotọ, ọ wẹ rre erhu na. Erhu ne ọ ba ebu ẹn. Uto wẹ ọ. Girl nothing. This girl dey fly na weak. U ma kue na wa wi mẹ. U ka bu erha rẹ, u go kill this girl. He bad for me. He bad na wọn. He said ya. Ugbẹkpẹ. Iye do ni iye ma wẹ. Iya yo khian ma. Epa mu iye si rre. Wọn na ma. Mu iye si rre. Wa tọ. Iye nọ ma. Wọn na ma. Ngene ghi wọn ko. Ogo iwẹ ne okhuo nọ, iwẹ ne okhuo ni. Azẹnọ. Ha? Uwẹ? Azẹnọ. Ovbi mẹ ne okhuo Azẹnọ. Gẹni gbi fun egbe. Ovbi mẹ. You no dey observe. Mẹ bẹghe, irẹn gha zẹ nọ. Ene do khama wẹ. But the solution rrọọ. Uwẹ solution rrọọ. Ama, ama. Iyọrọ ama. Gbe wa mẹ wu wẹ gha zẹ nọ. Wẹ na vbe ya, wẹ na ya zẹ. Na vbe ya, e ki a zẹ. Wẹ vbe ọnrẹn. Ma, wa sẹ de vbe kiọ, vbe kiọ. Kiọ, mẹ rre evba yeye. Mẹ rre evba. U la owa, u tie ẹre ne ọ lele mwẹ kpa. A rre wa zẹ wan mwẹ. Ọni wẹ ya kiọ, u ya kiọ, wẹ lele wẹ a rre wa, wa ya kiọ ẹ. Ẹ, ne kena bọlẹ ẹ, ọ clear kherhe kherhe. Baba, a la wẹ gbe. Baba, a la wẹ gbe. Agbọn na ma ma wẹ, u ma na ya vbe ma wẹ. De ọni wẹ ya yi wẹ wa kpa gie wa tin. I, de ovbi mwẹ i tin, imẹ rre ne wa hu khian kpa, imẹ rre ne u ya, ne ọ gha ru gha, u sẹtin kpa ẹre nian. Uwu khian mu agbọn rẹ wẹ gua, uwu mẹ wẹ khian te mu agbọn rria. Baba, a la wẹ gbe. Epa la wa tie nọ lele mwẹ kpa. Ọmọ na ya wẹ a khian zuọ ne u. Gie ẹ vbe zuọ fo. Sẹ a, mọ bi azẹn a khian. Imẹ rre mẹ ne uwẹ, ne u ya kpe azẹn, ne u rhie owa, ne uwẹ rhie ọmwẹ. Hey, no. Wa gbọn. E go spoil you o. Sukun mẹ ye vbe wẹ ye. Let am spoil me. You go worse pass me. Ayo wa, baba. You never see yourself. Ẹ bọ gbo ẹ. U ta ya, ya ki obo ya de. You no run, no, I'll get you. Àwọn wẹ̀ kíá. Owó mẹ mọ. Mo wẹ̀ mẹ na. If you be done, you are, we gba o. Wọ́n ní gọ, wọ́n ní bí ẹ, wọ́n ní bí ẹ gọ, you are. Wa de wẹ ta ibiẹ gọ yua. Wa khin mama ẹwọ, dọ nu wa gbe kẹn. Wa gbe kẹn, wa gbe kẹn vberriọ, I wa. Awe mẹ rre, mẹ yẹn rhie aro wa. Wa ya ru. Wa mu agbọn rria. Epa tie ladian nọ lele mwẹ kpa. Ẹ gha bọ la wẹ gbe a. Tie azẹn ni rre nọ lele mwẹ aro wa. Sẹ a gie a ti, gie ti gbe mwẹ. Ẹ wọ gbe. You no wan give me. Eh? You no wan give me. Wa bẹ ye ke wẹ. Wẹ nu aro wa. Awa, ẹ nọ ya wa ji, ọmọ lele mwẹ kpa ni. Kpa. Eti gun ọgbuẹ. Awa. Kọlọ kọ mi. Ọgbuẹ gbe. Epa gbe mwẹ. Ukpa. Ukpa o. Epa la wẹ tie ladian. Ne ya tie gue. I wẹ tie ladian. Wa wẹ wa lu ẹ. Wa gbe wa ẹ. Wa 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 lu ẹ. Ne ya la wẹ mẹ tu mẹ gu wẹ. Epa ya tie rre. Ma kpa yan, emwi a dikun wẹ nian. Mẹ. Eh. Oge nọ. Ìwà. I gha wu, obọ a wa gbe. Wẹ, I wẹ I gha wu obọ a wa gbe. I gha la owa na ladian, I kẹ khian ma. Rre wọ. Ku wọn khian mu wan. You die for here o. I no mind o. Wọ make I wear you. Because I dey talk small small. Who na wan tear motor me? Wọ na, as say, I already as pa. You see dey make me. Wọ make I give you slap. Who call am? Ya tie ẹre. Ya tie ẹre. Ma, ya tie ẹre, tie ẹre mọ. Ya tie ẹre ba o. Mama smell la wo wa. Wọ yo bia kan ni bu e, no yo lo kan lo. Ọlẹ, a wa, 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 mẹ jẹ kẹkẹ, jẹ kẹkẹ. Dori owo, tu wa ri owo, ri owo ri kpin, dori owo. Yọ ye abigọ abigọ, ọ ye bilọ biera. Ugbe ba ke wa gbọn dọn gba bẹ. Ọ mẹ ri omi ẹtin. Iya, solution rọ. Wa gbe wa gbọn. Eki na fi mẹ, ohian do fi eki ya ri owo, ya ri owo yo wa. Jẹ kẹkẹ kan lo tọ. Ọjọ wẹ agbẹ gbẹlẹ ń ba ẹ. Mẹ wẹ ya fia. Yomi, yo fia wi lo kpa yo wa re. Rudi na te ma ta ma fia we. O fia we o gbọnu. Rudi we a ri ma do mi we. Fia we. Ah, shit. Arale. Vbe ọ vbe sunu ne a talọ khian vbe ogiemwa gie ogho na? Arale ọ gbe, iyẹn rọ gbe. U rhie brother ba ẹre kre. Ẹ gberra, vbe ọ sunu? Eya bu Ọviawe. Ọviawe! Oyiwe na sinu, yuri ma rrie ẹre. Ovbi na ro imẹ. Ovbi na ro imẹ owa ẹre. Wẹ iran ghe ovbi ẹre gha zẹ nọ ẹ? Imẹ ma bẹ gha zẹ, I get inside. Okay, anyway, talọ yi na. Eh? Ẹ talọ yi ba. Okay. Wẹ talọ. Uwẹ a da yi na. Ọna igban wẹ a rrie ọnọna, wẹ ghi de gha zẹ wa bẹghe ẹrinmwi. Wẹ bẹghe gha zẹ, ẹrinmwi wẹ bẹghe. Ẹrinmwi wa bẹghe. Wẹ ne erha mwẹ nọkpa ne ọ gbe. Mẹ ti bẹghe irẹn rhunmwuda mẹ ma sẹ odọ. Ba ọni ẹrinmwi wẹ ni. Lare do tota ne u rhie, wa rhie, u ghi bẹghe gha zẹ wa bẹghe ẹrinmwi. Iyo ni kele ne ọ gbe ma ni. Ẹ wa si ọna wa bẹghe ẹre. Ni gberra yọ nọ. Wẹ ka si ẹre wo ni wu. First smoke am, me na true. Dẹgẹ, miẹn. Mọni wu, mẹ sẹ ne wu. Ugwu. I gha wu. Ugwu. Ubi ni a mu unu emwi a wu. Ija, ighugwu, ẹ mẹ si na. Ovbi ẹvbo na ro vbe mwẹ. Shovel ni mẹ mu ne uwẹ o. Shovel. Mẹ plastic shovel ni mẹ mu ne uwẹ. U ma mu shovel mẹ. Shovel ni mu ne uwẹ o. Mẹ plastic shovel. U ma mu shovel mẹ. Ma wẹ mẹ mi gbe since last week na. Ya gbe kpa yọ, baba, why you serious? Uwẹ ma. Ma. Ima na gbe iye nọkhua. Ima na gbe iye nọkhua. I ma dẹghe ẹre. Ẹ o. Mu shovel mẹ, mẹ ke dọ ni kpa. I ma mu shovel wẹ o. I ma mu shovel wẹ. Ya gbe kpa yọ, why you serious? Shovel wẹ. Ima na mu shovel mẹ na kpa. I ma mu shovel wẹ. Ima na mu shovel. Na plastic shovel. No wan give me plastic shovel. How come I make plastic ya dey? No wan give me plastic shovel. Give me plastic shovel. Ma mu shovel wẹ. Ẹ si gban. Mu shovel mẹ ke sẹ. Mo si gban na. Ide ni ya si ga ẹguẹ nu we. No wonder, who dey kill you? Women, women shovel. I say, wait, wait, wait. Iya zẹ. You dey fly for this village. You dey gbé fún ẹ. Iya zẹ. Women shovel. Iya zẹ. Women baba shovel. Ide ni ya si ga ẹguẹ nu we. Oga wey insult me, come see dey curse me. Where dey go? Ojo wey wey. Ọbẹ̀ ya sí igbo, igbo, igbo. Egbe ina mẹ plastic shovel ọghe mẹ. Owu ye ma mu. E plastic shovel ọghe mẹ. Owu ye ma mu plastic shovel mẹ. Owu ye ma mu. Owu ye ma mu gbe mẹ nọkhua. Ma mu gbe mẹ nọkhua. Owu ye ma wa ra wa. This is a boy. Wẹ na boy wa la wa. Wẹ na wo ghi mẹ. Ayo to mu gha gbe ra keke. Ọ na ru mẹ. Vbe picture wẹ. Vbe picture wẹ. Mo na wa mi. Vbe picture wẹ. Wẹ ne ọ mama na, I ka khama wẹ, I wẹ ne u gbẹnnẹ egbe uẹ ye egbe, wẹ gu egbe ye egbe. Vbene u ma na gbẹnnẹ egbe uẹ ye egbe, emwi ne u gualọ wa rherhe miẹn. U gha rherhe miẹn arrale nẹ ẹbọ ne ọ to. U gha rherhe miẹn vbene u ma na kie rre vbọ, emwi ne u gualọ wa miẹn. Awa! Egbe ladian! Egbe ladian! Egbe ladian! Ivbi wa kpokpo na yu. Ivbi wa mwẹ. Eje, ọkpa egbe mwẹ yan obọ o. U ya da. Ladian egbe rhie na. I don lose guard. I kha wẹ, egbe ladian. Ẹfe, ọ ma muẹn, orhirhi ma gbe kuọ wẹ, wẹ na gbe imọmọ, wẹ na mianmian wẹ mẹ ọre egbe balọ, ne a gbe kan vbe ẹvbo na, u na gbe imọmọ, u na vbe ra ne u tama rẹn wẹ ne ọ do talọ ma mwẹ, wẹ I miẹn emwi rhọkpa ru. Ẹfe, u sua obọ khokho. Ọmwa ne ọ sua obọ khokho, isagiẹn ọ ya sa. Kevbe iran na kpa nian, agbọn na, ẹ i re ọ wẹ, ẹna, ọ miẹn agbọn na sẹ. Wẹ na si mẹ vẹ, u ghe rre gbe, I ya zẹ obọ ye owa o, ẹna miẹn agbọn sẹ. Agbọn na, agbọn na, ayọ, Ọdiọn! Ọdiọn, wa ko fi vberriọ! Vbọsunu! Iye! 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 Imẹ nọ sunu! Iye! Iye! Imẹ nọ sunu! Ọdiọn! Ọdiọn, wa rre wa bọ imẹ! Ọdiọn! Iye, mu la wa, mu la wa! Ya mu, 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 mu. Ifian wa. Bros, bros, la, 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 ifian, la, la, la. Ma si wa gbe a. Wa la wẹ gbe. Ivbi eva mwẹ ẹre nọ ne rhunmwuda ẹre, ne okpia ne ọ rrọọ ighẹ ọdiọn. Ọ ghi wa rre inu ẹghẹ ne ọ ghi wa gha dee na, I ma ghi rẹn vbene ọ ghi ya ru emwi hẹ. Aquatic. I wa ghe ọ wa rrie owa, obọ ẹre, erriọ ghi ye, erriọ ghi ye. Iya, vbe ọ ghi khin? I ma rẹn ne ọ sunu. Emwa kemwa ne ọ rhirhi wa miẹn, ubiubi ẹre ọ wa ya lẹ iran khian. Aquatic. Ọ ghi wa vbe sẹ nodẹ, ọ wa vbe hẹlele ovbi iye ne iran gba ivbi eva ne okhuo. Ugbẹnvbe, vbe ọ ghi mwẹ, vbe ọ ghi mwẹ, ọ wa ha ọda mwẹ. Ah, evba ni na wẹ, ọ na gberra mwẹ ne ghẹ ẹtin, ọ wegbe sẹ mwẹ gbe nẹ. Ẹdẹ ne ọ gha ghi wẹ, agege ọ ghi rrie, ne ọ khian ya zẹ ima vbe ivbi iye ye owa rre. Ẹ ọ ya mwẹ gha dee, ne u lahọ. Lahọ. Gbagbe, gbagbe, Jima, gbagbe. Gbagbe. Lahọ. Usẹ emwa na nẹ, wa miẹn ofurre ne ọ rrọọ. Isẹ, isẹ. Ọbo, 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 ọbo. Afiafia ne ọbo ma de vbe ugie dẹ. Ọbo, ọbo, ọbo. Aquatic, aquatic, ọkhua. Avẹ vbe avẹ dun, aghua. Usẹ emwa na nene ka ta ẹban, ọ furre ne ọ rrọọ. Avẹ vbe avẹ dun, aghua. Ọmọ. A miẹn ofurre ne ọ rrọọ. Ye obọ rhan mwẹ. Iherẹ ọghe ima vbe mọ. Ne ọ kun ya mu ẹre. U miẹn, emwi ne uwẹ yọ. Iran ra. Emwi ọkpa ni gha ghi mu mwẹ obọ ru, emwi ọkpa ni gha ghi mu mwẹ obọ ru. Ọdiọn ne ovbi mwẹ ne okpia na. Emwi ne ọ ghi siẹ, I do gualọ otọ, emwi ne ọ ghi siẹ, ne ọdiọn ne ovbi mwẹ ne okpia na, ne ọ na ghi ru vbene ọ ru na. Iyo, ne u totọ ẹre ma mwẹ. Erriọ nọ. A miẹn wẹ emwi ne ọ ta na, ẹre nọ, ne ọ sẹ ofurre yọ. Ẹhẹn. Ọ wa miẹn ofurre ne ọ rrọọ. Aquatic, aquatic, ọkhua. Sikẹ, sikẹ, sikẹ. A miẹn odaro ọghẹe nẹ, Ijima. Dọmọ ne ọ gbe. Rhunmwuda, ọmọ ni ne ọ gbe, ọ si dobọ na rre. Ọ si na ye. Ovbi ọvbokhan ne ọ gbe. Ọ wẹ, emwi ne a ya wẹ ne emwi ya fẹẹfẹ, ne a na do miẹn wẹ, a i do miẹn odogba nọ ọghẹ. Okporhu ne ọ fua fo, ọ fi igbọn, ẹghẹ ne ọ rhie nẹ, u rhie igho kherhe ba ẹre, ne a ya wẹ emwi na. Ẹdẹki ne ọ dee, usiẹn ne ọ dee. Wa dee, nene ovbi uwẹ ọdiọn, u rhie ẹre ne egbe gha dee. Erriọ dee, aquatic, aquatic, ọkhua. Avẹ vbe avẹ dun, erriọ nọ. Afianfian nọ bo, ma wẹ emwi ne ọ ma gba dẹ. Wa i wẹ, I na ya fo nene, okpia do aro. Umiẹn vbe ọna kpa, e gha gele viọ gha dee. Ọdiọn ne okpia ni, ne ovbi mwẹ ni. Emwi ya ne ọ ru na, ọ ghi lahian egbe rre. Ẹn, ne ọ ta ni, erriọ gele nọ a? Ẹbẹ deghẹ u gia wua. Ọwọ ni ọkpa nọ. Ọna ọkpa khian, ẹ i khian ru. Ẹ nọ Ijima. Erriọ ghi ru, eniẹn nian, erriọ ka ye. Erriọ nọ. Wa wẹ ẹse, wa ẹ i ye ke ya kọ. Wa ma ye fo emu mwẹ dẹ. Ẹbẹ deghẹ u gia wua. Ẹdẹgbe ne otuku ẹ rhie evbare. Ẹhẹ. Ọbo, ẹ ma ya fẹfẹfẹ na kpe. Ọ mobọ. Ọbo, ọbo. Iye mwẹ ma yerre. Vbe I vbe ru odọ yi? Iye, I ma sotọ. Iran wọ sunu yi. Ẹ ne ghere eke ni yo, ne okhuokhua ẹ mi latu. Emwi ne ọ wẹ a ru, ọ te hia gbe otọ gbugbun. Ọ wẹ dẹki ne ọ dee, usiẹn, ọ wẹ na rhie ẹre gha dee. Ọ wẹ I ghi rhie ẹre gha dee, I rhie ẹre lele egbe rre. Emwi usi mwẹ okhuo nọ na, a ghi dọlọ, na do ya vbe. Ọ bu otọ ẹse rriọ, ọ wẹ ọvbokhan nẹ, ne ọdiọn gbe, ẹ ọ siẹ. U bẹghe mwẹ vbe mwẹ. Iye, ovbi amimi, do ovbi amimi nọ ni hin. A gbunu yọ ta. Ọ na emwi ne I ka ta, dọmọ nọ gbe. Heu! Dọmọ nọ gbe. Jesu Kristi. I ta ẹre, I ta ẹre, nọ gbe na rhie mwẹ nẹ. U bẹghe vbe mwẹ, ọ nọ si eni na gu ọtuẹn guan. Ẹvbo ya si koko, a ma rẹn ni rhurhọ eto. Ena ya si eni na gu ọtuẹn guan, ne ọ gha lu ẹwaẹn. Uhunmwu a mwẹ. Osanobua mwẹ. Vbe ovbi amimi tie ẹbọ ne ọdiọn, ọdiọn na gbe, ọ vbe sẹ na vbe wẹ ẹbọ yi a? Osanobua mwẹ, emwi rre agbọn, Urhobo wẹ na di gbugbu. Wa dọe! Okpia, vbe ọ mu a dia gba mwẹ? Nọyaẹnmwa, I rre ne u rhie ẹtin mwẹ, ne ẹguae mwẹ gha vuọn, ne ọ gha vuọn vbe ẹki, ne ẹ rẹn vbe ẹki, ọna ọ ya mwẹ rre Nọyaẹnmwa. Idobo ẹre ta lere ma sunu. Kemwikemwi ne u rhirhi gualọ ẹre, ọ gha su obọ, rhunmwuda ne olighi ne ọ kpolo rre agbọn, ne ọ vbe kpolo rre ẹrinmwi, ne ọ vbe dọlọ rre ẹrinmwi, ne ọ vbe dọlọ emwi ne ọ vbe rre agbọn. Ẹtin u gualọ, emwi hia ne u rhirhi gualọ sẹ gualọ, I gha viọ ya nuẹn. Sokpan, ghẹ u gberra ẹmwẹ ne I khare. Emwikemwi ne I rhirhi khama ruẹ, u gie ya ru emwi vbe nene ẹvbo. U gha ru ena ya, emwi hia ne u gualọ, ọ gha su obọ. Sokpan, u na ghi gberra emwi ne I khare, okuolighi ẹ ma vbe egbe o. Uwẹ sẹ Nọyaẹnmwa, I gha ru vbene u khare. Emwi ne I kẹ na, iwinna suẹn. Ọbo, ọbo o, ọbo, afiafia ne ọbo ma de vbe ugedẹ, ọbo, ọbo o, ọbo, mẹ ghi de vbe ugedẹ, ọbo, akuati. Okua. I do dan ẹmwẹ ghe, ovbi ọkhan. Wẹ ne ọ momo. Uko ọmwa ne uwa do gbe ubi, afianfian ne ọbo. Erriọ nọ, afianfian ne ẹbo, a vẹ vbe ẹvẹdun, a wa. Afianfian, afianfian, akuati. Irẹn emwi ne u khare, Ijima, u danmwehọ emwi a tama ruẹ. Ovbi uwẹ ọdiọn, tama ẹn wẹẹ ne ẹ i werriegbe rhie obọ kan ọmwa nẹ. Levba ni sẹ evba, kakabọ tama ẹn wẹẹ, ọmọ ni ọkpa o, ivbi ẹvbo na ya fẹ ne ẹ rhie obọ kan ẹn, rhunmwuda wẹẹ, a ma rẹn ne emwi rrọọ ẹko. I gha gu guan, ọvbokhan wẹ emwi ne ọ lọghọ igbava. I gha gu guan, I gha. Emwi ne ọ si ẹre ne I na wẹ ọna emwi rhunmwuda wẹẹ, ma mẹ, ma zẹ ne a na mu. A khian, emwi ya ma nẹ. Uwa wẹ nẹ. Emwi ya ma nẹ. Ọbo, ọbo o. Ọbo, ẹbẹ ghi te vbe ugie yeye. Ọbo, ọbo, ọbo. Afiafia ne ọbo, afiafia ne ọbo, u ma dede. A wẹ ne a tie rre, ọghe ọmwa a tie. Do, do, do. Uredian. Ọ khian ya miẹn ogieva mwẹ, I khian kpẹ o. Uwẹ? I khian miẹn ogieva mwẹ, I khian kpẹ. I khian kpẹ, a miẹn ogieva mwẹ. Wa lẹga. Oya, about two. You want that one? Huh? You want one? U ma wu wegbe. A dẹ ne u do le emwa. Sakpana mu lẹ bẹd ne u ru aro. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te o, e o. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te o. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo. Ẹdẹ wa do khian van. Okpia na, ọ ye vbiẹ uwu ukpo. I wẹ ya rrie orhogbo, iran fi ọpia, iran wa ye vbiẹ. Ọ ma ye sẹtin kpaegbe nian, because iwinna asọn, ọ muẹn. Ọ gha guọghọ nẹ vbe asọn, ẹdẹ egbe vbene ọ ya kpaegbe, ọ i fi emwi. Gbẹn ne ebu ebu, Osanobua gu mwẹ ye uhunmwu ye ẹrrẹ o. Ọdọ ne ọ ma khian ro yan mwẹ, gbẹn ne ebu ebu. Wa i wẹ ya ja sẹ, I ghi wa sẹ. Yota! Yota so viẹ! Wa go tie mwẹ ba. Eh, baby so. Baby nọ so muẹn. Yota, I bẹghe. Iya. Then u bẹghe. I bẹghe, baby so nẹ Yota. U bẹghe. How? Yota. Ije! Hey! Hey! Yota! Oh, Yota! Yota! Ẹ ma na, yẹ, bia biẹ la na yi. Ah? Ọkpẹ kọkọ ye emwa ne dia dee, ọ ma họn ẹja kpe. Ọ sẹ ya ye emwa, ima ke nọ la. Ọ viọ wẹ. Ọ viọ wẹ rre evba. Ẹ o, lare o, ọkpẹ ne imẹ viọ ye evba ne dia dee, erha u ya si a ye evba. Ọkpọ ma ọkpa ya kpe. Ah? La, ya kpẹ for your sake, la. La, ya kpọkpọ mẹ. Ya kpẹ for your sake, la. Useki. Hausa for your sake. For your sake, oh, for your sake. For your sake, oh, for your sake. For your sake, oh, for your sake. Baba, what's going on? For your sake, oh, for your sake. Baba, I dey not for your sake. Okay, where? Baba, where una yi? Baba, where house boy wana? Wo bieli ma, wo nyam ma, wo wana. Awa no ma me we ro mo na kpokpo mo na ya ri ya. Baba. Na cry. Baba, oh, egbe ria na ma na. Baba, de no for your sake. Baba. Oko dey tear your concern you. Na you dey wash the plate. Eyo, baba, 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 mo guan. God punish you. How well? You went for me, I work on where. Baba, baba, ikpọkpan, ikpọkpan for your sake. Ikpọkpan. For your sake. Oye, baba, we ikpọkpan, I dey for your sake. Sare, wa mu yan wẹ. De. De na wu wẹ vbe ọkpan na. Yo, wo ma de, ma ikpọkpan. Mẹ mu nu wẹ pẹ. It's okay, ro wa na ngwe, da mu ọkpan ni ra mi akpe. De, so boy. De, so boy. So boy. Mo sunu. Baba, ikpe, for your sake, I will watch out for your sake. De, egbe. Wa wẹ, mẹ, de, enu na, ma like, he like, he like enu na. Baba, sọkpa, baba, sọkpa. Sase. Wa mobọ sunu wa. Ọtẹn mwẹ egbe wa wọ mwẹ, ọtẹn mwẹ, e ya zighi, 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 zighi. Ah, egbe wa wẹ mẹ, emwi ọghan wa sunu owa ima ni, emwi ọghan. Hey. Ọtẹn mwẹ na tie Isọkẹn. Isọkẹn, eh. Ọtẹn mwẹ na tie Isọkẹn ne kherhe ni. Iye, erha je erha mwẹ wa kpọkpan. Isọkẹn wa mudia wa ghẹ ẹre. Ah, vbe uwa vba? Na khana iji mẹ guan yọ. Iji mẹ vbe a deba Isọkẹn. Ọtẹn mwẹ. Ọna ma vbo? Emwi ọkpa ne ọ sunu owa ima ni, Osanobua, ọ khian ne ọ sẹ furre ye owa ima ni. Ẹmwata wa ta na. Ẹ na. Erha wa kpọkpan. Wa, de ne uwẹ i gie ba na? Ẹgui, ọ na ma sẹ ne ogie a rrie ọmwa. A wẹ ne uwẹ na kọn. Imẹ kọn. Wẹ a rre uwa, rre uwa, wa tie erha uwẹ a kpọkpan. Wẹ mẹ ọmọ, okpia wẹ, wẹ mẹ ne uwẹ a ru. Mẹ ọ ma si ẹ, fault mwẹ na. Ukọn kpe, ọjọ egbe a kan ukọn gbe. Iya. Ka wẹ gbe vberriọ. Ghẹ, a de tutu ogie mwẹ, uwa khama, dudu ogie ọmọ ogie agbọn, u khama mwẹ ne I ko gba egbe nuẹn. Mẹ ta la ọmọ wẹ wẹ ghi nọ sunu ogie ogie ima. Ne uwa ya deba mwẹ wẹ, emwi egbe vberriọ ma, ọ ma khẹke, wa tama ọta gie, wa kha ikọn gbe. Ẹ ja agbọn khan kpolo, yọn wẹ emwi ya. Vbe uwa do ghe na, ne uwẹ ya diẹn irẹn na kherhe. Ọ mwẹ na ke iwe ọtiọnrẹn, te ọtiọnrẹn khin, te ọtiọnrẹn khin. Isọkẹn ne kherhe. Mẹ. Mẹ kha miẹn nẹ, egbe emwi ne a gbe sunu ogie ogie ima ni, emwi ne a ru Isọkẹn yi. Ẹ believe ọghẹ. Mẹ ye obọ sẹ udu mẹ nẹ. Kọ, wẹ vbe khuẹnniẹn mwẹ, orhuan mwẹ. Ija, wẹ ihọn rẹn. Oyin mwẹ do talẹ mwẹ sẹ oma mwẹ. A wẹ a khuẹ gbo, I ya khuẹ gbo, ẹdẹ ne ọ kẹ gbo, wẹ wa sunu na rinmwẹ. Ne ọ ma gu ẹre ya yale ekhue rhunmwuda mwẹ. Atosi gha mẹ rrie ye owa na. Ẹvbo mẹ ye obọ ya wẹ. Ọni ovbi mẹ. Atosi. Uwa tie ovbi mẹ. Ii, obọ wẹ te gbo, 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 Atosi na. Iye mẹ, emwi ne ọ miẹn. Ọ rhie okhuo ba wẹ? Ọ ma rhie okhuo ba mwẹ ye. Emwi ne Johnny mobọ miẹn, ọ ma gie tama agbọn. Ọ mu wẹ vbe oghẹ? Iye, ọ ma gie tama agbọn. Emwi ne ọ miẹn, ne ọ kun kpo ba, ne ọ kpokpo mwẹ ba, ọ ma gie khama mwẹ ye. Ọna wẹ wa ye. E Johnny wa gọnrẹn kpe kpa. Ikpatẹ ghi ye o, ma i gha go na, emwi ne ọ zẹ ye ma re. Ikpatẹ ghi wa ye je e Johnny o vbe idun na. Imẹ emwi ne ọ khin. Erriọ nọ, imẹ ọni sẹ. Erriọ te ka ye. Ovbi agualidagbo ọni sẹ. Emwi ya viẹ ye. Iye erriọ wa vbe te ka ye. Ọni sẹ, ovbi agualidagbo. Erriọ te ka ye. Ọni sẹ. Mu orhiọn sotọ, mu orhiọn sotọ. Ọni sẹ. Ọni sẹ. Hey! Ẹjọ ni gba kpasẹ ne a vbe tota. Isọkẹn, ọ wẹ ne abọ kue nọ, abọ wẹ na kue khin. Vbe ọ hin unu ne ọ wa tie mwẹ ladian vbe owa, ne ọ ma gia ta vbe owa? Ẹ o, ekhue mu wẹ. Ne ẹvbo na wa tie ima ta gie khian vbe wẹ, kene wẹ je, e baba yan ọkpọkpan vbe owa na. Ekhue mu wẹ. Han? Uwẹ ghọghọ yo a? Osẹsẹ, so, rhunmwuda iyẹn ovbi ẹghẹ na, ọ wẹ na tie mwẹ ladian vbe owa, di ọkọ owa do a tama mwẹ de ta abọ kue nọ, ghe baba kpọkpan. E baba na i gha kpọkpan, iran gia gie uwẹ obọ a? Wẹ mwẹ obọ, wẹ te kpọkpan. Oloriọn. Ni mẹ to ma kpọkpan mwa. Vbe uwẹ, uwẹ mwẹ a? A o ma gban nọ. A o ma gban nọ wẹ. Mẹ. Osẹsẹ, ẹ o, ghe I gha ra ọmọ mwẹ. I ma sẹ ne ọ gu wẹ guan. Ghe I gha ra ọmọ mwẹ, ẹ ni ghi shake vbe ọ khẹke wẹ by now. Do wẹ rẹn ghe uwẹ sẹtin kpọkpan, ẹ degbe tie mwẹ do a tama mwẹ egbe iyẹn ovbi ẹghẹ na. Ẹ degbe try ẹre. Isọkẹn, ma uwẹ ọdiọn owa na. Unu ya ọdiọn vbo? Ẹ, ọdiọn te, ọdiọn te kpọkpan. Sọkẹn. Vbe ọ hin? Ẹ, iwẹ ni le ma khama wẹ. Gie na ọgba okiekie. Iran gbe miẹn wẹ baba rhie iyẹn akpọkpan owa na. Emwi ne ọ ba vbe ẹrọ. Emwi ne ọ khian ru, de emwi ne ọ khian la miẹn. Vbe a la miẹn, eh? Inọwọta, vbe a la miẹn inọwẹ. Inọwẹ sasẹ ẹre, u mwẹ ne u khian ua. Mẹ khama uwẹ nẹ, de baba wẹ gbe akpọkpan owa na. U ma bẹghe wẹ wẹ emwi ne uwẹ khian ua. Ẹ tu lori wan. Na wa, na rrie vbe, rrie vbe, rrie vbe, ọ na kpa ghe sẹ wẹ. Osẹsẹ nọ. Osẹsẹ, imẹ mu na nọ muẹ. Je do nọ ẹ. U ma miẹn vbe tian. Nọ ẹ. Ayi, ayi Isọkẹn nọ. Eke ne Isọkẹn je, baba rhie iyẹn ọkpọkpan owa na. Tare. Sasẹ. Iran gẹgẹ uwẹ bua. Nọ ẹ. Ha? Ọ lori wan. Ye. Wẹ kpẹre nọkpan. Ma vbe iran ọdiọn owa na. Ha? Erha uwẹ gie uwẹ rria, ne ọ na ghe ọmọ ọkpọkpan owa na. Nọ ẹ. Ha? Sasẹ, u mọ obọ. Wẹ vbe kpọkpan ghi mẹ vbe kpe vbe owa na. Mẹ vbe kpe. Ye, ọni wia ta yọ. Ọni ya ta. Ọni wia ta yọ vbe na. Wẹ ọmwa na gbọn. Ọma mẹ gu uwa. Wẹ ọmwa na gbọn. Ọma mẹ gu uwa owa na na. U mwẹ emwi ne u ru khian. Ghi ma. Wẹ. Ọmọ diọn na ma ma. Ọ na rhia. Lare. Uwẹ ma ti kpọkpan. Ọ na rhia. Ọ na rhia. Ọ zẹ ma na sẹtin ladian vbe owa. Kọ, wẹ kuerriẹ uhunmwu, imẹ wa da rhie uhunmwu nẹ, na wẹ ne I tota emwa na, ne I rhie ẹre kherhe. Kọ, ọ fo. Ihin, Aje, ma gele emwi ne ọ sunu. Iran wẹ Isọkẹn ya biẹ yọ vbe. Wẹ mẹ te yọn. Wegbo ni na. Ọvbokhan wa to mwẹ. Ee, wa vbe ghe o, sympathizer. Ọvbokhan e fo mwẹ tọlọ ma, ọdafẹn na wa sẹtin wẹ egbe vberriọ. Ya, ọni wẹ ta. Ẹ ọmọ ọkpa biẹ, ya wọ mi sẹ wa biẹ. Hey! Ya wa sunu. Ẹ o, ọ vbe te tua mu okhuo ni gbe, ọ lọghọ ẹgbe. Iran wa, ọ wa ye duzẹ agbiwẹn ne ọ ma ma. Ọ i zẹ nọ ne iran na rhie okhuo vbe. Wa i ta na. Ah! Wa i ta na. Ọ wa ye wu, ọ ye nẹ dede, ọ wa ta yi bẹ, ọ wa yan owa, ọ yan owa yi bẹ. Ọ wa de, kọyọ o, kọyọ o. Ẹmwẹ ke nọ jo. Ke owiẹ wa ya sota, ọ wa rre evba. Iran mẹ ni eje na nian. Isọkẹn bọ khian. Mẹ wẹ mu. Ma si enu ye sẹ wẹ gbe. Ọdafẹn na suẹn. Ọna mẹ ni eje. Ne ọ ma nọ ye ne ọ rrie. Aro ya du kẹdẹ, uke ya di kẹkẹ. Ani ọ ya de redio, iduẹki ne ye. Ọ yi gha re ya fi uzọgbẹn, ọ gha rre iran eha ne ọ miẹn na ya wi wẹ ẹse. Yota! Yota! Na ẹmwẹ, wẹ vbe khian. Ye ne ẹmwẹ mẹ. Ọ mu dẹ nian. Ah! Sagun mwẹ tua sẹ fi ene kpa wọ unu o. Sagun mwẹ tua sẹ fi ene kpa wọ unu. Nọkpodọ mwẹ ne ke na tua sẹ. Ọmọ. Kọ. Ọse na mẹ rre. Yota! Yota! Amẹrẹ ya samu mẹ! Iye! Iye! Yota! Iye ogodo ẹmwẹ o! Ogun rẹ ma do sẹ tẹ ye kpẹ, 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 kpẹ. Ẹkpẹ o! Yota! Obonu! Ah! Ya wa tobọ mwẹ ya sẹ gbẹ. Emọ wa sẹ ti wa do wa, ọmọ wa ya bẹrẹ. mwẹ oya baba. Iran ghi rẹn wẹ ọdafẹn mwẹ biẹ ye ọnrẹn. Baba, imẹ dẹ ẹmwata nọ. Vbene u livbi, ne ọ tẹ wẹ emwi ne ọ gha gbọn ke vbe ivbi. Ọnii wa lẹ do nẹ mẹ re. Hello, Baba. Ẹmwata gele nọ. Ọmọ ne ọ fọn vbe okhuo re. Baba. Baba, de emwi ne I gha ru? Ẹtin ya guọghọ, wa vbe ne u gualọ ẹre, I gha ẹtin ni nuẹn nẹ, ẹmwẹ ọkpa ne u khian sẹtin ru, a khian. Ọviawe! Ọviawe rre evba! Tota, de emwi ne I họn nẹ? Ẹmwẹ ne a wa nọ wẹ na, u wa rhie iwanniẹn mẹ mẹ zẹ. Ya hẹ. Nọ mwẹ, ẹ wo kha mwẹ khin. Nọ mwẹ. Iran khian wu biẹ yo e, ẹmwata nua. Uwa. Ẹmwata nọ. Ẹvbo ya fẹfẹfẹ na wa, mẹ na wa khian ogbo yi. Vbe mu ẹko ne okhuo ni, ne ẹvbo ne ọ kpannọ kua. Ọ na wẹ kpannọ, I te hia la o. Ọ wẹ kpannọ la o. Emwi na na ne uwẹ ru na, wẹ ghe tie tie gboa. Hey! La ya, mọ, ọgbẹ ọrọ ne uwẹ biẹ na, mọ wẹ biẹ na la o. Ẹ da vbe ghe la, ẹ da vbe ghe la. Te hia bọ la o. Ẹ na wa miẹn agbọn sẹ. Ẹ, u da gbe kene okhuo vbe, a ẹ wẹ rriọ, ọ wa la o. La o. La o, la o. La o, la o. Ye, arowa mwẹ, I ma miẹn egbe na dẹ, I ma miẹn emwi ne ọ sunu. I ma miẹn emwi ne ọ sunu ye, arowa mwẹ wa fi werriẹ, erriọ ọ te ka ye. Ẹ i gu mwẹ wan mẹ rhie ukpo ye otọ. I gha wa gua vbe ivba na, ugbia, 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 ugbia mwẹ ye, ugbia, ugbia, ugbia mwẹ, I ma miẹn egbe na dẹ. I ma miẹn emwi ne I wẹ. Arowa mwẹ wa kakabọ fi werriẹ. Erriọ ọ te ka ye. I ma miẹn egbe na dẹ oye. Ọ wẹ sokpan ikpa ye owa rre. Ọ wẹ sokpan ikpa ye owa rre. Ọ wẹ ne u kpa. Ẹ wẹ viọ emwi ne uwẹ a die owa. Rẹ emwi ne u a die owa. Iye, I ma tie ẹre ni kuro. I ma tie ẹre ni kuro. I ma nọ ghi gua, ọ nọ do gu ẹre ye owa wa. I ma nọ gua. Wa ghi ma gba ghi ma ye egbe, mama ẹke ne ghi ma ye. Kọ I vbe rre o, do ma sẹ otọ kẹdẹ rria dee. Ne I ya sẹ emwa na wa ya guọmwẹ egbe kpa, I na wẹ ne I vbe rre. Ọ ye yin uyinmwẹ ne ọ yin. Wa ta na iye, eba yẹn suẹn. Ẹmwata. E Johnny ma gie egbe ọkhọ mẹ o, ne Johnny ẹdẹ gbe ka mẹ wa ye. Johnny ẹre gbe ise khama wa o. Egu mẹ mu amẹ rhie gbe uyotọ ye. Ọ fi werriẹ, ọ fi werriẹ iye. Ọ ma fi werriẹ ye. Ẹdẹ nọ, ẹdẹ nọ na kpa. Okhuo a tọsẹ mu mẹ. Rhie lodẹ. Ẹgiẹgiẹ. Rhie lodẹ. Mọmọ. Rhie lodẹ. I ka tama odẹ na wẹ, I rhie okhuo mẹ, I rhie okhuo. Mu kpa. Adegha o, ẹsọ ẹna. Eri wa rrọọ, eri wa rre mẹ, ẹdẹgbẹdẹgbe. Ije. Isa wi mẹ. Iye ghe kpa wọ. Iya la. Eri ọrọ mẹ ladian ye. Iwi ma ọni kuro. Ima ọni kuro. Ọwọ nu kpa. Ọwọ nu kpa. Yàrá na ni. Iye, ima ọni kuro. Ima ọni kuro, iye. Ima ọni kuro. Na giakpa. Iye. Ima ọni kuro. Ima ọni kuro, iye. Ima ọni kuro. Giakpa, giakpa, owa rhodọ. John. Àwọn ọgbọ́n mi Johnny. Johnny. Àwọn ọgbọ́n mi Fasa, àwọn ọgbọ́n mi Bàbá. John. Giakpa o. Johnny. Lẹ́lẹ́lẹ́ o. Ẹ Johnny. Ẹ o. Una wa kisa wí náà fi mọ̀. Ẹ o. Bíbá ẹ. Ẹ o. Hey. Ẹ o. Emwi a na miẹn vbe agbọn o, na ta la ma sẹ, wa ghi ma gba ghi ma ye egbe, ma ma rẹn kene ghi ma ye. Ọvbokhan mwẹ ya yọ. Ọvbokhan mwẹ ya yọ. Ọvbokhan mwẹ ya yọ. Ọghe. Do rhie mwẹ ya yọ. Wa khian yọ ọmọmọ khin, u sẹtin kpaegbe ne u ya ma gbe owa mu yọ ye uwẹ. U na kpokpo ne vbe asọn na. Ẹ na vbe rẹn wẹ dẹghe a? Ha? U dẹghe ne ka yọ, wẹ ọkpa ya rre ne ọ rua o, ne ọ wẹ na khian vbe. U wa ru ẹwaẹn yin ruẹ, ẹ je egbe ọkhọ mwẹ, wa vbe egbe ye obọ kan, u na egbe kpokpo vbe asọn na, wa miẹn nian ru wẹ, wa la ru wẹ, vbe ọ la wẹ egbe a? Ẹ egbe kpokpo mwẹ o, u wa ru ẹwaẹn yin ruẹ, do ma ọnii vbe abọ la wẹ egbe vbe asọn na, ẹ egbe da mwẹ. Ya ti tuọ na miẹn ọmọ mu na, wa yọ kẹkan ne imẹ ya yọ ẹmwẹ fo unu. Awolighi rẹ vbo, rẹ vbo, rẹ vbo. Ọvbokhan mwẹ ya yọ. Ọna i Ziegbe. Ziegbe. What, sister? Ọ wa bẹghe mẹ, ọ ma dẹ tuọ mẹ. Ẹ dẹ gui, ekene da mẹ vbe ye mẹ gie mẹ re. Ọ rhe mwẹ wa ye. Egbe te wọ mwẹ. I na ma uwa te gba mwẹ gbe ẹzọ vbe ẹvbo na. Kọ. What, sister? Kọ imẹ. Kọ. Wẹ wẹ, I ma ọnii rhie mwẹ wẹ ye orhiọn. Ọ sẹ na te wẹ ne I tama wẹ because otọ, a ke ma mu emwi kpa. Kọ, ẹdẹ ne wẹ wa gele mu ye, wẹ ibiẹka wa ku yo kuro nẹ, wa ghi rẹn ne uwa ghi ru, ọ sẹ u ma na bẹghe mwẹ imẹ. Kọ, ọmọ ne ọ mose, kọ, wa sẹ wẹ wa vbe ra vbe iyuẹ do. Kọ imẹ, kọ. Ọvbokhan na wa na wa bẹghe mẹ, vbene I wa kpọlọ sẹ na. Ọ wẹ irẹn ma bẹghe mwẹ ya tuẹ nẹ. Ọ wẹ isẹn rere irẹn, ọ wẹ rere irẹn, ọ wẹ ọ mu ye. Ẹ worry, ẹrere wẹ ne I tọ gele mu ye, isẹn rere wẹ ne I ya fi ẹre werriẹ. Kẹdẹ ne na kpa, u vbe gbe emwi ya ru. Iye emwi nian o. U do sorry ẹvbo mwẹ. Awolighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo. Iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko de o, e o. Awolighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo. Osanobua bẹghe, bẹghe ekhọe mwẹ, I ma rhie aghọmwa. I ma rhie aghọmwa. Ya ghi vbe rrie na. Dekẹe ne I ghi vbe ye owẹ mwẹ eveva ya rrie na. Vbene I wa vbe ye na. Zẹgbe. Izegbe. Iyo, vbene a khian ẹre, ọ khẹke na zẹ ẹre eve ne I viẹ na. Iyo, ọ khẹke na gha zẹ ne ima rẹn ne a khian vbene a ye na rẹn. Vbene ọ ye na nian, uwẹ tobọ uwẹ u miẹn ọẹn. Emwi ọkpa rrọọ ne obọ ma he kan, ukhunmwu ọkpa rrọọ ne a ma he dẹ. Vbene ọ ghi ye na, I ma ya ghi ghe emwi rẹn na, ọna ọre uyinmwẹ kẹkan ne ọ na ghi he wẹ okuke na, ọre uyinmwẹ kẹkan. I gha ro ne I ye ọghe aro ne ọ bo. Izegbe, la wowo. I gha ro ne I ye ọghe aro ne ọ bo. La wowo ẹgẹ kpẹgbe. Ne I ya gualọ otọ emwi ne ọ sunu da mwẹ rhunmwuda ọmọ na kpa, ẹ i ma ghi vbe bẹghe na nian, ọ na gha fọ ọmwa. Uwẹ wẹ iseki ma zun da mwẹ ẹvbo na. Ẹo! Izegbe, la wowo, la wowo ẹgẹ kpẹgbe ke yo, la wowo. I gha ro ne I ye ọghe aro ne ọ bo. Osanobua ne ẹdẹ gbe sẹ ugbẹn na khuẹ, I gha ye ọghe aro ne ọ bo. I ya gualọ otọ emwi ne ọ sunu, rhunmwuda ọna ghi ro ni kẹkan. Te ne u viẹ yi nọ nẹ? Mẹ kini mwẹ ye. Ya ye ma kho. Lahẹn odọ. Epa dọmọ o. Na wa gbe ima bẹ uwa. Sorry, dear ma. Wẹ ovbi ẹre nokhuo, Iziegbe. Otọ wa je, egbe ma rre. Mẹ ma miẹn amwẹ ne ọ ghi khuọnmwi. Eh? A ne ukpo ọmwa na, ẹ ovbi ẹre ne okpia de ye otọ na wu. I ma emwi ne ọ sunu da iran vbe egbe iran ni. Iran i wa khian ọmọ. Eo, a i miẹn de ta tie ẹbọ ne iran. Ẹmwata vbe nọ, wa vbe ghẹ obọ eso. Ọ, wa vbe ghẹ. Ne a na miẹn ghẹ owian owian, ẹ uwu ni wa je. Wa vbe ghẹ, mẹ te vbe miẹn wẹ obọ ọ vbe ya si. Mummy na i khian ọmọ na, ẹdẹ ima. Ọ te ka mose. Ọ, irẹn khian ọmọ isẹ a. Iye nọ mẹ ne ukotizẹ. Adakamiorhu yẹn, a la wowo gha ghẹgẹ, ọmwa mwẹ dẹ gbe mwẹ. Ọ wu ukputu ma kputu, ọ ma ru ukputu, a i dinna ẹvbo ọmwa. Ebe ne ọ rhiẹnrhiẹn wọ gbẹ we. Te agbọn mẹ kpẹn, ẹ i kpẹsi na si agbada, sususu, a i ye ukhu rẹ sẹ owo. Ọbo ne erha mwẹ, I rre, I ma rẹn eke ne agbọn ghi ya mwẹ rrie. Ovbi mwẹ ne okhuo. Ta! Ghẹ rhiarhia ne u sẹ yeye. Ẹ ovbi uwẹ ne okhuo ne a mu gba, ẹ ọ ya wẹ rre. Kevbe wẹ, asọn ma bu ẹmwẹ, a ba ẹbọ. Ee. Ovbi uwẹ ne okhuo na, ọ mu okhuo ọkpa ne ọ miẹn vbe odẹ, ọ na mianmian ya tuẹ otu unu kẹkan. Ẹ i te ka tuẹ ẹdẹ yi, sokpan ọ ghẹ dẹ ne ẹdẹrriọ, ọ na mianmian. Okhuo ni na vbe tie werriegbe khama ẹn wẹẹ, u ma tuọ mwẹ, ọ na rinmwian okhuo na ne ọ la owowo. Ke ẹdẹrriọ gha dee, egbe agbọn ma dọlegbe ye ọkhọ vbe uwẹ. Okhuo na mu yọ, ọ so kankankan, so kokoko. Ba ẹmwẹ otuẹ kẹkan. Ọ na ya khian ẹwe. Ẹwe na nian, a dẹ ẹre, ọ ya khian odegbe nọkhua. Ẹwe. Ọ dẹ mu ẹzẹ ra. Ẹwe. Vbe iyeke na, ma miẹn ovbi uwẹ ni ne ọ ka vbe ye egbe yi vbe ovbi ẹghẹ ne ọ ma kpẹ gbe, ne ọ kpa ya diguẹ ya kha rre ọgie owo lema. Okhuo na mẹ obọ vbọ, ne ọ ka si uwu ne ọ kọe. Ẹmwata. Erriọ ọ gha je. Obọ te ọbo ne ọ gho mwẹ. Ne I ye na, ẹ i ghi vbe ro ne I zẹ ẹre. Ẹdo wẹ udọ ọvbehe, ẹ i abọ fian ima ẹre. Rhunmwuda ne a ka fian ọ lẹ ẹro nẹ, ne ọ gberra ọ vbe gberra nẹ. Ne a ghi wa ye na, de emwi ne I gha mu mwẹ obọ ru, ne a na fan mẹ, ne a na zẹ obọ mẹ ne ghẹ ye ẹrinmwi? Ẹdẹ na khuọ ekẹn, I ra khuẹ. Wẹ gha die ẹguae mwẹ na, ne I gia ghi rre ni kua, rhunmwuda ovbuẹ na, ọ ma ọkpa ma eva. Ọvbokhan kherhe nọ, a i giagia kua ne ọ ya ku khian vbe ore. Ọ te ye mwẹ ne I wa gbe ẹre ta na. Ẹ vbiẹ vbe asọn, ẹ vbiẹ vbe avan. Lahọ, de emwi rrọọ a wa mẹ nọ, ne I ra sa khakha owa, ne ọ miẹn eke na vbe a vbiẹ. Enikaro, emwi ne iran tama mwẹ ya ru emwi gha khian, ẹdẹ ne iran khuo muẹn rre. I gu uwẹ rrọọ vbe owiẹ vbe ọta kevbe avan, I gu uwẹ rrọọ. A gbe a muẹn. Uwẹ sẹ. Ọmọ ni fe wẹ yeye. Uwẹ sẹ. Ne iran khian. Mẹ nọ gha khian. Ọbo na ro. A ke bẹghe, bẹghe nẹ. Ne iran khian. Gha khian, gha khian, gha khian. I gha ru vbene u khare. Uwẹ sẹ. Gha khian. Ọbo ne iran khian. Gha khian. Ilẹ fi ilẹ fi nẹ o. Ilẹ fi ilẹ fi nẹ o. Iye nọ ma ni kosi. Ah, vbe iran i wo odọ yi, Osanobua lahọ, ọ suẹn sẹ emwa o, egbe erha mwẹ, egbe ẹnẹdẹ o. Ai, brother, ma rre. Yi, wẹ, mami, imẹ guan na. Imẹ miẹn, ọ ma rre. Iran tama wẹ irẹn i de na. Ọ ma tama wẹ ghi irẹn i de ọrre, ẹ rhunmwuda iran gu levba levba ya ye owa ọrre. Osanobua ne ọ suẹn sẹ emwa o. Brother na, iran wa ru, ọ gu ẹdẹ ma wẹ iran rre, ẹ rre, a fo ẹ rre. Ọrre. Nọ rre, imẹ kẹ mwẹ ma nọ rre ọrre. Ma wa guan. Ọ ma gie ẹre nẹ. Lare o, ta ni yẹn. Khian o, baba khian o. Brother Boy. Imẹ, Brother Boy, ya. Bàkẹ́ hàn wá sí. Mose. Ìwà mi sì wẹ̀. Ẹgbẹ́ra wẹ̀. Ebi ke go dẹ si, àwọn mẹ́rin dẹ. Ó kí á rí mi lórí rẹ̀. Ẹhẹ́. Wa i kpa ẹna. Wa tota kere na kuan. Mose. Ya kuan ne ba e ba ro. Bravo, khian o. Ọgbọ ya o. Ẹ o. Mose. Ijuẹ na mose gbe. Ẹghẹ ne I na rre gẹ, ororo wa nọ wa nọ. Ivo khan mwẹ, ẹghẹ I na rre gẹ, ọwẹwẹ, I gha rrọọ, I ku gha rre, I gha rrọọ, erha ya rhie mwẹ. Odọ ya vbọ ye, iwinna vbo, imẹ. Gokhian. Kọ. Kọ. Kọ, emwi ya ye na. Kọ. Kọ. Okhamwẹ, emwi ya ye. Kọ. Kọ, wẹ rre owa. Ii, imẹ gui iran rre, ọrriọ ọvbokhan, iran vbe ọvbokhan do tuọ vbe, ma na ye. Kọ. Iran wẹ rre, ghẹ lẹga, ghẹ lẹga, ọ na gba vbe ogia, izẹ, emwi hia, ukpọn, ebrẹdi, e ya vun owa, ghẹ lẹga ne u la rre, ẹko sẹ ọmọ yin. Ọrere na. Obọ wẹ ghi gbuẹ vbe rre. Obọ wẹ ghi gbuẹ. Kọ. Wẹ a miẹn ukpọn. Wa kọ. Kọ. Osa dọlọ. Ya sẹ owa. Baba na. A rrie evba ne erha ima. Ẹhẹn. Ma khama ẹre. Wi sọkẹn do. Bye bye o. Kọ. Okhuo ne fa wẹ mẹ dẹ. Ghe vbene wa ya perform ye. Ẹghẹ ya khama iye vbe ugbẹn ne ọ rẹn okhuo na, ma koko ghe si a. Ma tete like spirit ne mẹ dẹ guọghọ wa to. Wa sa, wa sa. Okhuo na, ha? Okhuo na, ọse mwẹ nọ, wẹ ne ima wẹ keko, ẹ mwẹ emwi ne ọ ru, ẹ ma zẹ vbe ẹko, ẹ mwẹ emwi rhọkpa, obọ aro ẹre wa nọ. Aro ni ọ mu ẹgie a zẹ, ọ gha miẹn emwi ne ọ ma rhie ọghọghọ yọ, ọ na lẹga eban, lẹga eban, lẹga eban, eno, ẹ a zẹ. Ọgọ sẹ kata ni je, emwi ya wa tama okhuo na. Emwi ya, wa gie emwi gu ọ ya. Wẹ ma ka wẹ mọ mwẹ. Ah. Avbe gu evbare ro, wẹ ya tama emwi ya mẹ. Wọ ni na tama emwi ya wẹ mọ, ka wẹ mọ, la, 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 wa. Na ma, na ma. Bravo. Iṣẹ́ tẹ wo ṣe, wo ṣe. Osadọlọ, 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 inu gba tie wẹ, igba tie wẹ, Osadọlọ, ẹfe kẹfe ya ne u khuọnmwi otọ Ẹdo ni ya fẹ, ivie ya ya go na vbe ẹdẹnẹrẹ na. A ghe na ke ẹdẹnẹrẹ na kpa Osadọlọ, u werriegbe khuan rrie ye uko. Vbene I ta erriọ khian ye Osadọlọ, u werriegbe mwẹ fe. U werriegbe mwẹ fe, iwinna ne u winna ni te iran rhie wẹ obọ ye otọ. I wẹ ne iran rhie wẹ obọ ye otọ. I wẹ ne iran rhie wẹ obọ ye otọ. I wẹ ne iran rhie wẹ obọ ye otọ. Vbene I ta erriọ khian ye. I khian ya wẹ khian otọ ne ọ gba ẹvbi. Osadọlọ, uwa vbe ọvbokhan wẹ khian khian oghian egbe. Ẹzẹzẹ wa khian gha gui, ẹzọ khian la wa egbe. Izaghi gie okhuo uwa vbe na, vbene I ta erriọ khian gha ye. Mummy, mẹ iran fi ikebe. See something. Hello. Hello. Dọmọ sir. Dọmọ, ne I ya dee. Ẹhẹn, wa dee, debọbọ, debọbọ, debọbọ na. Wa dee. Ọni, iran tie mẹ, gu mẹ. Iran ni, iran tie mẹ, gu mẹ, gu mẹ, gu mẹ, gu mẹ. Tota ne uwa shẹ ne u ya gha shẹ. Iran tie mẹ si iwinna o, Osanobua wẹ sẹ. Emwi viẹ ikẹdẹ a dee. Ọni o, ne ọ sunu, họn? Te wa bọ na o. Họn? Wa ẹko. Wa ẹko. Ne wa la wa ni a lovbiẹ mu ọkpọ khian do a rre palọ mwa. Ọni khin. Wo, ah, ghe vbene uwa ya ru dọ. Uwẹ ye moto suọ mwa. Vbọ sunu tota, tota, vbene uwẹ wa ya. Oh, vbọ sunu? I wa sunu. Ọ ni tie ba wẹ na ni na mu wa vbe. I no understand. Why you this story? Iran mu nọ wa vbe. Hush. Ọ ma ghẹ, iran dẹgbe tie ruẹ. Ẹ wẹ vberriọ ni wọn. Iran ye tie ruẹ, iran ye tie ruẹ. Ne wẹ gbe vberriọ. Iran mẹ, iran mẹ ka wọ ma vbe ya na dẹ. Uwẹ iran tie ruẹ ne iran mu iwinna nuẹn, iran vbe khama wẹ iran mu nọ ma vbe nọ. Ọ ma ka sunu vberriọ ni dẹ. And ẹ vbe sunu iran tie ruẹ. Iran dẹgbe tie ruẹ. Wẹ rre wẹ vberriọ, ọ wa ye uwẹ vberriọ na mẹ wẹ te uwẹ ye moto gbọ ma vbe odẹ. Ẹ wẹ vberriọ iran tie ruẹ, a smile na. La rre ne u do rhie evbare, rhie evbare ne isi ne tie. Biẹ na biẹ na biẹ bo, ya da mwẹ bo mwẹ ghe o. Ẹdẹ na biẹ na biẹ bo. Erha ọmọ, iye ọmọ, wa do. Eu! Iye ne ọ ma ne ukpo tivẹ. Uhunmwu ne uwa gie ẹ i ye o, I rre nẹ. Wa gia gbe mwẹ, wa gia mu mwẹ. Isẹ. Wa gu mwẹ wọ na ghi usẹ o. Isẹ. Uwu vbe emianmwẹ ne ọ rrọọ wẹ egbe, iye ne ọ ma ne ukpo tivẹ, ọ mu wẹ fi. Isẹ o. Osẹ ka sogho, iye ne ọ ma, ọ miẹn wẹ fi. Isẹ. Eke ne a na te de wẹ, iye ne ọ ma, ọ gia mu fua. Isẹ, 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 isẹ. A i gbuẹ muẹn. Isẹ. Ya bata basẹ. Isẹ. Ikewu gha kevbe ẹdẹ. Isẹ, ẹwa. Isisẹ nọ, a gbe ne erhu. Isẹ. Vbene I ta, erriọ khian ye. Isẹ. Ne ọ wẹ ne a gbuẹ, a gbuẹ, ne ọ wẹ ne a muẹn, a muẹn. Isẹ. A gha ye uhunmwu ka wẹ, ne ọmwa ghi wu, ne uwẹ ye uhunmwu ka, ọ vbe wu. Agian bibi. Erha ọmọ, wẹ, ẹ i gha rriọ nana. Ma miẹn vbene ọ ye na, agian bibi ẹre nọ. Ẹghẹ kherhe. U gha sẹ owa, u ya ma ya mẹ, u wa ya khuọ ẹre. Ikpẹdẹ isẹn kẹkan, ọ wa khian khuẹ la, egbe gha rran ẹn fo. Ne a ma ne ọ ya khuẹ ikpẹdẹ isẹn. Ikpẹdẹ isẹn. Ọ gha lu ẹre la ikpẹdẹ isẹn ni, egbe gha rran ẹn. Ogie ọbo wẹ sẹ. Vbene I ta, erriọ ye. Wẹ sẹ. Emwi rhọkpa wẹ, sokpan egbe gha rran ẹn nẹ, wa i do ye gbọn mwẹ o. A vbe tọ nia. Ya rre. A wa ya sẹ vbe ya gbe ẹre rhọkua vbe egbe ẹre sin. A rre ne ya egbe ẹre sin. Ye ne mẹ wẹ sẹ. Ẹ i khuọnmwi sokpan, wa ya ye ebe na khuọ ẹre. Ne ọ miẹn na tẹ. Wa khian. Wa khian. Ọ fo nẹ. Ọ fo nẹ. Wẹ sẹ. Ya ya da mwẹ bo mwẹ ghe. Ẹdẹ na bi. Ghẹ, lahọ, ghẹ yọ ẹgbe mu. Irẹn wẹ ọ sunu nẹ vbe a na, sokpan Osanobua ne ọ ka wẹ ne ọmwa ne igho na vbe aro, ọ vbe dẹ egbe wẹ ne igho vbe aro. Kemwikemwi ne ọ ghi si, Osanobua vbe guọghọ ya wa. Last month, a khama mwẹ, a wa tie mwẹ vbe odẹ. I sẹ evba ne a ma vbe rhie emwi na mẹ. Emwi na vbe gẹ ibi, ma i understand. Ke ọ ta mu ke family ọmọ, ma i ne ya ye, ma i tie mwẹ. La wo wo gẹ itan vbe vbọ. Ghe vbe nian. Wẹ a ru ivbi ana, wẹ wẹ ne imẹ ne okhuo ghi ru, uhunmwu mwẹ do sẹ owẹ, ghe vbene ọ ghi ye, mẹ ma complain. A i miẹn ne Osanobua sẹtin, vbene I ka ta, Osanobua ne ọ ka wẹ nana mwẹ, ẹghẹ ne ọ vbe dẹ egbe wẹ. Eya, ọ gha vbe emwi ne ma vbe orhiọn, na zin egbe. La ọni sẹ. Osa wa emwi dan, ghẹ i te egbe emwi vberriọ ni la wo wo. Ẹ gu inu do ye na miẹn wẹ te zọ kan mu wẹ. Eh, take it easy. Ẹ ni emwi ne ọ gie Osanobua, Osanobua vbe dẹ egbe fi emwi ya werriẹ vbe ne ọ wan. Ta vbe emwi zẹ ya wẹ wo, la wo wo. Nọ ka ligho na ni. Lare wo wa do rhie evbare la wo. Wẹ vbene ẹko wẹ ghi ye si fua. Osa kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Lare wo wa do rhie evbare. Ite ni ma. Honey, honey. Yes, Daddy. Ije, ẹ ghi amiẹn ọdọ, ma ghi baba nọ. Ọ mẹ vbe kọ ya jẹ. Ọmọ, ẹ ya jẹ odẹ. Ọmọ rere rre ghẹ kpẹ o. Mẹ wa vbe le evbare, u te rre ne evbare wo wa. Ọ ma vbe kọ wẹ ya vbe. Jesus Christ. Ọni tutu si dẹtia. Jesus. Vbọ sunu? Ayọn wa mu ovbi iran na. U na wa mu ayọn rhie agbo a? Jesus. Lare, lare, lare. Tututa. U na wa mu ayọn rhie agbo a vbe iran na. Hey, hey, hey. Ije, sorry. I ka khama wẹ. Ọni emwi ne u na, I ma like ẹre, I ma like ẹre. Emwi ne uwa ye mu ayọn rhie agbo a, eh? Ẹmwẹ ne Osanobua sẹtin ru, ne u gha mu ọnii vbe rere. Osanobua ne ọ ka ru ẹmwẹ ẹghẹ ni igho na rrọọ, ọ gha dẹlẹ egbe ruẹ. Eh? Wẹ wa la ẹre, ọ ya gha mu ẹro. Ẹmwẹ ne ọ ghi ye. Jesu ghi de fi ẹgọta ba na, ọ mwẹ vbene imọto ghi wẹ, vbe a ya rẹn vbe owa ẹre. Jay. Jay. Iziegbe. Jay. Iziegbe vbe. What imẹ na? Udazi, aro ne ọ bo, wa wẹ ẹse vbe egbe mwẹ. Akpa ma kpa ye, orhiọlẹ, Osanobua wẹ ẹse. Iziegbe wan na. Ya wan mẹ. Wa wan mẹ. Wa wan mẹ. Iziegbe gu wa wan mẹ vbe mwẹ. Iye mwẹ. Iziegbe gu ya wan mẹ. Iziegbe gu ya wan mẹ. Iye mwẹ. Iye. Iye. Hey. Iye mwẹ. Iziegbe gu ya wan mẹ. Iziegbe vbe mwẹ. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Wa mẹ. Ne isi wa kpaegbe. Wa mẹ ti kpaegbe. Iye. Iye mwẹ. Kọ, miẹn. Wa ye wọn vbe. Iye. Iziegbe, u vbe ga mwẹ, u bẹghe mwẹ, u gele bẹghe mwẹ. Aro ne ọ bo, u yọ wẹ kpọnmwẹ wẹ. Iziegbe, kọ vbe. Osanobua vbe ọ ye, vbe ọ mobọ ye. Wẹ a khian, wẹ a sẹ evba, wa igho Osanobua gele rrọọ. Ma, mẹ yo ivbe tue nọ yo. Ọ ma ku wọn vbe odọ ni bu ibiẹka ni a rrie owa. Iran zẹkpẹ wọ, iran do vbe owa. Iran zẹkpẹ. Je, I ma kaka ma wẹ wẹ ne ọ lele ọse wẹ ni nọ bọ. Ọse dan nọ, ẹ lele, imina miẹn ẹdẹrriọ. Ka vbe ye imina ya vbe imina. Oke nọ je, ma like ọse wẹ ni, ẹ ma ọse dan nọ. Ọ ma gia ya mu egbe na rrie owa. Ọ ma gia khian. Bota o. Ọse ma gba vbe khin, mẹ te gba gui. I wa to ma de khuẹnniẹn. I sunu. Iyọta. A ma do ma khuẹnniẹn mwẹ. A wa o, titi o. Titi o. Ọse mwẹ ne do a to mwẹ emwa na. I wa to ma de khuẹnniẹn mwẹ. Je, ma kaka ma wẹ wẹ ọse wẹ ni, ifa ma ma bọ mwẹ. Ma kaka ma wẹ. Wa tama, wa tama mwẹ. Ọse na ma wẹ wẹ ne a le ru, a ne ru. Ọse wẹ ni ẹ ma, ọse wẹ ni a. Ne egbe wa wọ mwẹ o. Mẹ ni wẹ wa ye wa to ma khuẹnniẹn. Ma o, ne egbe wọ mwẹ. Banana na, egbe wa guan mẹ tẹn mwẹ. Mẹ ọghọ vbe wo nẹ. Rhọkpa nọ vbe vbe rrọọ. De mẹ khin ya rhie evbare na. Mẹ wa dẹ mwẹ. Osasẹ. Osasẹ. Baba. Baba na nian, u ya khama ivbi ẹvbo vbene ivbi ya gbe mwẹ uan rẹn, rhunmwuda a ru ẹsọhẹ ẹre. A deghẹ ma ru vbene I khare, ke uwẹ ke iye uẹ, odọkpa khian ye uwa eva la. Baba. Vbọsunu? Vbọsunu ma wa yẹrẹ ye do vbe? Vbọ hin ghe vbe ọba la ọba ba, vbọ hin? Emwi rhọkpa, emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa, wẹ ne wa gu ladian vberriọ vbe emwi rhọkpa. Ẹn? Osasẹ, ọ khian kue ma. Ẹki wa gu yọrọ vbe ovbe na, ẹ gie ọmwa viẹ, ẹ viẹ, ẹ gie ọmwa viẹ. Wẹ, u gha rẹn wẹ u gha na gie iko ẹre lovbiẹ. A rhie ugha nọkpa ma lovbiẹ, ne u ghe iyọ wẹ ya disturb mwẹ, wẹ mwẹ ne I ta na. Wa kue ne ọmwa viẹ, wa viẹ, wa kue ne ọmwa viẹ. Ọvbokhan na tọ vbe irẹn rre. Aro ne ọvbokhan. Otọ ẹvbo na wo kuelighi, ẹ ma vbe egbe, rhunmwuda ne ọ ya kuelighi ve, ọ ghi mu egbe ẹsẹse. Da amẹ ne olighi gha rre, okpia ma vbe egbe. Ya khama aro, wẹ ne ọ gba ghẹ lele egbe, wẹ ne ẹghẹ gha ku ẹn vbe ẹvbo na rhunmwuda ọvbokhan nọ mẹ, ọ kherhe mẹ egbe, ya kugbe a lele egbe vbe ẹvbo na. Ofẹn kua ọ gha ye kua ẹre, wẹ ne ọ rhie obọ ẹre vbọ. Mẹ ne olighi, ẹ gu mwẹ vẹ, ẹ gu mwẹ muan ẹre, ẹ gu mwẹ takpe, rhunmwuda ne ọ lele mwẹ takpe, eri, eri a gie ẹre. Ẹgiẹgiẹ vbene wa ghe ruẹ na, vbene u ya gbe mwẹ rẹn, u kpa nian, ya khama ivbi ẹvbo wẹ u wọ gbe mwẹ, u ya ka, u ya ka ma iran. Vbene u ma na ru vberriọ, Ẹhẹrọ ikẹ nuẹn, vbe ẹhẹrọ gbua. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te o, e o. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo. Te agbọn ma ẹkpẹn, ẹ i kpẹsi na si agbada sususu, a ye ukhu rẹ sẹ owo. Wa wẹ ẹse o, I vbe rre. Iye ne ọ mẹ ne ukpoti sẹ. Wẹ vbe owẹ ne ọ mama na, amẹ ne ima si, wẹ na ya muẹn. A rhie ẹtin ni nuẹn. Ẹwẹ ne ima de ye iko vbe odọ, wẹ na ya rẹn. A rhie ẹtin ni nuẹn. Ne emwi ghẹ rria, ọ ya mwẹ wẹ. Ne emwi ghẹ rria, rhunmwuda udomwirri ẹ i gha nọ. Ọ ya mwẹ wẹ. Gọe, erha ima olighi, ọ keghi kakabọ wa rhie ẹre yọ. Ọ wẹ ne I do khama wẹ, wẹ, kemwikemwi ne irẹn rhirhi gba ne ọ na dọlegbe ya rẹn emwi ne irẹn khian ru wẹ, ẹ gu khian like ẹre. Gha khian! Ne erha uwa olighi khian gie bu mwẹ a die ẹguae, wa ye unu kpa mẹ sikan kuọ mwẹ. Gu mwẹ tama wẹ, u kherhe egbe. Rhunmwuda, ọvbokhan ne ọ ma sẹ ne usun gu akpata na sẹ, afianma nọ wẹ, ọ gbẹ, na i wu wẹ ne ukpokpe vbọ. Gha khian! Kpọnmwẹ Osanobua vbọ na ẹghẹ ne I ya du uke, ẹdẹ kan na ya ya wẹ tu uke. Ee, ẹ ha ima hama wẹ, u na gie ukọ ẹre gu ukọ. Dẹ emwi ne ọ rhia, ẹ nene erha uwa olighi, yọn kẹkẹ ne ọ bu mwẹ a die emwa do gu mwẹ guan. Ẹ uwẹ ni tu vbe ikpokpe o. Ee. Gha khian! Ee, ẹ ha ima hama wẹ. Ibiẹka. Wẹ! Ẹdẹ ne a dọlegbe gie ẹmwẹ ne ọ ye vberriọ, u na zẹ owẹ gẹugẹu gbe uvbi ẹre a tie emwa na. Ya wẹ dọlọ ne obọ ni. I ka rhie uyi ne uwa, I ke wẹ ne I ka bu uwa guan. Sokpan vbene uwa i je na nian, wa ọre uwa do tama mwẹ, wa ọre uwa ya vbe khian obọ ne ọ ma winna. Dọlọ ẹvbo, ẹ i je. Mudia, ẹ ne kẹrẹ ovie. U khian vbe a mu abi. U khian vbe a mu. Ghẹ ne I khama wẹ. Ẹ do bun obọ. Ghẹ, lare sikẹ dia, mudia ne tama mwẹ ne a tama wẹ. Mudia, mudia ne ne a ya bu wẹ. Mudia da mwẹ ne a tama wẹ. Ghẹ sikẹ dia. Erha mwẹ ya bu mo de sẹrriọ ne ẹ bu okpia ni. Ẹ wa go ghe tẹle na nu gui mo bọ bọ. I gha gbe okhuo na. I gha gbe ẹ. Kimi. Wẹ danmwẹ gu ẹre, danmwẹ gu ẹre. I ma na rhie phone call isu ẹ baba na. Ẹmwẹ kẹ wẹ gbere, gbere na gbere. I gha gbe ẹ. Ẹmwẹ kẹ mu rhie. Iran ni ukpa ni obọ na, ya vbe awan. Ẹ bu obọ. Gbere wọn. Mẹ a call isu gbere wọn, gbere wọn. Gbere. Ọdafi mẹ, iran ghi gbe mẹ vbe ọnana. Wẹ wa da mwẹ sẹ vbọ, ọ rhua mwẹ ya dee, ọ ma vbe ghi iyeke, ọ ma vbe ghi iyeke. Iran wa gbe mẹ vbe ọna. Mẹ yẹn wa gbe vbe ọna, mẹ na gba wẹ. Mẹ yẹn wa gbe vbe ọna, mẹ na gba wẹ. Erha mwẹ biẹ ẹmwẹ tie ẹmwẹ ka kuo nẹdẹ. Iye nọ mẹ. Iye mwẹ biẹ ẹmwẹ tie ẹmwẹ ka kuo nẹdẹ. Mẹ ghi dee o, mẹ ghi dee o. Ẹbẹ ghi dee vbe ugie ye mwẹ, iye nọ mẹ ne ukpoti zẹ. Aisha! Ibiẹka na, wa rrie. I ma ma wẹ. I ka do gu ima wẹ. I ka ma wẹ wẹ, erha ima olighi, wa gu irẹn gualọ emwi ne u ma rẹn. Vbene a na miẹn wẹ u gu ẹdẹnẹrẹ na, ọ khian miẹn agbọn. Wa here egbe, wa here egbe. I tu vbe ikpekpe ru. I ka tama uwa dọ, I na wẹẹ, ẹdẹ ne ọ họn okpia họn okhuo. Wa gha rrie owa, Wa gha rrie owa, ne a do miẹn emwi ne uwa miẹn vbọ. Ẹ i ma vbe uwa, ẹ ọ gba mwẹ ẹzọ. Ma vbe rre uwa olighi. Ẹ ọ de na. Ọmọ ne ọ vbe yi ekeke imẹ, ọ ha wẹ irẹn ma miẹn emwi yi ekeke ua. Ọ gha kha vberriọ, vbene ọ ya yi ekeke igẹdu ne ọ rrọọ a rhunmwuda. Emwi ye emwi mẹ ne ọ gidi yan kan, ne ọ gha gbe owẹ ye otọ vbe adesẹ ọre, ikhuẹki, irogha, igbama, gevbe emwi rre ọba ẹvbo ya fẹ, eya ya zẹ ekẹn kue, mẹ, wa kherhe gbe. A gha vbe gbe, a gha vbe gbe o! Vbene ọ na wa gu ẹguae o! Ubuo, ẹdẹ nẹ na na miẹn agbọn sẹ. Wa kherhe. Rhie ẹguae ma! Ladian! A i wu ladian! Wa kherhe gbe. I gha gu uwa ẹre nian. Ne uwa rrie owa. A rhie ẹguae ma! Rhie ẹguae ma o! Do rẹn uwẹ. I gha ye vbe ma nẹ, do miẹn wẹ, wa do miẹn emwi ne uwa ma rẹn ẹdẹ, wa gha rrie owa. A rhie ẹguae ma! Ibiẹka, wa ghẹ si mwẹ vẹ. Wa ghẹ si mwẹ vẹ. I ma na wẹ, mẹ ghẹ ke ma rrie. Ọ wẹ na khin na o. Wẹ na khin na o, mẹ ke mu. Ugbẹn uwa khian wẹ vbe ẹzọ na. Ra wa oni winna rẹ bun wa yẹn. I gha ya han wa o. A, oyo bọ sẹ ka nuẹn. A gha vẹn nẹ, otọ gha vẹ. Utọ ghe! Utọ ghe! Ibiẹka wa khin, wa kpọnmwẹ Osanobua wẹẹ, ẹdẹ ne ọ khọ okpia khọ okhuo vbene I ka ta ẹban, I gha rhọ owa ya rrie iga igho gie avan gie ogho na. Sokpan, I gha sẹ uwa ẹre. Wa gha khian! Wa gha khian! A ke miẹn emwi ne uwa miẹn vbọ! Wa gha khian! Wa gha khian! Wa gha khian! Wa ya tama olighi! Wa ya tama ẹn wẹẹ, emọ imẹ, ọba ya mu egie ne ọmwa. Akọn gie ọse ọmwa, akọn na wa ya gie, ọ ya fian ọmwa re. A gha viọ ọdẹ egbe, a gha vbe ye. Iye ne ọ ma. Erha mwẹ biẹ mwẹ ọtẹn mwẹ ọ ka kuo nẹdẹ. Iye mwẹ biẹ mwẹ ọtẹn mwẹ ọ ka kuo nẹdẹ. Heu! Erha mwẹ biẹ mwẹ ọtẹn mwẹ ọ ka kuo nẹdẹ. Iye ne ọ ma. Iye mwẹ biẹ mwẹ ọtẹn mwẹ ọ ka kuo nẹdẹ. Heu! Mẹ ghi de, iye mwẹ o. Mẹ ghi de o. Mẹ ghi de o. Mẹ ghi de, mu iye mwẹ. Ija nọ mẹ ne ukpoti zẹ. Ya fi mwẹ werriẹ, ma sẹtin la egbe mwẹ. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te o, e o. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo. Ọmwa ne usẹ ọmọ sẹ, ọ gha miẹn ọmọ nẹ gele vbe nọ ke kpa. Rhunmwuda igho nọ, ọ ye etẹn ni bu zozo gha rrie Calabar o. Ẹna lẹ bu wẹ gha dee. Osanobua na wẹ iyobọ o. Ẹna. U bẹghe egbe ra? Ha? Udan uhunmwu zaro te zẹ na so. So, wẹ a te gie mẹ rinmwian. Mẹ ne I ye uwẹ. Ha? Tobọ ne ọ kpe ne uwẹ, uwẹ mu ẹtin yan. Ha? Are, emwi ne ọ zẹ uwẹ ye rre agbọn na. Ye ra emwi vba, ne u dẹghe mwẹ. Uwu ima rẹn, uwu ima dẹghe wẹ. I wa bẹghe wẹ, u gha rre evba. Ọvbokhan na dẹghe mwẹ, ọ miẹn fo. Afa ne ọ khian fun vbe ọkhan na. Ọre, ọ ma na khama ọmwa rhọkpa emwi ne ọ bẹghe. Ọ gha tama ọmwa wẹẹ ghe emwi ne irẹn miẹn. Evba ni ọ na rẹn. Gbe wa. Emwi ne ọ zẹ ghi ma gbe ua. Ọ wẹ ne eva ma na rẹn. Ẹdẹ ne u gha tae. Ẹdẹrriọ. Vbene I ru erha, wẹ fo. Wẹ emwi ne I tama wẹ na. Wẹ ne ovbi amimi, ne imẹ mu la kia gba kia wọwọ, wẹ ọ gu imẹ suẹn. Ye guẹ ma! Ye guẹ ma! Adeghẹ uan mu wẹ. Gu nuẹn! Vbene uwẹ here sẹ na, uwa ma mu uwẹ rhirhi ma gbe ku ẹgbe. U na gbunu ye ne imẹ. Mẹ na ro ne ọ bo, ne ọ gha gbe owẹ ye otọ, vbe ore, ikhuẹki ya fẹ ya balọ ekẹn yọ. U kherhe egbe. U kherhe egbe. Uwẹ na rhuan rhuan. U khian si mwẹ vẹn, ọ vbe sọnnọ mwẹ ja, ọ vbe sọnnọ mwẹ ja. Ọbo! Ọbo o! Ọbo! Ma miẹn orhirhi gbe ọbo nẹ yan, ọbo! Heu! Ọbo o, iye nọ ma! Ọbo! Ọbo! Ọbo o! Ọbo! Edanmwẹ rre, edanmwẹ rre. Vbe gua mwẹ, vbe gua mwẹ. Ẹn, I gha tama wẹ wẹẹ, ọvbokhan gha ru emwi ne ọ ma ru dẹ, ọ vbe a miẹn emwi ne ọ ma miẹn dẹ. Ikian ne ọ da vbe rẹn, ẹ jọ owa, ẹtin ye ne ọ ma ne ukpoti zẹ. Wẹ, u ghẹ miẹn ọẹn. Hey! Hey! Iye! Iye nọ mẹ! Iye nọ mẹ! Iye! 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 Iye nọ mẹ! Hey! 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 Ẹwe ni, I ya ye iran gba ẹse. Iyan ne ọ rrọọ vbe owa mu ẹkẹ wẹ a? Ne ẹwe emwi ke na rriọ. Ayọn ẹghẹ ne ọ rrọọ viọ ne iran. Wa viọ ikẹ. I ya miẹn akọn vbiẹ vbe iran. And ẹwe vbene iran ni kọkọ sẹ, ẹwe na viọ ẹ. Eni a wẹ. Wa sẹtin ghọghọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Do ghe ọmọ nẹ, ne u gba ọghe egbe rran nẹ, ẹ na wẹ ne I rhie ẹre gha dee, ne I do ye ukpọnmwẹ ne u tae, wẹ ma egbe a rran nẹ na do kpọnmwẹ. Emwi hia ne ima ya ye ukpọnmwẹ, wa viọ ye odọ nẹ. Ọbo, ọ vbia. Ọbo, ọbo, ọ vbia, mẹ nọ wẹ ọ nẹ mu ta. Ọ vbia. Baba, a wẹ rhie mẹ wẹ ghẹ. Ẹ i nọ na. Dọmọ ra mwẹ, kpaegbe ọmọ ne u gba oghe. Ekpọnmwẹ ne u wẹ ma rre, ẹ ma rre ba. Ọbo. Baba, tọ wu. Vbọ sunu, gu nuẹn, wẹ emwi ne ọ wa wu ẹ. A tọ rhie emwi yabọ. Wẹ emwi ne ọ wa ya wu ẹ. Wẹ ya kha wẹ tọ rhie emwi yabọ, ọ wa wẹ tọ wu. Baba, wẹ ghẹ. Gu nuẹn. Abo wẹ gbogbo ẹre. Quiet. Ọbo. Vbọ sunu na ye? Iye mwẹ. Obọ u lobọ. Ọbo. Iye! Iye, ọbo, ọna gha bọ. Ọna gha bọ. Ọbo kpa. Giakpa. Giakpa, giakpa. Iye! Emwi miẹn mwẹ vbe na na, ọ gbe. Erriọ ọ na vbe tie mwẹ. Owẹ na wẹ, ne wẹ a zie. Ẹ ọ na wa khẹ akpọnmwẹ. Ma ya kpọnmwẹ. Ke wẹ ke iyan kevbe iran na dẹ, a na viọ na ikpe sa ẹre. Ọbo vbo, awọ rẹ gu odọ. A i na wẹ ne ọ lele mwẹ. Emwi ke na ya kpọnmwẹ rhunmwuda ọmọ ne ọ wẹ. Ọ ya gbe, aro ne ọ bo. Mẹ ghi die ọgua. Ọbo wa rre otọ wa wa wa. Ẹ wo a ghe, ọ vbe khian, ọ vbe khian. Ọ ya nọ ta. Esẹtin, izẹ wan ufan, erha mwẹ ne ogie, do ghe ọmọ ne u gu mwẹ gba oghe, oghe. Ẹ na wẹ ne I ye obọ kpẹre deghẹ ọ rriọre. Ọbo ọkpaegbe. Izẹ tiẹ tiẹ tiẹ, ẹ na ghi ba tọn obọ mu, obọ ulughọ. I tọn obọ mu, obọ ulughọ. Ulẹ vbe okhian, ẹ i ma vbe si egbe ya na evba. Ọ ghi ma wẹ ọgwu. Ọbo kpa nẹ. Iye mwẹ. Emwi ne ọ i tama o. Ọbo vbene ọ wegbe sẹ. A ma emwi ne ọ wẹ ọbo. Ẹvbo na, ọ wegbe gbele ye ẹfe. I ho ne I tama ruẹ, ne I tie ruẹ ba. U gha miẹn emwikemwi vbe ẹvbo na, ẹ wẹ ọkhọkhọ, ugbo, ogo, ẹvbo mwẹ, rhẹ ya khẹ. Ọ sigho, ọ ma sigho, rhẹ ya kpe. Ọ te sẹ usẹn ke eva nọ dee, mẹ ghi rre ẹvbo na. Usẹn ke eva. Ọ rre egbe. Ọ ke sẹ usẹn nọ dee. Mẹ guẹ rre ẹvbo na ye fi ye, ye ziegbe. Ọbo ne ọ miẹn agba miẹn emwi. Ọ ye, iran ye. Ọ wa upiri. A ma wẹ ma rẹn ke fi nọ yọ ghẹ. Ne ọ ma rẹn ne ẹdẹ a mu uwa viẹ. Iye mwẹ. Heu! Ọbo, a miẹn agba miẹn emwi. Wa yi ma ni ke fi nọ rọ igha. Iye. I wa call iye. Egbe mwẹ ọkpa ghi rrọọ na. Ha. Ẹdẹ ne ọ fian fian avbe ẹdẹrriọ fo. Iye gha rre owa ovbi mwẹ vbe wa wẹ ọdamwẹ yi. Emwi a sunu da kpẹ, okhan iran da yi. Wa wẹ, wa wẹ. Ọvbokhan Osadolo. Vbọ wi? Hello, call ye. Call mwẹ. Lamu. Egbe wa rran ma. Call ye. Iye, ẹ dẹ gui, ẹmwẹ ne vbene a wa ya gu ẹre guan ne ẹ dẹ gui o. La wo wo la, wa wa die do ẹgiẹgiẹ. Wa die do. Vbene Osadolo ghi ya ru emwi, mẹ ma ghi rẹn o. Ẹmwata, vbọ ru? Vbene emwi ya ghi ye, uwẹ ma na rherere, u ghi rre do vba mwẹ, u ghi rre do vba Osadolo. Wa de ma eva wulo nẹ. Ẹmwata. Iye na ta vbe fun, la wo wo, wẹ wa la moto ne uwa dee. U ma rherere, u ghi rre do vba ma eva o. U ghi rre do vba ma eva ni wẹ ne I khama wẹ giẹgiẹ uwa dee. Hello. Hello. Osadolo. Ne giẹgiẹ gha dee. Ene. I ma khama iye vberriọ rherere. Ne ọ dee unu do gho vuẹ o. Emwi a wẹ nẹ vbe akhuẹ ọre ọ da mwẹ ye ovbi mwẹ, wẹ wa wẹ mwẹ o, wa wẹ mwẹ rrie ovbi mwẹ mẹ o. Ha. Emwi ghi ruẹ o. Ẹdẹ ne ọ rre ovbi irẹn vbo, ovbi ẹfianfian, ọ wẹ ovbi irẹn ghi vbo. Iye kọ. Kọ. Ghẹ bu vbene wa ya te wẹ, vbene emwi ya ghi ye nu. Vbọ ghi vbe mwẹ vbọ sunu? Egbe wa gu mwẹ vbene emwi ya wa ya fi werriẹ, eh? Ẹdẹ ne ọ wa suẹn na, ẹdẹ ọkpa i rre mẹ fua na wa tota vbe emwa na. Ma na ghe tẹle, efun ọghe na ring. Ọ ghi receive the call nẹ, ọ wẹ iran wa tie irẹn ghe emwa ne ọ mu iwinna ne irẹn nọ. Erriọ ọ ka vbe receive ọ khian, ọ rre vbe ghọghọ rre wẹ iran mu iwinna ne irẹn. Eh? Ọ na wẹ ne iran rhie ẹgugiẹn, na wa rhie ẹgugiẹn, ọ wa ya khian, ọ ghi dee. Vbene irẹn ghi a ye mẹ na ghe te ọ ye moto gbe ọmwa. Dafun mwẹ vbe sunu, ọ ye moto gbe ọmwa wẹ o. Ẹyẹn sẹ evba ne iran ma mu iwinna ni, iran wẹ, wẹ na khuẹn story. Iran wa tu wẹ baba nẹ, ẹ wẹ tu ẹdẹ ma vbe gbe yan, ọ sẹ evba nẹ baba. Iran mu ne ọmwa vbe nẹ baba, I na wẹ ọmwa vbene ọ ni ye. I na wẹ ọma, iran werriegbe te, wa ghe te iran wẹ ne iran wa vbe sa nẹ vbe ẹdẹrriọ. Erriọ ya sunu, ọ na fo. Kevbe ni kpa, iwinna ne iran ma ghi tie, ma vbe ghi vbe tie ne iran mu iwinna nẹ. Igho ghi rre, emwi rhọkpa ghi rrọọ. Erriọ emwi ya wa ya rhie gua kha na. Ẹmwata. Ọ wẹ ghi tie owa ya, ọ ghi wa la ẹre, ẹ wẹ te ọ wa okhuo, wẹ te ọ mu okhuo, ayọn ghi wa da. Ọ i te do sẹ vberriọ, ọ sẹ ọmwa na ghi call mwẹ. Ẹdẹ a wa gbe owa kpaegbe, ọvbokhan ẹdẹ iran miẹn ọsiẹn. Egu mwẹ na dẹ yi, I na vbe da yi ban wẹ vbe ke ne u rhie, u vbe khian wan ayọn ne ọ ghi ọvbokhuo dan. Ọ wẹ gie ọdafẹn zobozo wẹ, ọ wẹ te ọ ghẹ ọdafẹn a ladian te ọ mu okhuo vbe ore. I vbe sẹ ne ọ khian, ọ gha ghi de ye, ọ gha do ye fuẹnẹ fuẹnẹ. Vbe a i wa fian otọ ladian vbe gutter. Ọ gha wia zun, ayọn gha wia lele ẹre. Ugbẹn sẹ ọ wa dẹ ghi dede la owa, vbene ọ wa ya la owa, ọ wa lovbiẹ fi otọ vbe palọ ọmwa. Ke ukpọn ne ọ wa rre egbe ke ipateri ọ wa rre evba. Ighe ghi rrọọ, iwinna ghi rrọọ, emwi rhọkpa ghi rrọọ. Igho rrọọ. I te ye vbe zẹ egbe ye wẹ ne imẹ kua manage vbe Osanobua ne ọ ka wẹ ẹdẹ a dẹ egbe wẹ. Sokpan ọ gha yọn ne ọ ghi wa rre uwẹ. U ma rẹrẹ tie mwẹ sẹ vbe emwi ya ghi rhia nẹ. Ebu wẹ khian tie imẹ ne u do khama mwẹ ghẹ, ayọn ghe ovbi mẹ ghi wọn, igho ghi rrọọ. A? Ẹgu mwẹ gu gbe vbe ọghẹ ne uwẹ wẹ, ọ ghi suẹn kherhe kherhe vberriọ. I na wẹ I khian wa vbe tie wẹ ne u wa vbe ha dee. I na wẹ ọ vbe fi uwu rhie ne I vbe ghẹ nẹ kherhe kherhe. I ghi ghẹ wẹ I ma ghi sẹtin ghe egbe mwẹ ọkpa ghi rrọọ, ọ ya vbe gie na tie wẹ ye. Dọsẹ ne u lele avbe ọse ne u ghi sẹ emwa ne iran gba winna ye dọsẹ ne u. Ọrọre a? Iye. Ke obọ mwẹ ne emwi ya wa ya fi uwu rhie ne ghi na ma na dee, ẹ ghi mu sẹ. Ẹghẹ ne igho na rrọọ ni ọ wa mu sẹ o. Rhunmwuda wẹ imẹ wa rhie aro sotọ. Obọ mwẹ ne igho ghi na rrọọ na dee, ẹ ghi mu sẹ rhọkpa rhọkpa. Ọ sẹ rhọkpa rhọkpa, ẹ ghi vbe ne mu ẹre. Irẹn ọkpa wa kpa ye ke ne ọ na mu iwẹn ne ọ zẹ bulu kele dee. Sadọlọ, imẹ ghi a kpa na, ẹ do ye ekhue mu mwẹ, ẹ do sẹ ọre yọ mu ukpọn, Osadọlọ ne imẹ ya ghan, ne imẹ ya yo. Vbe a khian ta vbe a sẹ owa. Mẹ ghi uwẹ yan ne uwẹ wa khian, Osanobua ne u fi ogbe ne u ya wẹ. Isẹ o, isẹ. Wẹ mẹ ta na. Ẹbọ ọkpa yan ne emwi ne die gberra, ne ọ fi ogbe rriẹ, ne ọ ya wẹ ghi vbene u ka ye, ne ọ ma, ne agbọn mẹ ke na do gie mwẹ. Wẹ mwẹ, vbe okhan mwẹ. Ya o, ẹ gie egbe wọ wẹ. A ghẹ, a i miẹn emwi ọkpa ne ọ rre nẹ fo. A i miẹn emwi ne Osanobua i ti ru, ya wo wo, u mwẹ ye a ghẹ. Emwi ya fi igho rriẹ, iye nẹ, iye ne ọ ma. Osanobua ru emwi ne ovbi a dẹ owẹ ni, ọ vbe ye emwi ya khian ne ọ ma nẹ, ya wo wo emwi. Sadọlọ erha mwẹ, wẹ vbe ne I tama wẹ, uhunmwu ne ọ ma wa i khian gie gu mwẹ, I ya do sẹ owa. Ọni, uwẹ mwẹ ne I ye ta na, uwẹ mwẹ ne I ye ta na, iye, ye kakabọ tama ẹre. I gha gbe ẹwẹn wẹ I talẹ mwẹ egbe, I talẹ mwẹ egbe, kakabọ kan yọ ehọ. Sadọlọ, la wo wo mwẹ, wẹ mwẹ I tama wẹ, fi igho rriẹ, wa, fi igho rriẹ, Osanobua ye emwi ya khian ne ọ ma. Ọ ma, kọ, okhan mwẹ, kọ, kọ. Uhunmwu ne ọ ma wa i khian gie gu mwẹ. Ghẹ iwinna vbe werriegbe suẹn. Ẹjọ, vbene a ka ya vbe ghọghọ, a ghi vbe ghọghọ. Ya sẹ owa. Kọ, Sadọlọ, wọn na. Kọ. Wẹ, uwẹ emwi ya na wẹ miẹn ne uwẹ khian ta. Uwẹ wẹ gu wẹ gbe ye egbe, rhunmwuda ọnii, ẹdẹ nẹ na ọ u khian rẹn emwi ne ọ vbe agbọn na sẹ. Wẹ, Sọkẹn, wa ma yi. Ẹ o, uwẹ vbe deba ẹre ye. Ivbabọ la wẹ egbe. A? Wẹ, wẹ emwi ya fẹfẹfẹ na wẹ bẹghe ya fẹ, wẹ ọ khian gha ta. Ẹdẹlẹ na, ẹ wẹ a rẹn emwi ne ọ vbe agbọn na sẹ. A rre evbare. Epa mẹ nọ o. Keghi la wẹ ma khuiẹ. Epa dọmọ. Mu e Pastor Ikpọnmwọsa. Osa ne u da zin, ọ gie emwa obọ. Emwa na wa nọ, emwa ne iran gie na ẹre. Wẹ Osadọlọ. Mẹ Osadọlọ. And ọvbokhan okhuo ne ọ dia kẹ wẹ na, ọre Imose. Edede ne iran ne ọ sunu da wẹ, Osanobua gie ya ma mwẹ. Kevbe oghọghọ ne ọ te ẹke ne ọ rhie gie owa wẹ, oghọghọ ne ọ khua. Osanobua gie ne ima mwẹ ne I do tama wẹ, ekpa mwẹ ayọn ne u wọn deba emwi ne ọ sunu vbe igie owa wẹ na, ne I do tama wẹ. Kevbe ọ wẹ ne I vbe la erhunmwu, ne I deba wa la erhunmwu banbanna, wa kpaegbe na la erhunmwu. Kpaegbe. Ọni kpaegbe. Father, in the name of Jesus. Osa ne u da zin, ma kpọnmwẹ ma rhovbo ẹ. Kemwikemwi ne ọ ghi sunu da Osadọlọ, I mu ẹn ye obọ. Ma wẹ ne ima lu ẹtin obọ ima Osanobua mwẹ ne erha mwẹ, ma ẹtin, ima na do tutie wẹ. Banbanna, banbanna na yan, kemwikemwi ya ne ọ ghi wẹ Osadọlọ ne ọ ma họn ya kha, Osanobua ne erha mwẹ mu ẹn gberra. Lebrakato sukaraba. Kemwikemwi ne iran ya mu wẹ gba, I rhan wẹ vbe ẹtin Osanobua, I rhan wẹ vbe ẹtin Osanobua. Ebe ne ọ wan ta vbenian na wẹ ma gha rhie owẹ yan yan emwi rhọkpa ru ima, ma gha rhie owẹ yan kpakpa ma ga emwi rhọkpa ru ima. Banbanna, banbanna na yan, kemwikemwi ne iran ya mu Osadọlọ gba, rhan ẹn vbe eni Jesu, rhan ẹn vbe eni Jesu, rhan ẹn vbe eni Jesu. Banbanna, banbanna, rhan ẹn, rhan ẹn vbe eni Jesu. Jesus, lebra ba ba ba, lekato sukaraba, mazikato sekere, mazokoto, mazikata, vikata, lekato, levikata sikare. Father, we thank you because we know you have answered. Blessed be your holy name, Father. In Jesus' mighty name. Amen. Pastor, wẹ sẹ o. Osadọlọ, tota. Pastor, wẹ sẹ o. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Iyo ni tama wẹ wẹ, kemwikemwi ne ọ sunu da Osadọlọ ne ọ da fo, Osanobua mu ẹn gberra. Isẹ. Emwi ya fo. Osadọlọ, I la erhunmwu ban, Osanobua kevbe tama mwẹ wẹ, emwi ne ọ sunu da wẹ, igue wẹ, ọ ke dee. Ẹtin eso rrọọ ne ọ rre igue wẹ, ne ọ ye emwi ya do ya weghe vbe ẹdagbọn wẹ vbe na. Ee, Pastor, ekpẹ ne u guan kan vbe ọghe igue ni, na wowo, vbe ima ya miẹn wẹ ne u lele ima ne uwa na erhunmwu yọ. Akhuẹ, I gha rre do miẹn, ma wẹ a rrie. Uwẹ sẹ, ẹhẹn. Uwẹ sẹ. Go, Pastor. Uwẹ sẹ kakabọ. All right. Uni u, sa wẹ sẹ. Pastor na wa dẹghodẹ. Vbe wo tie, ọ wa kele kua vbe na miẹn wẹ. Ọ rre wa. Ọ tie vbe be shwa, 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 shwa. Ẹmwata. Sa wẹ sẹ u. Sọ wo sa lọ. Tariyen. Tare na rrie eke na ni. Ọmọ ta ẹ, Osadọlọ. Paul. Go. Wọ́n sún mọ́ ká wù jẹ́ náà. Come. Pastor, come, man. Bókè, òkè àmà. Kọye. Mose. Iye lamọ. Kọ. Kọye. Kọ. Ọdafẹn ma te ka wa rre vbe na. Ne ma te rhie ore ma mẹ ke ma. Okay, iye gu ima surprise. Vbene wa ya sunu nọ. E pastor rhie owu imẹ, ọ na do na erhunmwu. Ọ na dẹghẹ wẹ emwi ne ọ ghi si ẹre ne emwi ima i na dun na ne ima, ghe owa ọmọ ye. Owa na. Pastor, wẹ sẹ? Kọ ye. Kọ. Iye, elele iran le erhunmwu nodẹ, Osanobua keghi gie emwi sẹ ma mwẹ wẹẹ, emwi ne ọ ma ye ẹdagbọn ya bun. Avbe ayọnvbe kevbe ne ẹdẹ oghọghọ na ghi rre gie uwa ẹre, wẹ emwa na ọ ye. Uwa na. Ọ ya mwẹ lele a tie emwa na, ne I do le erhunmwu. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Emwi ne ọ sunu vbe owa na. Iye, wa gi ima le erhunmwu, rhunmwuda emwi ne ọ sunu vbe owa na. Osa ne u da zin, ma kpọnmwẹ ma rhovbiẹ. Wẹ ọkpa ẹtin ne ọ khian ẹtin suffer ye emwi ne ọ sunu vbe owa na. Banbanna, banbanna na ye wa, wa le erhunmwu. Osanobua mwẹ, lahọ wo. Kemwikemwi ya ne ọ i rhirhi mu owa na gba, ne ẹdẹ oghọghọ na ghi rre owa na. Osanobua mwẹ ne erha mwẹ, I destroy them in the name of Jesus. I guọghọ iran ya wa banbanna, I guọghọ iran ya wa banbanna, I guọghọ iran ya banbanna, I guọghọ iran ya wa banbanna. Woman, a khin. Osadọlọ, iye, okhuo ne ọ mudia kẹ wẹ na, a zẹ, wa zẹ. Hey! Isọkẹn! Mẹ! Isọkẹn! I ka ta na, I ka okhuo na ma bọ. Iye, wa gi ima le erhunmwu. Osadọlọ, wẹ ọmọ okpia na rre. So, wẹ ya ọmọ okpia na diguẹ na. Kẹtikẹti ya nu mẹ banbanna. I mu ẹgbẹ vbe eni Jesu. I mu ẹgbẹ vbe eni Jesu. I mu ẹgbẹ vbe eni Jesu. Everything ya ne ọ rhuọ wegbe. Banbanna, banbanna na yan. Ẹtin Osanobua, ọ sẹ wẹ. Ẹtin Osanobua nu mẹ, ọ sẹ wẹ. Banbanna, banbanna, banbanna na yan. I mu wẹ gba, I mu wẹ gba, I mu wẹ gba. Kẹtikẹti ni lo, I mu wẹ gba, I mu wẹ gba, I mu wẹ gba vbe eni Jesu. I mu wẹ gba vbe eni Jesu. Lekato supara makita de, lezukate, makoto sukara. I bind you in the name of Jesus. I bind you in the name of Jesus. I mu wẹ gba banbanna. Kẹtikẹti ya ne ọ rhuọ wegbe. I mu wẹ gba banbanna. Lekuta la makate, lezuprakate, zikato kokotaba, mazikate kukaya buta, mazikate teke sukaraba, makata koto ho. Father, you say no weapon fashioned against me shall prosper. Every tongue that shall rise against me shall be condemned in judgment. Holy Ghost fire. I mu wẹ gba vbe ẹtin Osanobua. I mu wẹ gba vbe ẹtin Osanobua. You are the Alpha and Omega. No one like you. Uwẹ sẹ baba, ma kpọnmwẹ ma rhovbiẹ. Wẹ ẹtin ya ni ma mu ẹtin ya. Ma mẹ ẹtin obi ma. Osanobua wẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Ẹ ghi ma fi ban ke ban. Rhunmwuda wẹ Osa ni ga, ọ wegbe sẹ kẹtikẹti ya ne ọ rre ota. Osadọlọ. Pastor, kọ. Osanobua ru emwi ya nuẹn nẹ. Iwinna ni ne u gualọ, iran werriegbe tie wẹ werriegbe. Ee, Osa wẹ sẹ o, Pastor wẹ sẹ. Osanobua la o. Iye kpagbe. Kpagbe vbe guẹ. Ka zẹ vbe oso ya ne ọ lo wẹ, erriọ a la ye wẹ wegbe rre. Ẹ ghe ma fi ma rhunmwuda Osanobua ne u da zin ne ọ ji mẹ vbe uwẹ, ọ mu wẹ gbe. Ne ọ khian ẹtin emwi ya. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Imina mẹ wa ye na. Eke ne iran lala ẹvbo na, ẹvbo ne ima yan ẹn. Okuo na, te ọ da esu. Agbọn na, ọ khian na sunu. Ma ya kugbe, ma vbe rre owa khẹrẹ. Ee, mẹ ne olighi. A gbe vbene imẹ gbe. Olighi ne ọ miẹn agbọn miẹn ẹrinmwi. Oli ne ọ tẹn, a i fi ẹvbo rriẹ. Ebo ni nọ wẹ a do ka wẹ ye ẹvbo na, vbe ne imẹ ne Oli ni ye. Vbe ẹvbo ne imẹ ye. Ẹgba vbe ne imẹ ne Oli ni ye. Ya mu ekpakpa dọkpa yan ẹre. Ya mu ekpakpa yan ẹre. Ya ya ọla la na ye. Iran do sẹ fa yi mẹ gbe. Ẹmwẹ obọ ya sunu o. Costa. Sister Ituọ. Ai mu wa. Ọdiọn mẹ na na ituọ mẹ. Ee, ọdiọn, ọ wa tuẹ mẹ. Ee, uwẹ mi na mi mẹ a? Egbe wa wọ mwẹ o. A vbe vbiẹ wa sunu vbe ẹvbo na. Vbe wọ mwẹ, ta I wa tu iran. Rhunmwuda, ohan ne iran ye vbe ẹvbo na, iran wẹ egbegbe. A ghi miẹn ibiẹka. A i wa tu iran. Rhunmwuda, mẹ i sẹtin miẹn uvbi ne imẹ miẹn. Lẹlẹ, baba. Ẹ o, a mu iran wa. Uwa ka vbe ẹvbo na. Iran gosa sufọrọ esu ọma o. Iran gosa, ota ivbe ẹvbo na ne ọ do mu pot mẹ ya ma khẹke. Iye, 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 kọye. Iye. Emwi nẹ. Iye. Emwi ne imẹ miẹn vbe na, unu imẹ na, ẹsẹ tita. Wọ ghi wo sunu. Iye. Uwẹ ghi mẹ na tama wẹ, ye ya miẹn ọse mwẹ gha de sẹ uwa. Odọ. Hey. Mẹ ghi wa dee. I na wa miẹn ọdiọn. Uwẹ ọdiọn na. Ọdiọn. Ẹhẹn, ne I gbe mwẹ mwẹ dọ. Ẹhẹn. I ghi wa dee. Ọdiọn na wa diguẹ, ọ na wa tuọ mwẹ. Iye, te egbe wẹ mẹ. A ka gie yọ na nẹ. Ọdiọn, ọ na wa tuọ mwẹ. Ọ na wa tuọ mwẹ. Ọho wa. Egbe wẹ mẹ. Ọ ma wẹ iye wẹ egbe. Ọ ma do gbe imẹ ne egbe balọ. Ọ ma mu ọdiọn ma mẹ vbe ẹvbo na. Ọ na gbe mọmọ, ọ na vbe a yan yan ma mwẹ ba ẹre. Wẹ na dọlọ egbe danmwẹ, ne kherhe ni khin. Awọ ni nẹ imẹ, wẹ wa ru mwẹ, wẹ wa ru mwẹ ne ọ rhirhi khọ, wẹ a lọ mi. Iyuẹ ne egbe balọ ẹre wẹ ye kere mwẹ. Wẹ fiẹfiẹ, mẹ ọ biẹ uwẹ, ọ khẹke ne uwẹ, khẹke ne uwẹ la rre. Iran na wẹ iran wẹ egbe. Egbe wa. Mẹ ne egbe balọ, iran wẹ iran gbe ka. I tama iran na wẹ te iran suẹn obọ ghogho. Iran khuara worri. Wẹ ne ọ da egbe danmwẹ, ya tama wẹ odukhun a tọlọ egbe ghe, a gbe kan mwẹ. A, wa lẹ ẹvbo na, ọ diọn wẹ ye emọ imẹ. Uwa ho uwa, ivbi rhunmwuda. Ya gbe party, gu mwẹ, gu mwẹ ma keke. Ma keke. Imose. Oh. Ọye họn, ọye họn. Baba. Umosi gbe o, iye wẹ gbe. Iwa wẹ wẹ sa yo na ya ra ri ga yi. Ai, ọmọ Mose ẹ. Ajo na ra ri ga wẹ wa miẹn gi mẹ mu. Iwi wẹ wẹ sa yo na ya ra ri ga yi. Ẹ te, wẹ gha ma ra ri ga yi gan mwẹ. Wẹ wẹ yi. Ide, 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 mudia ide. Imose ne ọ gho mwẹ, I wa ru ẹmwẹ wẹ wẹ sa yo. I wẹ ne ima rẹn a kpa Imose la wowo ke yo mwẹ. Mama, mẹ sọ. Ka I kue yọ. I ma wẹ I kue yọ, I wẹ ya ruẹ. A, ọmọ wa khian ruẹ, ruẹ ghe ọ la wọ orhiọn nẹ nian. Ọ kue yọ vbe ne o. Ya ruẹ kọ. Iye o, Imose, iye vbọ Mose. Wẹ si, ya wẹ egbe miẹn wẹ, ya gualọ wẹ sẹ uwa vbe akota. Wẹ sẹ o. Ọkpeyọ, ọkpeyọ. Koyo. Ọbo khian. Iran hia wu. Iran ni rre odọ vbe odẹ uhẹn mwẹ iran nọ ma. Ẹ kpọnmwẹ Osa, baba. Dọmọ wa. Iran ne ọ ya rre. Ọ ma khẹke ne I mu nuẹn vberriọ. Ukhunmwu ọghe ẹzọ ni nẹ ne a mu gie ọmọ vbe ẹvbo ebo. Emwi ẹn ma he gba, ọmwa ni gie ẹvbo ima, ọ gha rre ota vbe akhuẹ. Wa mwẹ erhan kpa ne a rhie ba ẹre, ọ gha rre ota vbe akhuẹ. Owiẹ fi ovbi akhuẹ. Ẹ gie ovẹn ladian udomu, ne imẹ na mu gie ne ọ rhie ẹvbo ebo. Ma họn, ọ gha zẹ ya lehun. Ẹzọ ni gha fo. Ma họn, ya do khian ya yo. Obọ ya kukun vbe ẹzọ ni. Isẹ o, wẹ sẹ o. No, ya rre owian do. Ọ gha fo owian do, ọ gha emwi hia gha ma. Isẹ o. Oye, u rre dian ye? Oye, vbene ye? Kue zẹ ye? Vbọ zẹ ye? Vbọ zẹ ye? Ẹ zẹ ye, I ma miẹn Osa dọlọ. U laba ẹre tie, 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 ẹ yo. I ma miẹn ukpọkpa wa ye ne I miẹn sẹ na, ke irẹn ke ọvbokhan rẹn. Mẹ vbe tie ẹvbo ọghe imẹ ye, ẹ vbe yo, ẹ yo. I gualọ a rrie owa ghẹ vbe Ẹdo, iran vbe ghi rre evba ọkpa nẹ. Erha u gha re? Iran vbe ọkpa nẹ, ke ne ọ ghi ye na na ma rẹn, a ya tie ne ọ ba ghẹ ẹ yo. Abi wẹ ma sẹ nene owa wa la vbenian, la vbenian, la vbenian, la vbenian na. Ye yọn na. Egeti rre evba. Ọrọ. Eke ne a na sa mẹ ọrọre. Ọrọ. Enọ. Irẹn evba na. Iran vbe iran ghi rre evba. Ẹ ghi rre evba, vbe ọ ghi ye na? Iwo mwẹ ye. Ew. Wa didi ẹre ne u han ro gbe vberriọ, ne u do a dọn, ẹdọkpa ẹdọkpa, e brother rre, irẹn vbe ọmọ oso rre. Ẹ ne a rọrọ ma rre ye ẹvbo do emwi do sunu. Mẹ ti wẹ bẹrẹ a ye. Mẹ vbe ẹvbo emwi. So wa ẹko zẹ gbe ye. Osa, emwi ne a ma na, ẹ ni kherhe. Ọsọn. Ẹ Osa sẹ. Ne I wa sẹ uwa sasẹ, ne I gu sasẹ guan. Sasẹ ma gu mwẹ wa werriegbe. Ẹn? Mẹ wa gu sasẹ guan, ọ wa ghe mwẹ. The next thing I wa rẹn. Ẹbẹbẹbẹ, ẹbẹbẹbẹ, ẹbẹbẹbẹ. Iya. Sasẹ vbe ọ sunu. Odin, ọ sasẹ I wa khian. Ọ wa khian odin? Mẹ a mu wẹ na. Mẹ miẹn Osasẹ nodẹ. Avan na wẹ yo na. Iwẹ, dede ne erha wu wan na. Ne Osasẹ wu, ọ ma kpẹgbe. Osasẹ wa vbe khian odin. Wẹ wẹ erha nọ na, ọkpan, ọ kpe ne ibiẹ ọ ke ne wọ wu. Okpia ni gbe gba na, ọ ma khuọnmwi, emwi rhọkpa ma wa ghẹ wa yọ rre, owa ọ wu. Egbe emwi ma rẹn sunu, and emwi suspect na na wẹ iye Osasẹ, ọ gha talọ wẹ, iyota, ọ mobọ vbe eno sunu da rẹn, iyota, ọ mobọ vbọ. Wẹ iye ota, vbe iye Isọkẹn iran vbe ẹzọ. Ehin, mẹ sure wẹ ọnii ọ ku emwi ne ọ sunu na na. Rhunmwuda iyota ni, iyota ma clear. Iyota na like this, ọ ma dẹdẹ clear at all. Ọ ma clear. Because ọnii emwi ne iye Osasẹ ta, vbe iyota, ọ si emwi ne ọ sunu da iran. Rhunmwuda ẹmwẹ otọ ne iran wu iran mwẹ, de evba ni ọdafẹn la, mẹ ma rẹn. Osasẹ na, ọ wa vbe hin odin, Osasẹ ne ọ si mwẹ ne I vbe je okhuo ẹre. Mẹ tama wẹ, odẹ ghe okpia iran ni, emwi ọ sunu vbọ. Inu ọ ghi mẹ vbọ o, inu imẹ wa rẹn ghẹ iye Osasẹ ya hin odin na. Mẹ yayi ighẹ ọ mwẹ emwi ne Osasẹ miẹn ne iran ma ru ne ọ ta. Emwi ne ọ sunu vbe okhuo iran ni, ọ wegbe. Ọ wegbe. Emwi rọ ne Osasẹ miẹn, iran ya hin odin ne ghẹ ta, ọ gha ta, ọfẹ, igazẹn gha la iran gbe, ọfẹ gha la iran gbe vbe ọnii owa, ọ tua mu iran gbe. Iran Osasẹ wa ya hin odin. Ena ye na, ne ọ na sẹ mwẹ nọ, ibude ne a wa rhie nuẹn, wa gbe ọghuẹ ye egbe. Iya. Ọ ma dobọ tie ẹbọ ne ọ ma ru emwi rhọkpa hin ọghuẹ. Ne uwẹ na tọ na na, u ma rẹn unu ẹghẹ ne u gbe vbe ore ban, I ke do tie ẹkpo nẹ. Arowa, arowa wẹ tie ẹse. A te ta ghe ma deghe, I gha yan orhu ne I ghe ọmwa ne ọ khin ẹse. Te ne uwẹ na sẹ mẹ, mẹ ke ẹkpo ne uwẹ. I ladian. Egbe wẹ. Osasẹ o, dede ne I ra wu vbe emwa. Uwa mi ko rẹ ẹmwẹdẹ rre ẹna. Ẹko wa si ma ye mwẹ. Zẹ biko ni ba wa do na. Ẹko wa kakabọ sẹ. Rhunmwuda vbe wẹ, I gha do a ghi nu emwa ni ye si lotọtọ. Ẹko kakabọ ya. Ọghe mẹ vbọ, ọmọ vbe ọvbokhan ọkpa ne ọ gha danmwẹ mwẹ ghe. Ọ ma mu ọrinmwi ima gbe kua re, ọ na gbe ima ọmọ. I na gie emwi nẹ khọn, ọ ya wẹ vbe otọ. Ọ gha fọ mwẹ ne zuọ zuọ, ọ wẹ irẹn rhie mwẹ ye owa. Ẹki oghian mwẹ zobọ zowẹ. Ẹ i na wẹ ne erha ima olighi, ne ọ wu obọ mẹ, ne ọ gu mwẹ miẹn aro eveva. Imẹ wa ghọghọ. Ẹko kakabọ wa sẹ mwẹ ọyẹn nẹ. Rhunmwuda, ọ diọn wẹ ọghe ẹvbo na, ọ te wa mu idobo lele ima. Ida khian ne ude ude. Ẹvbo na nian, ma kpa ghi yan rẹn. Isa, mo na ni ma bọ. Wa ghe ovbi mwẹ ne okpia ne ọ rre ọmwa, ne ọ wa ru irẹn miẹn ne unu irẹn gha ta. Mẹ yọ ni khian odin nẹ. Erha ne ọ zu uwa na rrọọ. Gbọni wa nẹ. Osanobua, vbe ọ khin vbe sunu da imoto na? Imoto wa gege stop o de. Pastor, wẹ ghe. Ide ni ghi mẹ sunu da. Osanobua. Hey, egbe wa wọ mẹ. Imoto ni mu kpa wa ọ vẹ ọ wẹ ya. Isamẹyọ, egbe wa wọ mẹ. I na ya fẹfẹfẹ, I ghe ya ovbi ọna ke, I ke kpa. Na miẹn imoto ma vbe vẹ. Pastor, vbọ sunu yi? Egbe wọ mẹ. Amẹ fo wa. Amẹ ma fo. I te mu ẹkpa vbe owiẹ nẹ, I wa rẹn wẹ, emwi ya gba vbe uwẹ re. Pastor nọ ma. I dẹghẹ nẹ wẹ ena ya nọ sunu na, iwinna zẹ vbe oso ewa na. Iran ma ho na sẹ eke na rrie. Sokpan ọkpa nọ, ẹtin Osanobua ne u da zin, ọ sẹ ọghe iran ya fẹfẹfẹ. Imose, vbene ọ ghi ye na, a wa ye owẹ rrie eke na rrie. Ne a do miẹn wẹ iwinna zẹ vbe oso vbene iran ya mwamwa, a do de yọ. Ẹtin Osanobua sẹ ọghe iran. Ide ni, ni khuẹ ni mu ẹ. Ọ wa ma vbe Bible mẹ wo. Vbene Peter a sẹ odọ. A sẹ odọ ni ẹtin Osanobua nọ. Egbe ọre vbe si ẹna. Emwi rre ma. Hey. Emwi rre ma. Mami Osadọlọ, Mami Osadọlọ, Mami o, ya gọle elẹmwẹ ẹyo, lọba ẹyo, I na gie emwi ne u mwẹ a khian, ọ sẹ kene ọ ye vbe Ẹdo, ọ wẹ ọkpa nẹ. Eo, emianmwẹ na, ọ wẹ irẹn zẹ uwẹ obọ a? Emianmwẹ na, ọ fo. Kọ, kọ, ne wa gu urhukun nẹ. Uku ẹre ra ẹre. Kọ, uku ẹre ra ẹre. A wẹ egbe ọ ke rre evbare ne I rhie ne ẹmwẹ ọ ke fi obọ evba vbọ. A wẹ egbe. Rhunmwuda brother mwẹ ne ẹmwẹ nọ ro. E brother mwẹ a rre ẹdọkpa, rre ẹdọkpa, iye mwẹ ma rẹn, ọ khian egbe yọ, ẹn? Ye ima la gun ya gu ẹguọn ne ọ rri evbare la ọ. Te a rri evbare. Ẹguọmwẹ ọ khui, ọ khui, ọ wa khui. Ẹguọmwẹ evbare, Mami Osadọlọ. I na vbe khuẹn emwi yi. Ọ khui, ọ khui. Ye brother rre, ọ rre, ọ ma wi, ọ rre ẹdọkpa. Wọn. A rri evbare ne ma. Kọ. Ide ya lu ẹse ugbo. Ẹ dia de ma ghi vbe ugbo. A sẹ ma ya. A sẹ ma bọ pa, a sẹ ma. Ise vbe ko vbe ma. Iwa wa vbe ri guguan. Na ra tie na. Kọ. Ma wẹ sẹ. Kọ. Ọna mẹ miẹn rhọkpa, I gha zẹ lu ẹre. Ọ de emwi a ma, a de emwi a rhia vbe ẹvbo na, obọ mwẹ ọ ye. Emwi irẹn ne irẹn dẹ gbe miẹn, ya werriegbe ya gbe padlock yọ gineke ne ọ ye ni, wa de eva ẹvbo a. Iran gbe nọ rhie eko, iran gbe nọ ke eko te o, e o. Rẹ o, rẹ o, rẹ o. Iran gbe nọ rhie eko, iran gbe nọ ke eko te. Avbe olighi rẹ o, rẹ o, rẹ o. Iran gbe nọ rhie eko, iran gbe nọ ke eko te o, e o. Avbe olighi rẹ o, rẹ o, rẹ o. Iran gbe nọ rhie eko, iran gbe nọ ke eko te. Iran rre. Olighi nọ ni ye ẹvbo. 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 Iran rre. Ọmọdé information nọ ya vbe ya wọ ko ma wọ o. Olighi nọ ni ye ẹvbo. Olighi nọ ni ye ẹvbo. Iran ghi ma. Yo, ye ke ni yo. Olighi nọ ni ye ẹvbo. Iran rre, ọ khian vbe do information, ọ khian vbe ya ru ọghe wa wọ o. Yo, lẹ iran. Iran rre, emwi sunu, wa di ma kpa. Rẹ ẹvbo, iran gbe nọ rhie eko, iran gbe nọ ke eko te o, e o. Avbe olighi rẹ ẹvbo, rẹ ẹvbo, rẹ ẹvbo, iran gbe nọ rhie eko, iran gbe nọ ke eko te. Avbe olighi rẹ ẹvbo, rẹ ẹvbo, rẹ ẹvbo. Jesus! Rabababababababa kata sekehe. Lezi, lekado supa. Ebe nọ. Every tongue that shall rise against you shall be condemned. Father, we thank you. Holy Spirit, we thank you. Baba, ẹtin wẹ ma mu ẹtin yan ma nẹ ẹtin obi ma. Ukha wẹ ma so tie ni wẹ vbe John 14:14. Wa khu ni ma. Wẹ vbe na re. Ọna i na je vbe ru. Danmwehọ. Danmwehọ mwẹ. Ghẹ ẹdẹ mu nẹ. A gualọ ọkpa sota rre vbe asọn na. Ovbi na khuẹ. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te o, e o. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran. Pian, udo. Kpẹmọ, kpẹmọ. Pian, pian. Pian, pian, udo. Kpẹmọ, kpẹmọ. Pian, pian. Pian, pian, udo. Kpẹmọ, kpẹmọ. Wa do e! Ologbo! Wa tọ kpẹ ra mwẹ. Ọmọ ni wẹ ni wẹ mo. Wa tọ kpẹ ra mwẹ ne ra. Ọna na kpa vbọ ne uwẹ nọ ẹn na. I sẹtin mu ọna rre o, rhunmwuda vbe owẹ. Okpa vbe ọkpa ni mwẹ ni khin o. I sẹtin ya fi ala sẹ vberriọ. A deghẹ uwẹ ni mu ọvbehe, I gha gualọ ọvbehe mu rre o. Wa ru sẹ ẹre. Wẹ ka ya wa re. Irẹn ra mwẹ ne ra wa tọ kpẹre. La wo wo. Wa wẹ ne I gualọ ọvbehe mu rre, I gha wa mu rre. Ẹ ya wo ye lu la, lu la, ta wẹ wẹ. Irẹn wu wẹ ne olighi a tẹ mwẹ gha fi ẹwe ye la. Yọ na bọ mwẹ ne I gualọ ọvbehe mu rre. Otọ ne ọ gualọ esagiẹn. Wa gbe ukogbe ni nẹ. Esagiẹn ni ọ ye gualọ. Mẹ ne olighi a tẹ mwẹ. A i fi ẹwe rhie. Vbene I da ya dee. Ne u miẹn mwẹ ke mẹ ke ọmọ yi, baba. Okuoku mwẹ dee, baba, I na bu wẹ a dee. Rhunmwuda vbe imina ne I wa mina, I ka gbe ọmọ na, ọkpa ọkpa ne I wa mwẹ na. Baba, ọ ya mwẹ rhulẹ a dee. La wo wo, miẹn mwẹ yi ke mẹ ke ọmọ, baba. Ọ ya mwẹ sẹ gua wẹ ba. Izobo gbada. Do okhuo. Wa bọtẹ, bọtẹ vbe yera mwẹ yọ. I gha mudia nuẹn rhunmwuda emwi ọkpa. Oh, baba, wẹ sẹ baba, wẹ sẹ o. Asọn gha van miẹn egbe. Asọn gha van miẹn egbe. Ọ kha kha, okpokpo i te egbe. Erriọ wa nọ. A rẹn ọmọ ne ọ wẹ ọmwa. I gha mudia nuẹn rhunmwuda ọmọ ni, rhunmwuda ọmọ ni, uhunmwu ne gia gbe nọ. Ọ wẹ ne ọ rrọọ. U ye ẹwaẹn aro emwi. Rhunmwuda, emwi ne ọ sunu ikpia nọ dee, I bẹghe ẹre. Vbene u tota na, igho rhiọn ruẹn. Emwi na le, ọ ma wẹ na rhie emwi na rhie etọn. Ọ wẹ ne ọ rrọọ, ẹgbẹe ọghọmwa o. Iran baba. Ẹrriọ ọghọmwa o. Iran baba. Ma yọ wẹ o. Rhunmwuda, I bẹghe ekhọe ruẹ. I bẹghe ekhọe ruẹ. I gha rhie emwi ọkpa nuẹn, ne u ya lo. Eo, Rhunmwuda, Osanobua vbe ne ka ọ zẹ ghe rere rre. Ke emwa fia kia, a ukia. Ugbo a te sin udan. Evba wa ru nọ wa. Ukhunmwu na. Owo, eva, eha, ene, isẹn, eha, ihin. Wẹ wẹ na wẹ ọsẹ na. Wẹ sẹ, baba. Udia ni gun ẹfian ro yọ. Irẹn nui, wa i lele a rrie owa o. Wa ya sẹ nẹ o, wa susẹ mwẹ iwe, wa susẹ mwa o. A o vbiẹ, iwe vbiẹ. Ya sẹ nẹ. Ukhunmwu na wa iso owa. Ẹ gie dẹ mu gbe, ẹ ogihin ya mu ogihin ra, ẹ ogihan. U zẹ vbọ ya mẹ. U ye obọ fuẹn. U suẹn eni owẹ ni yọ. Gbaha ghe oso, suẹn eni ọ ye gbaha. Khama wẹ, a mu wẹ re. Kha u ta ye uwu iko ba ni wẹ, a mu iye ọkhọ ka igan. U gha nọ ọvbokhan na vbiẹ, u san mwẹ yọ. Ne uwẹ vbiẹ, u san mwẹ yọ. Sokpan, I khama ruẹ wẹ, efẹn ma hu ọmwa, a i ru ologbo, ọ ye obọ kan vbe ọmwa. Ọmwa ke ọmwa ne ọ ghi rẹn yẹn egbe biẹ ọe, ne ọ gha dee. A i miẹn wẹ tobọ biẹ emwi ruẹn, obọ nọkpa ẹre gba ẹre, kevbe ne a na vbe a khian, kevbe a fi ukia, irẹn gu emwi ne a gha fian nuẹn ghẹ yo. Wẹ sẹ erha mwẹ. Gha fian nuẹn ghẹ yo. Yo, baba. A khian. Wẹ sẹ erha mwẹ. A khian. Wẹ sẹ o. A de ke wa fi uki eva uki a ma na muẹn, uwẹ ghe ọ fo ni. Oh, wẹ sẹ erha mwẹ ne erha. Ubọ tẹ o. Iyare. Okẹn ma wẹ ọmwa, ẹ wo ologbo. Osu nẹrẹn. Osu nẹrẹn. Kpasẹ yọ o. Ma wẹ ne ọ ma gbadẹ. Ọ gha rhie ekpọnmwẹ. Ọ gha rhie ekpọnmwẹ. Osu nẹrẹn ne u lahọ. Jesus. Ẹ i ma kpa te dee, ma te bun nọ dee. Sokpan ọkpa nọ, ima ghi dee nina, emwa ni wegbe iran na wa la ima odaro. Iran wa miẹn ima ọmọ, iran na mu lẹ. Ọmọ nii, ima gualọ khin. Ọ i ma la ẹgbo. Ovbi ima ni, ima gualọ lele ẹgbo na khian si. Ma ma miẹn, ma ma ke ma rrie, ma ma ke ma ke dee. Okpia biẹ okhuo. Okhuo. Hai! Ọmọ ne mwẹ so vbe gualọ iran miẹn. Ne ọ vbe sẹtin miẹn, iran na vbe miẹn ọre. Ọ ma mu ima re o. Pastor. O, ehe, de kene uwa ghi rrie na nian? Iye wẹ, a lẹ ẹgbo na fo ne wẹ, e village ọkpa dia gbe iran wa ni igue na, wa lẹ ẹgbo na. Ọ sẹ ima na te la ẹre. Ehe, Pastor, ọ mwẹ kene ima vbe rrie na, ne iye ọkpa wa nọ, wa wa lele ima. A wẹ sẹ. Pastor, iran lele ima. Iran ti lele. Avbe emwa ne u ghe na, iran ma kẹkan. Pastor. I wẹ iran ma kẹkan. I tama wẹ. A carnal man cannot say the thing of the spirit. Pastor, sẹ ebo nian. Ghe, ọmọ vbene ima khian khin wẹ ghe iran sẹ nian. Father, in the name of Jesus. Ọna mẹ sẹ na vbe le rhunmwuda. I cast you in the name of Jesus. I cast you now in the name of Jesus. In Jesus. I ka tama wẹ sẹ wẹ emwa ne ọ gu ima mudia na, iran ma kẹkan. Eh? Ọma, gi ima le ma. Wa gi ima kpa. Ebe. Ọbodo. Baba, wa vbe tian, wa vbe rre tian. Ee, Kojo. Baba. Ọbo khian. Baba. Dọmọ. Ya ye emwi hia wa, wa miẹn. Emwi hia vbe ma kọ. I ya ye okhian ma. Okhian ma, ghẹ vbe ma vberriọ. Orinmwẹ nọ. Orinmwẹ. Vbọ wẹ? Ọ wa viẹ yọ rre evba asọn. Ọ ye ne ọ wa ha. Dogho. Vbọ ya rre? I bẹghe ruẹ nẹ. Vbọ ya rre? I ma ni kpaegbe okhuo ni rre na. I bẹghe ruẹ, bẹghe ekhọe ruẹ nẹ, vbọ ya rre? Wẹ i do miẹn? Ọni mẹ. Ẹn, wẹ do miẹn, I rre do gbe unu. Rhunmwuda emwi ima ne ọ rhie khare ima, ẹre uwẹ ghi wa rhie ghe u khian dọlọ yi. A? Eke mẹ ye wẹ na ni obo, na tọ wẹ ọ la wẹ yẹn ni. Mẹ. Ẹo. Izogbo gbada. Owa ni na ma ghi gi ima la o. I gha rhie ẹghẹ nuẹn ne egbe ya muẹn rhunmwuda ẹre na, ẹdẹ ne ọ ma nọ. Ẹdẹ ne ọ ma nọ. De ẹdẹ ne izohu rrọọ nọ, ẹdẹ ne ọ tuakọn nọ. I ya khian khian mwẹ ne esi. Wẹ? I ya dun uhunmwu. Sokpan, ẹre na, ẹdẹ ne ọ ma nọ. A rhie kevbe ukedi. Wa i sẹtin dọlegbe la owa ni. Ọba vbe gu ọba dia, a i da du gha ọ ye. Te ọgua wẹ ya ne u sẹ ọgua ọghe ima rẹn ne ima, erha ima olighi. Ọ wẹ ne I do khama wẹ, wẹ ne u rhie obọ yin vbọ, enu ma na rhie obọ yin vbọ. Ọvbokhan ọkhan. Ọvbokhan ọ da deba emwi tie rhie egbe muẹn. Olighi, I fuẹn eha, I sa ẹsẹ mwẹ hẹ. Vbene I ghe ruẹ na, rhunmwuda ẹkpo liẹkẹ ne ẹmwẹ ubiẹmwẹ ru vbe owa mwẹ, ẹzẹgiẹ. U mwẹ abẹ yeke ruẹ. Kamela ghe olighi wẹ, ne ọ ye egbe ne sumwẹ suẹ. Ọ gha sumwẹ suẹ, a i te miẹn igue nẹ kọ wẹ, a rhie ke ukede. A rhie ke ukede. Vbene ọ khukhua. Ne ọ gu uwa ne u tie ẹre olighi ni, nọ rẹn, mẹ a do gu uwa du iko vbe odọ. I mudia ọ ye, ai, irẹn nu isẹ na nuẹn, ne u ya rhẹ emwi re, ya gbẹn ye ebe wẹ, u miẹn mẹ. Ẹta izobo gbada, mẹ keke ne u rhirhi ke a dee, wa dẹgbe miẹn, ọ miẹn ghẹ ya la owa ni. Ẹn, wa ma vbe miẹn, wa ma vbe miẹn ne ọ hin okhuan gie gu mwẹ. Mẹ ne ọ ya ivbi oyore, I ya gualọ ototọ emwa na mu gba. Wa miẹn ọ miẹn ghẹ ya la owa ni. Ẹgba ni khuẹ wẹ a ma keke okpa, ọ gba nian, ughughan ẹre nọ. Ah! Oh, ọ da mwẹ. Irẹn nu yi wa ya bọe. Ọvbokhan kherhe ma vbe ne odẹ rre hẹ. La wowo lahọ, la wowo lighi, la wowo, la wowo baba ne baba, la wowo la ukpọ ne ukpa ni ba mi. Yẹ ti rhie rre la wowo. Emwi ne I nọ wẹ re, ọ ma guẹrriẹ gu mwẹ. La wowo lahọ. Ẹ i ghe do rhie. Ẹ i gba ta na baba, la wowo, I sẹtin rhie rre ukpọ ọkpa ni ba mi. Lahọ, lahọ, lahọ. Iye, iye mẹ, oh, hey, olighi ma nu gha wu mẹ vbe dia o. Iye mẹ, olighi ọgbọ wu nọ, dẹgbe wọn, dẹgbe wọn, olighi la wowo, la wowo, dẹgbe wọn, ọkpa ọmọ ọkpa na nọ o, ọkpa ọkpa na nọ o, olighi la wowo, wọn mẹ la wowo. Wọn mẹ, do a rhie mẹ, do a rhie mẹ rhie wọn mẹ. Wọn mẹ ne u gia rre agbọn mẹ la wowo. Je vbọ sunu yi? Emwi rhọkpa ni mẹ, okẹ ne orhiọn mwẹ wa ye, ọ wa rre. Je, wọ kpa imẹ la wowo. Osa. Brother mwẹ o. Egbe ma rran ye, ọbo ni do fian ebe na rre na ya gba ghe iye. Ne ọ ma ya mwẹ brother kẹdẹ ra dee, ẹ ye ya suẹn uhunmwu. Hey! Owa ma wa dee. Emwi ne ọ sunu da ima, ẹ vbe sẹtin ta. Emoto rhie from one problem to another. Vbene ima ya sẹ emwa na, Osanobua kpọ re. I ma khian vbe owa pastor. Wa lare, wa lare. Jesus, stop! Pastor, wa khin. Lare. Wa lare. Stop! Jesus, mudia. Ọmọ ne u dẹghe na, ọmwa kẹkan. Pastor, iwẹ, iwẹ ọmwa kẹkan. Ọ tun da fun mwẹ ne kherhe nọ. Yakpa, tun lele rrie owa. Pastor, no ma, wa gi ma lele. Ọ tun da fun mwẹ. Ọmwa kẹkan. Pastor, ọ tun da fun mwẹ. Baba kato sutara makata seke. Pastor. Lebla kato sutara makata seke. Ìṣàlẹ̀ má lè lọ tún da fun mwẹ. In the name of Jesus. Ekẹtikẹti ya ne ọ rre uwẹ egbe, erha Osanobua giẹn. I cast you now in the name of Jesus. I cast you now in the name of Jesus. Erha Osanobua giẹn wẹ. Lebla ba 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 ba. Lebla kato sukara. Mazika to supara. Lebla kutu supara. Lebla kutu supara. Erha Osanobua giẹn wẹ. Erha Osanobua giẹn wẹ. Lebla kutu supara. Cast you now in the name of Jesus. I cast you now in the name of Jesus. Kẹtikẹti ya ne ọ rre uwẹ egbe, Osanobua giẹn wẹ. Holy Ghost fire. Holy Ghost. You are the Alpha and Omega. Lord, we say, Baba. I khama wẹ ban wẹ, ọmọ ne u dẹghe ni, ọmwa kẹkan. Pastor. Sokpan ọkpa nọ, ẹ gie uwa muẹn. Osanobua khare wẹ, eke ne ima na rhirhi mu irẹn ke odaro, ọ wẹ iran lele ima khian. Osanobua, ọ gbinna lele ima khian. Ọ tọn da fo mwẹ te wa ru. Ẹ i wẹ irẹn, gie ima khian. Mudia, ọ rhie yi. Ẹdẹ ne ọ miẹn agbọn sẹ. Utọghe. Ọmọ iwe ne u gu mwẹ, ọ ma gu mwẹ. Mẹ ne olighi, mẹ wẹ gbe kan. Ma emwi ne obọ yi. Ọkpẹ ne uwẹ ghi rhie ọghẹghẹ. Ọ suẹ ẹre, ọ ma ru uwẹ ghe. Ẹdẹ nẹ na, ọ miẹn agbọn sẹ. Ọmọ ọkpa da mwẹ mwẹ ghe, da iya ne ọ da mwẹ gheghe, ẹ jokua. Ije, ẹ o, ije, ọgbẹ, ije, ije, ije la gbogbo, ije la gbogbo. Ije la gbogbo, ije la gbogbo, ẹsẹ mẹ, ije la gbogbo. Ije, ẹ o, mẹ wu, yọrẹ, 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 ije la gbogbo. Irẹn ma ye rre. Owewe ne ọ kpalọ. Ai! Ai! Awa! Ẹgba! A sirra kpẹmwẹ kpẹmọ. Olighi, olighi zọbọ ni obọ ne u gia khian. Ẹki ne u do na ọsẹ. Olighi. Uwẹ gbunu ye ni mẹ, a uwẹ ne gbunu ye ni mẹ. Wẹ sẹ nọ tie ni nia. Ikpaka, ikpaka. Ọ i ka wẹ vbe igbinna na. Igbinna ne a wu ẹ. Ọ wu a do mu. Olighi, mẹ ne ikpakpa erhan ne ọ bo. Ya igbinna ya rre, I do khama wẹ, sẹ ọmọ na, a i ke miẹn wẹ I fi obọ yua ro. Igbinna na sẹ vberriọ, Olighi. Igbinna na sẹ vberriọ. Ikpakpa, mẹ wẹ gbunu ye ni ẹ. Olighi. Olighi ebiebi u khin. Olighi, ọvbokhan kherhe u khin. Sẹ ọvbokhan na ne u gie khian, emwi ne u ru ye ẹre, ẹ wẹ ẹre o. Olighi. Uwẹ mu okpokpo miẹn dee. Yẹ ka ghẹ ghẹ. Olighi, ẹ i gbinna ya dee. Ma miẹn uwẹ ne ọvbokhan na, vbene I ya kpa, I do avbe ya kpa. Ọbo ni kpakpa, mẹ ne olighi, ẹ i kpakpa ya zẹ ọlakọn. Ọ ma i to mwẹ. Wẹ, olighi ne ọ gha vbe ẹvbo na. Igbeda mu. Igbeda mu. Akhian. Miẹn. Da yi ise. Okuo olighi ma vbe egbe. A miẹn gbaria vbe wẹ vbo. A rhulẹ akhian, ẹzẹ na kpa nọkhua. Ekherhe kẹkẹ na sẹ evba. Ẹzẹ na kpa nọkhua rre evba, wa sẹ evba, miẹn fan gue wẹ. Akhian! Wa ti sẹ evba, ya, akhian, rhie avbe amẹ egbe. Akhian! Akhian, a rhulẹ akhian, ẹzẹ na nọkhua rre evba. Wa miẹn ẹzẹ na. Wa miẹn ẹzẹ na. Wa miẹn akhian. Osadọlọ. Ọna mẹ khama uwẹ ne u dia dee. Mẹ miẹn Osadọlọ a. Iye mẹ ke nọ ye. Ma miẹn Osadọlọ. Iye, eni ya fẹfẹfẹ, ọ ye ima rre ẹvbo na ẹdẹnẹ na. Rhunmwuda wẹ, emwi ne ọ bun sunu vbe ẹvbo na, ne ọ ma gie igie owa na dunna kevbe ẹvbo na ya fẹfẹfẹ. Iye, ima te do sẹ ẹvbo na ne ima ye na. Emwi bun ne ima la gberra. Sokpan, Osanudazi ọ ke mudia ne ima, ne ọ ye ima do ya sẹ emwa na. Iye, I wẹ ne I gu uwẹ rẹn wẹ, nene Osa ne ọ mudia ne ima vbe dande ne ima la ya fẹfẹfẹ. Osa ni, ọ mudia ne ẹvbo na deba igie owa na, ne a na miẹn wẹ ẹlẹdẹn rre ya. Osalahọ ni emọ rẹn Osadọlọ. Wa ru vbe ẹvbo na? Isọkẹn vbe ọ ru? Vbọ khin? U tie. Iya, iye, uwa ọse ruẹ gba kpia. Mẹ gui o. I do kpu inu ẹn. Rhunmwuda vbene I guẹ guan sẹ, u rrie. U na dẹ egbe gualọ odẹ ke odẹ ya la ẹvbo na. Wẹ ne u do si olighi ye ima egbe. Vbe ẹvbo ne imẹ yan ẹn. I wẹ ne I gu uwẹ rẹn, ketiketi ya, ẹtin Osanobua, ọ sẹ ya fẹfẹfẹ. Seketeria. Rima kuriba kuriba shitaraba kosonde bro. Le bla ba ba ba. Jesus. Le kato suparama kata sekere. Le bla kato suparama kata setere. Father, in the name of Jesus, no weapon fashioned against me shall prosper. Every tongue that shall rise against me shall Ẹvbo ne imẹ na lo mi vbe asọn vbe avan. Lebra ba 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 ba. Wa ghe. Lebra koto. Uwẹ ne ọ rre uwẹ ghe. Father, in the name of Jesus, I cast you in the name of Jesus. I cast you down in the name of Jesus. Lebra koto suta. Likababuriba kuriba shiliba. Lebra koto suta. Amen. I rhie ye Osanobua ya giẹn wẹ. In the name of Jesus. Holy Ghost. Holy Ghost, Holy Ghost! Holy Ghost! There is no power greater than you. You are the Alpha and Omega. Holy Ghost, yes. Holy Ghost, Holy Ghost, fire. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, fire. Holy Ghost, fire. Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Egbe ne ọ wẹ wẹ. If 10,000 at my right hand side, 8,000 at my left hand side, they shall not come near me. With my, not by me. Holy Ghost fire! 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 Pastor! Pastor! Come here! Mẹ wa gu vbe ẹvbo na, vbe ẹvbo ne imẹ ye, vbe ẹvbo ne imẹ ye. I bind you in the name of Jesus. I bind you in the name of Jesus. Dẹdẹ ti wa wa rẹ, wa na do ye ẹvbo ne imẹ ye, ẹ gba wa ye. No weapon fashioned against me shall prosper. Every tongue that rise against me shall condemn. In the name of Jesus. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Masikato supara, makate sekere, le bra ba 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 ba, le kato sukaraba. Mazikakata, makate sekere, lebrakato sutaha. Holy Ghost fire. Huh? Lezikaka. Holy Ghost fire. In the name of Jesus. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Lebrakato sutaha. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. In the name of Jesus. I cast you now in the name of Jesus. I cast you now in the name of Jesus. I cast you now in the name of Jesus. Le bra ba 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 ba. Le kato sukaraba. Mazikato. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Father, we thank you. Thank you, Jesus. Lord, there is no power like you. You are the Alpha and Omega. Baba ni baba, ma mẹ ti obi ma. Ẹ ti wẹ ma mu ẹ ti yan. Uwẹ sẹ baba. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Ọ bu yọ bi tọn. Sanira ma uwẹ sẹ. Je! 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 Iye, dẹghe iran ya fẹfẹfẹ ne ọ wa otọ na. Iran na ọ wa emwa ne ọ lele ẹvbo na. Iye mwẹ. Deba iran, ọ ma gie igie owa na dee. Ẹmwata. Deba ẹdagbọn Osadolo. Osadolo ne ovbi mẹ. Iran wa mu ẹvbo na wẹ. Iye sọke. Ala. Ma wẹ ne Osadolo soso kpa vbe owa ma wẹ. Iye mwẹ. Iye sọke. Iye ghe ọse wẹ. Wẹ ne ọ si mẹ. Ọdafẹn mwẹ, gu mwẹ wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Mẹ ọ gbe wa. Wọ vbe gbe ọdafẹn. Eyo, vbọ sunu wan? Uwa wẹ festival, vbọ sunu? Uwẹ ru, ma ka nọ wẹ vbọ sunu. Ẹ o. Wẹ mu ta nẹ, mu ta nẹ. Ovbi ne okpia ni, a wẹ vbe ya na ru irẹn sẹ ya ya ta, I na ya khian odin, I na vbe gbe wa. Ọdiọn wẹ, ọ gha ru ne iran sẹ ne edima. I na ya khian ne zuọzuọ. Wẹ ọdiọn wẹ ne ọ yan vbe khian ne zuọzuọ. Mo wẹ. Isọkẹn. Ovbi mwẹ ne okhuo. Azẹn nọ. Uwẹ kọ eje vbe rhie nẹ. Wa la o, wa la o, wa ya be ma. Wa la o. Mẹ ọ gbe ẹfe wa, rhunmwuda ọ gbe mwẹ ọmọ. Ọdiọn, mẹ ọ si ọna kẹtin de ye ẹtin, ne obọ na khua ẹre. Ẹ ti ma, wa, te ọ ma gu mwẹ guan, ọ ma gu mwẹ guan. Ọ na khua ẹre. Wa la o, ọdafẹn mwẹ ne ọ wẹ irẹn rhie mwẹ ye owa. Ọ vbe rua o, ne ọ na die owa ya. Ne a i na miẹn wa ya kan nẹ na, wa mu egbe ne uwa ya rhie ẹdagbọn uwa ne Osanobua. Vbene ọ ghi ye na, kẹmwẹ kẹmwẹ ya ni rhirhi ta, wa i ta lele mwẹ. Baba ne baba. Baba. I bu uwẹ rre vbe ẹdẹnẹrẹ na. I bu uwẹ rre vbe ẹdẹnẹrẹ na. I mwẹ ẹtin obọ mwẹ. I mwẹ ẹtin obọ mwẹ. Kemwikemwi ya ne ọ ghi sunu vbe ẹvbo na. Kemwikemwi ya ne ọ ghi sunu vbe ẹvbo na. Ne ọ emwi dan vbọ. Ne ọ emwi dan vbọ. Sanera mwẹ viọ ima yẹn evbare. Sanera mwẹ viọ ima yẹn evbare. Keba kpa na yan. Keba kpa na yan. Ọna, ẹguan. Ugua uyo ni do kan bu yọ ra. Ne I ghẹ fi obọ ye emwi ne ma. Ne I ghẹ fi obọ ye emwi ne ma. Efiẹkhọ mwẹ werriẹ. Efiẹkhọ mwẹ werriẹ. Heavenly Father, we thank you, Lord. You are the Alpha and Omega. Lord, there is no one like you, Lord. Lord, na I na miẹn wẹ iran rhie ẹdagbọn wẹ nuẹn nẹ na yan, fi iran ekhọe werriẹ. Kemwikemwi ya ne ẹ i rhirhi ma, ne u ghẹ gi iran rhie obọ yọ. Emwi ne ma gha bu iran dee, Baba ne Baba, la wowo, gba ẹn fua, ẹgiẹ sẹ eke ne iran ye. Father, we thank you. Uwẹ sẹ, Baba. Thank you, Jesus. Imose, nana wa guan na, ọdafẹn wẹ rre owa khẹ. Hey! Pastor, pastor, pastor. Kpagbe, wa kpagbe. Ẹ o, I mu oyobọ kan o, oyobọ. Ah! A wa rhie mwẹ ye emwa na sin. Ọ ne owẹ a de sin a rhie mwẹ ye emwa. Ọ vbe ghi togberra mwẹ owẹ. Ọta! A deghẹ agbọn deghẹ. Gbe balọ! Ẹo, ẹo, ẹmwẹ gbe, ọvbokhan mẹ ne ọ rrọọ gbe balọ. Ọ mwẹ vbene ọ ni die. Evba ma rhie mẹ. Ah! Iya! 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 Ọkọ! Iya! Iya! Ibẹghe! Ọkọ! Hey! Who you go, sir? Avie na yọ mwẹ ba ẹre. Ọkọ. Vbọ ye wẹ? Ọ ya sẹ, I ka ba, baba, ẹ gu I ka ba, go water ba, ba dẹghe a wa ba, ka ba, water, water ba. Ah, epa, wẹ dẹghe nẹ? Oghọghọ ghi ye. I ma believe. Oghọghọ ghi ye. Ibẹghe nẹ. Vbọ ru yogho yogho yọ vbe ọse? Emwi ya ru yogho yogho. Epa, emwi here. Ọvbokhan wẹ wa ka odadiọn vberriọ odọ sin. Ọvbokhan wẹ de ka odadiọn vberriọ, azẹn dan ẹre nọ. Ọvbokhan mẹ de ka. Ẹhẹn, ẹ i ta lẹ pa, ye i tọ ghe pa. Wẹ wa hian ne wẹ ya ghe pa. Ọ wa ye ka vbene a ye guan na. Wẹ iyuẹ do. Egbe balọ wa ka. Egbe balọ. Eri khẹ na wẹ vbene ọ ye kuẹ kẹ ni. Eri emwi ye kuẹ kẹ. Ọkhuọ ni. Ọna, vbene ọ wa rre odọ, vbene ọ wa ka ne u gie wa, ukamuka khian la egbe. A na mu imẹfi mu ibọn, mẹmẹ i gha dẹghe. Ẹo, ọkpa na ma mẹ kẹ mẹ khin. U yọghọ sa, mẹ. Ah. Iran fẹ ye owa na. Okhuo na, okhuo na rrie. Vbe la owa, I ma miẹn ọkpa owa. Iya, wẹ ọ nẹ mẹ vbe a ke da vbe mẹ ọ khian nọ wẹ, mẹ ye miẹn uwẹ. U te kpa okhuo ma vbe khama mwẹ, mẹ ke ne u ye mẹ ghi gualọ uwẹ, mẹ ma miẹn uwẹ. Anigbo eva, to ya. Mẹ ya sẹ owa, sẹ wa mu mẹ sẹ owa na, mu mẹ ya di wa, mẹ ya sẹ owa, mẹ ya sẹ owa. Wẹ ọmọ sa wẹ sẹ wẹ u sẹ emwa nẹ, wẹ ọ ghi mẹ long story wa nọ, da vbe wo wa ya tama wẹ. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te o, e o. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te o, e o. Avbe olighi rre ẹvbo, rre ẹvbo, rre ẹvbo, iran gbe nọ rrie eko, iran gbe nọ ke eko te. Iran rre. Olighi nọ ni ye ẹvbo. Iran rre. Olighi nọ ni ye ẹvbo. Iran rre. Olighi nọ ni ye ẹvbo.